Halleluiah, halleluiah. Khitui Gospel panin ah hong muak ung ei. Halleluiah, lungdam ei. Tuni a kikhawm khempeuh i Topa Jesu min tawh Khitui Gospel kum 30 a cinna lungdam koh pawipi panin hong muak ung ei. Halleluiah, halleluiah. Hello, halleluiah. Hong muak ung ei lawmte, tuni kituak kik Topa hoih ei. Khitui Gospel panin ah hong muak ung ei. Nuam ziahziah ei, i Topa hoih hi, i Topa hoih hi. Amen, amen. Topa hoih hi. Khai le, khai le. Lungdam ei, lungdam ei. Vai, Khitui Gospel panin ah hong dawn ung ei. Vaidawnna, vaidawnna. Ka kongpi pan un ah na khut uh hong len ziahziah hi ngei lawmte. Khitui Gospel kongpi panin ah Jubilee simte hong nohsiat hi ngei, hong nohsiat hi ngei. Ai le, no teng tawh kithuah ziahziah pen nuamsa mawk hi ngei. Cingman, Cingman hong nohsiat hi ngei. Senboi, Kimnu, Chenzi Ai, Zangkong pan, Vungsan, Zangkong panin, Thangphunmang, Malaysia pan, Seo Kham Mali pan, Lunpi Kansau Zang panin ka khua panin ah lungdam ei, Cintuang Tulsa pan, na khat, na khat limlim Malaysia pan, na khat limlim. Zidi Khum Malaysia pan, ka khuapite ka sanggamte hi ei, Sawmkam Malaysia panin, na sia lua, Kangno pa, lungdam ei, nong kikhop. Hong nohsiat hi ngei, Khitui Gospel Jubilee simte, na khut uh hong len hi ngei. David Khup Lian, Pi Dawta pan lungdam, Paupi, Saipi Mual pan, Tahan ah tu laitakin om, lungdam ei. Zomi mah deih ing, tuni hong kikhawm kik lungdam, Texas panin. Samuel Sian Ngaihte, India pan lungdam. Pa Kham Ngaih pa Malaysia pan lungdam ei, Khitui Gospel kongpi pan na khut uh hong len ung ei. A Cing Malaysia pan, Pi Lian Khual Aizawl pan na sia lua lungdam, Even Langno Mali panin ah lungdam ei. Singtawng hong phawk hi ngei, Malaysia panin i kikawi zuihzuihna. Pau Kham Australia pan lungdam. James Mang, lungdam ei, hong muak hi ngei, na khut uh hong len hi ngei. Nu Vung Mali panin ah lungdam. Gideon Thawnpi, lungdam ei, Pasian mizat Sia Thawn, Sia Gideon, hong muak ung ei. CS Nempi Mali panin ah lungdam. Mang Muan, lungdam ei. David SK Mang, lungdam. Thang Mang, lungdam ei. Kangno pa, lungdam. Aw, Tuangpi Gualnam Aizawl pan lungdam. Kangno pa, lungdam ei. Tang Pau ah lungdam, lungdam. Pianga Tangpua, lungdam ei. Lamka pan lungdam, Lamka nuam ka sak mahmahna khuapi hi ei. Lungdam ei, Kangno pa gen khin mate, Mang Ngek, lungdam ei. Tung Kap Sing, Kap Sing lungdam, Pau Kang lungdam ei, Lianpi, NK Lian, Niang Bawi, lungdam, Tuangno, Kim Bawihte, Daniel Langno, lungdam ei, kong gensa zong hong kithat kikkik om ei, hiah comment ka muh teng kong gen ahih cianga. David SK Mang, lungdam ei. Awi Lam, lungdam. Atal Ebenezer, lungdam ei. Lungdam Monica Donnu, lungdam ei. Ei, a lutsaten amen na pia nai kei uh, na min uh a banban hang lo kai ciangin ah kithuapsak nai kei ni maw. John Sukte hong muak ing ei, Haunu, lungdam ei. Dalmun Japan pan ka lai sai Japan. Tu dong ka nuntak theih nadinga Japan Zomite in ah teng tampi bei a, zato nong kahsak uh, tuni in ah kum 30 Jubilee bawl hi ing ei, Japan Zomi khempeuh hong muak ing ei, lungdam ei. Langmangte innkuan Malaysia pan hong kikhawm den, lungdam. Tungpi, Sangpipa Malaysia pan, lungdam ei. Michael Taksin Thu, lungdam. Nianglekpa Mali pan, lungdam. Tungtawng Malaysia pan, lungdam ei. Rebecca Lun Singzung pan, lungdam. Thangtuang US Tulsa pan, lungdam ei. Mansian Lun, Lun Malaysia pan, lungdam. Vankhual Malaysia pan. Ka muh bangbanga kong sapin min pia kong lawhte zong siapa gilo na e hong ci kei uh maw guai. Na min uh ka muh bangbanga kong sap hi ei. Israel Dopi Malaysia pan, lungdam. Daniel Langno Mali pan. Siai Mung Mali panin. Nuam Boih Mali pan. KD Piang Love Atlanta pan, lungdam. West Hatzo India pan, lungdam ei. Pauno Malaysia panin Sanvui pawl, nuamsa ing ei, Sanvuite lungdam ei. Muanpi Mali pan. Maltan, lungdam ei, nong kikhop. Kamneu, lungdam. John Pau Mali pan, lungdam. Tuangpinu Mali pan, lungdam. Tungkap Sing Mali pan, lungdam. Johnny Mang, lungdam. Suanmun Lun, lungdam ei. Smelly Tengpi, Singapore pan, lungdam ei. Khuakhualpa Mali panin Francis KC Thang, lungdam. Deikim Mali pan, lungdam ei. Nukim, Topan thupha pia hen o, ka nute hi ei. Tang Paua Nashville pan, lungdam. Thomas Mang Zangkong Enseng pan, lungdam ei. Lily Donno Malaysia pan, Kim Boih US pan. Siai Mung dena gen khin maw, Khawlnu Singapore pan. Tengpi zong gen khin, Piang Tawng, lungdam. Nuvung, lungdam ei. Smile Sen, Tedim pan, lungdam ei, Tedim i khuapi panin. Niangbawi, lungdam Tan, Niangbawi, lungdam ei. San Zangkong pan, lungdam. Pau Suan Khai US pan, lungdam ei Khai. Huai Boih Mali pan, lungdam. Pau Sian, lungdam. Tengpi gen khin. Tuikhiang Jacob Dal Samte, ka pu Zam Dal na hiam maw, lungdam ei, hong muak ing ei. Piang Piang, lungdam. H Tuang Sang Japan pan, lungdam lua, nong kikhawm nuam ei. Nicholas Lalpu, lungdam. Pau Sian Mali panin, lungdam ei. Thuam Tuang Mali pan, lungdam. Khitui Gospel kongpi pan hong muak ung ei. Thang Lun, Nuam Sumte, lungdam ei. Huaipi Singapore pan hong kikhawm zel ci ei, lungdam ing ei. Aw, Tuang Sang pen Japan pan, lungdam Japan. Ei, Cin Thang Ta Cileite, Lun Bawite innkuan, lungdam. Mary Sangnu Mali panin, lungdam ei. Candy Nuampi Kawlpi pan, lungdam. Ka khuapihte, Do Suan, lungdam ei, lungdam ei, ka pu Do Suan maw, lungdam, Topan thupha pia hen o. Sangboipa Delhi pan a lai sai na sia lua, lungdam ei. Tuangno Zangkong pan, lungdam. Nang Gualnam Australia panin ah, lungdam ei, lungdam ei, video zai-a i kikawi delhdelh lai phawk ing ei. Charlotte US panin ah Pau Tungte innkuan, lungdam. Lunlun Tedim pan, lungdam ei. Sangpi, lungdam. Kempi Mali pan, lungdam ei. Stephen Pa Mali pan, lungdam. Mungboih, lungdam ei, lungdam ei. ID pen a lui pen mah tawh a kilutlut hi ei maw, Zoom lama lut nuamte. Ahi taka awng awng phot kai ciangin ah hong en min a na mek man nai lo hi ning ei guai, Zoom lama lutte na kigualgual uh, na lungkia nai kei uh. Ia, nohsiatna khat a nei phot hi hang ei. Lungdam ei, Cingbawi Naulak Dallas pan na sel lua. Ei, a huai nau tawite, Kalaymyo, ei, khuapih khat hi hang ei, Kawlpi Kalaymyo pawl. Lianpi Mali pan lungdam, Thangno Mali panin, Mungpi Tedim pan hong kikhawm lungdam, Langpi Mali panin, Nungai Zangkong pan lungdam ei. Timothy Beloved Dalpi Manila pan na sel lua lungdam ei. Topa hoih ei, Khaino Mali panin ah lungdam. Manzadim, Lawmdimte US pan lungdam ei. Peter Mung, Australia, Adelaide pan lungdam. Liantawng Mali pan lungdam ei. Thangno Tahan pan na sel lua ei, khua khat hi hang ei, ei Kawlpi pawl Tahante hong muak ung ei. Ngaihtuang Awilun Tawngu panin na sel lua. Paubawi Sezang lungdam ei, Sezang pan. Abram Gin US panin ah lungdam lua, Tulsa panin. Vanneih lungdam ei, nong kikhop. Khitui Gospel kongpi panin ah na khut tung len ung ei. Len nupa Mali pan na sel lua, i gam min tamsak lian ei. Khaikhai lungdam, Nuamcing Kawlpi pan lungdam. Cunglian Zangkong Zuzana panin lungdam lua, Cunglian nong kikhop. Ciakhual Valvum pan a na sel lua, ak tentan ka piakna Valvum khua. Mangngilh keng ei, ak tentan thu gen leng zak nop lai mahmah ding hi, hun in hong cin lo kei leh Valvum nuam ka sak luatna. Ei, ak tentan pia leibeng zehna nuia thugen thei nawn lo a, biakinn bupai nuih zuahzuah khawng nuam si e mate guai. Ei, Daw Win Win Ci Hakha pan lungdam lua, lungdam lua nong kikhop. Hahau Singapore pan lungdam. Samuel Kawlpi panin ah lungdam ei, khuapihte. Manlian Mali pan, Zulai Sankim Mali panin lungdam. Rutlun Zangkong pan lungdam ei. Hausuan US pan lungdam. Hausuan US pan. Kim Love Malaysia pan, Nuanuam Mali pan, Zamtuang Mali, Khualtawng Malaysia panin, Luncingte, ka pite innkuan, Zangkong a ka zinpite zong hong kikhawm uh ei, lungdam hang ei. Lunnute, lungdam Singapore pan, Lunnute innkuan hong muak ung ei. Mangpite innkuan Atlanta US pan hong muak ung. Dimnu Ciau panin lungdam ei guai, mun tuamtuam pana nong sim uh. Aw, Joseph Haupi China panin a mawk peuhmah. China gamah Topa nong kem hen o, i lawm China te bel awlmawh nei pha kei inah. Topa na nuntakna hong kem ngiat hen o, cidam inah. Nu le pa vak nuam a lengkhia i mah bangin Pasian hauhna na tung hong tung hen o, gam khempeuh amte lungdam. Joseph Dalpi Mali panin, Kangnu Mali panin, Kimnu Mithila panin, Kimkim Mali pan, Thangdim, Dim Zangkong pan hong kikhawm den ci ei, lungdam. Palnu Muangnute Mali pan hong muak ing ei, Palnu Muangnu Mungboih, dena gen khin Di Sukte Aizawl pan na sia lua, Aizawl i khuapi khat mah hi ei. Niangtom Naulak lungdam ei Mali pan. Jesu Mung Zomi Malaysia pan lungdam. Sawmlian Mali pan lungdam. David SK Mang Mali pan lungdam ei. El Sangpi Anlang pan, Kalay nong pai ngei a, sia hong pai ngei ngei Anlang khua. Nuamsa mahmah ing ei. Pa Sing Malaysia panin ah Kim Love lungdam ei, lungdam ei. Siau Siau Malaysia pan ci ei, Siau Siau. Sen Pau hin ci ei, lungdam ei. Thangno Malaysia pan, Joshua Vai Tahan pan nong kikhop lungdam. Sangpi Mali panin ah lungdam ei, lungdam ei lawmte. Lungdam. page lamate zong hong muak ing ei, a veka suak dingin ah ka comment en thei kei mai veng e. 89 comment bang om ta in ah, Mali panin ah Oneness Kimte lungdam, ZK Nangnote khawng hong muak ing ei. TL Lamtuang Malaysia pan Numan, Chicago panin ah lungdam, lungdam guai. Hih lamah comment 93 om napi in ka computer panin siam nai lo ka hiam, comment a vekin ki-en thei kei ci ciat ve, page pana hong paite, Numan Chicago te cih khawng mu ing ei. 83 hong kikhawm, comment hong piate lungdam ing ei, hong muak ing ei. 137 page lamah zong namtau cei guai. Na min uh a vekin a suak kimsak thei lo ka hih manin na min uh a vekin hong leu thei keng ei. Page lama teng zong 147. Na vekpi un ah na khut hong len ing ei. Thangdal, Dallas pan cih khawng hong suak ei. Sia Mung Tawng Zangkong panin ah, Sia Mung Tawng khat pen ai diam, lungdam ei. CK Dimbawi Macau China pan lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Page lamate zong na vekpi un ah Jesu min tawh hong muak ing. Esther Man, US Tulsa panin ah, lungdam ei. Comment a vekin ah suaksak thei lo ka hih manin kong lawh nop hangin ah hong lo khin thei keng ei guai. Lungdam mahmah ei, tuni pawi simang paite Jesu min tawh hong muak ing ei, hong muak ing ei. Na khawl dih uh. Zoom lama hong lut nuamte na lungkia nai mahmah kei uh, hiah a hong pak sai hi ing ah. Ei, i Zoom view zong koi lam tungsak phot zezen ka hiam uh. Zoom lama admit all hong bawl pak ning in ah. Suantuang nang Zoom lamate admit na bawl inla. Suantuang, Suantuang. Oi. Jubilee ka neih nak leh Suantuang lo a, a man thei lo hi in ah. Zoom lam na sai o lawm, lungdam ei. Nuam ziahziah, nuam ziahziah ei. Nai 7 le minit 10. Dena koi tak tung ka hiam cih leh. Ka pu nang tuan angno sim dan in ah kingawm tultul zel ei cih kul ve le. A siausiau ka cih lam thei ing in ah, Thangno Malaysia pan Joshua Tahan zong a lo khin ing ei, lungdam. Sangpipa Mali, Cinpi Mali, Henry Mungpi Tahan, lungdam. Enmang Mali, Khaikhai Mali pan Deih Cin Mawi Mali panin ah lungdam ei. Nenem papa, lungdam ei, Nenem Tenkuan. Khaino, Tuimang pan, na sel lua Tuimang, ka khua nuam ka sak mahmahna hi ei. Mali panin ah Kekhual, Kekhual Pu mah lungdam ei, DL Khual Sen Mali pan. Khaipi, Cikha panin ah lungdam ei, Khaipi. Kimleng Malaysia pan lungdam, Khupi ST Mali pan. Pau Sawm Mung, Sawm Mungte Tonzang pan nong kikhop uh lungdam ei, Ngaihtuang Phaiza. Aw, Phaiza, mawtaw i tuang dinga, la ka phuah ngiat hin Phaiza ka pai khe tawh gim lua, mawtaw tung lo, khe pai ngiatngiat tun, mawtaw tung ta hi, sia aw hong pai in, na la phuah tangtung hi, ci-in ah hong samsam uh ei, pai zo nai keng ei, Phaizate, Ngaihtuangte, hong phawk ing ei. Naumang, Naumang Tuithang panin lungdam, Khupi ST, Samuel, Samuel, a Tawngphi la pan lungdam ei, Samuel Tenkuan. Sawmpu Zoom kilut thei kei ve aw, cite na lut pha uh aw lawmte, tuna Suantuang en ah. hong huh ei, kilut thei ta i ci ei. Lungdam ei. Sawmpu ka zawlpa na hiam uh? Mawtaw vai le gospel vai khempeuh tuni dong amah ki-ak uh hi ei. Guite lam Mung Zogam pan na sia lua, na sia lua El Sangpi. Lungdam ei. Khawmkhawm nu Bowling Green pan lungdam, US panin Esther Nuannuam Malaysia pan lungdam ei, lungdam. Mungtawng Zoom kilut thei kei ci, tun na lut dih uh a, Senpi hiam aw le Zoom ah zong hong nohsiat ding om ta ei. Kempite lungdam ei. Kei zu ne a nin bung sung khawngah a lum 2017 Malaysia ZEM pawlpi nong pai lai-a a kikhel hing sia aw, Topa nong zang semsem hen. Nin bung sung khawngah a giak liang kempi pen tun piangthak sitset ta cih teci panna za ang ei, lungdam ang ei. ZEM pawlpi crusade pan piangthak sitset hi. Lungdam ei, Suanmang, Aussie pan hong kikhawm den uh Cenu innkuan, lungdam mahmah. Mung Khan Dim, Mung Khan Kim, Kim lungdam ei. Mung Boih lungdam. Angel Khualpi lungdam, Malaysia panin Anthony Cin No lungdam, lungdam. Nu Kim Sangpi Nu lungdam ei, Mali pan. Jerry Khup lungdam, Malaysia panin ah. Khampute Haupi khua panin lungdam, Haupi hong phawk ing ei. Aw, Zacin Mali pan lungdam, Khawkhawl Mali panin ah lungdam ei. Khumno, i min neu kibang ei, Khumno lungdam Mali pan. David Piang Malaysia panin ah. Katie Pau, Grace Pau Malaysia pan lungdam, Van Mung Malaysia lungdam ei. Lianpi Pasal Tak Kheh Malaysia pan lungdam ei. Nau Niang Niang Malaysia pan lungdam, Benjamin Lia Lian USA pan lungdam, Kangno pa lungdam, Tuangno lungdam ei. Muang Neu lungdam, Kangno pa lungdam ei, lungdam ei lawmte. Lungdam ei, Zotawi Lian U, VK Lunpi lungdam. Simon Sian Mung Mali pan lungdam ei. CN Nuam Lun Singapore pan lungdam mahmah, lungdam mahmah. Ei, Mang Khan Cin, Cinte Tawngphila pan lungdam ei, Khup Boihte lungdam. Man Lun Cing, Lun Cingte, Maryland, US panin ah lungdam ei. Gintai Tedim panin ah lungdam. Ka page lam pen mi khempeuh thakhat a kiensak thei lo ka cia. Khup Sang Korea pan lungdam, Mang Khan Cin Tawngphila gen khin lungdam ei, Vanpite Mali pan lungdam ei, lungdam ei guai. Lungdam, lungdam, page lam a omte zong Jesu min tawh hong muak ing ei. 121 comment a omte na vek un ah min hong lo ing ei, Jesu min tawh hong muak ngiat hi ing ei maw. Lungdam mahmah ei. Topa hoih, Topa hoih hi tuni. Khitui Gospel te kum 30 Topa na tonpihna, Topa tungah lungdam kohna pawi ah ko tawh lungdam khawm dinga nong kihel man un ah lungdam pha mahmah ung ei, lungdam pha mahmah ung ei lawmte. Aw, Huai Khan Cing, hong phawk ing ei lawm Cing, New Delhi a om maw, om lai maw no, New Delhi panin ah Pasian a it mahmah, Maria Lun Sante Delhi pan, Delhi lamte page lamah om zaw ei, lungdam ang ei. Lungdam Hana Nuam Lek, Singapore panin ah cih khawng lungdam ei guai, page lama teng comment teng a veka et khata ka et khak theih loh pen poi mahmah ei. Na vekpi un ah min kong lawh khak loh teng zong hong muak ing ei, Maria Lun Sante khawng hong mu ing ei, lungdam Delhi panin ah. Lungdam ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ngiat hen uh. Biakcing Mali panin ah lungdam, lungdam. Khupbawi ST, aw, Malkual Crusade panin ah a piangthak hi ngei ci ei. Khupbawi lungdam ei, Topan thupha hong pia hen o. Israel Nudon lungdam a ngei, Stephen N Thangte, Exodus te lungdam ei. Dimhuai Mali te, Thangpu Ten Kuan Mali, CK Suan Mali, Muanpi Japan pan lungdam ei, ka khuapihte Japan te ngai luai ngei, Lian Zam Mung Malaysia pan lungdam Mung, Mung Khan Kim Lamzang pan, Lamzang te zong lungdam ei, ka khuapihte mah hi ei. Lungdam El Sangpi, ID lam pana ngakngak pawl zong lungdam ei. Happy Zo lungdam, Topan thupha hong pia hen o. Khupta JR te, Topan thupha hong pia hen o. Khuakhai USA pan lungdam ei, Run Niangpi Mali panin ah, Tuangpu Sukte Pune panin India pan lungdam, Sian Nuam Lun Singapore pan lungdam ei. Lungdam ei, nong kikhop ciat uh, Jubilee nong sim ciat uh, Pa Kapte zong Sweden panin ah hong kikhawm uh ei. COVID-19 in ah nawngkaisak nuam ta le tun a gal zo a hong kikhawm ta uh hi ei. Aw, Khuakhai US pan lungdam. Lengtong lungdam ei, lungdam ei, Numang lungdam. Aw, Dalmungte Norway panin ah Siansiamte innkuan lungdam ei, lungdam ei. Na inn ka tang uh a i pu tu tenga Taksingte le Kawlpite gahlet kawmah an i nek Dalmungte ka tute hong phawk i ngei, nuamsa mahmah i ngei. Norway pen Zogam tawh kibang lian, khuadak leng Kawl le Takpi bekbek kimu, an kam lim lua. Lalpu Naulak Malaysia pan. Sia TK Lian, zana teci hong pansak Sia Lian lungdam ei, Delhi pan. Mahmah Singapore pan. Mahmah maw, mahmah ai zaw dia, mahmah ai ke mahmah hin ci ei, Singapore pan lungdam. Khai le, Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa na hun nuampi khat hong pia ahih manin ah lungdam ei. Guai, tua kipan a hong lut lailaite zong na khut uh a banban a hong len hi ung in ah, inn ah hong cing toto ahih manin ah, Vaidawn zinmuakna Kel kongpi pan a zinmuakna hun pen tua zahisak ni in, hong lut lai khempeuh zong muaksa, Jesu itna tawh hong it in ah Jubilee hong sim khempeuh Jesu min tawh na khut uh hong len in ah hong muak ung ei cih tua hong pulak nuam ing in ah, lungdam in, nuam ziahziah mahmah mawk ei. Ahih leh, ahih leh i lungdam, Topa hoih in ah. Tu-in ah Zoom lamah hong tu phingpheng teng zong lungdam i ngei, lawmte, hong mu i ngei, hong mu i ngei. Lungdam ei, Zoom lam pan a hong kikhawm teng zong Topan thupha hong pia hen o. Tuni ei teng inntek a sem hi hang ei. Lungdam mahmah zihziah hang in ah, Topa hoih in ah, hun nuam zang kha ahih manin ah. Tu-in ah, Sia Do Khup lasak kici peuhmah a zak a za ngei kei lo hi ciangin ah, tuni Jubilee ni in ah Sia Do Khup lasak khat tawh hong muak nuam ing. Kei cingtak lopi hih banga hong tonpih Topa tungah ka lungdamna la hi in ah, lungdam ei. Tuni a hun hong zang ding i siapa Sia Mung zong hong tu khiukheu ta in ah, lungdam mahmah. Jesu min tawh kuamah tek tuni a hong kikhawm khempeuh hong muak ing in ah, tuni i hun paizia ding pen tu-in ah video clip a tuamtuam Jubilee lungdamna tom khat, tua video lahna a ngei bangin hong om in cin, tua khit ciangin ah i siapa, Pasian mizatpa ka lawmpa Sia Mung in ah Pasian kammal tawh thapiakna hong nei ding, a gen nop bangbang eite tha hong pia ding in ah, ama thugen khit ciangin zong Topa mai mah ah Jubilee bawl i man i hi hangin ah ki-ap ziahziah ding, tua pen Pasian kammal i zakte i sungah khaici tuh ngiat ding. Tua a man ciangin ah hun kikhak nai lo ding, tuni pen Jubilee ni ahih manin ah evangelist lam panin ah Stephen Mangpute, CK Khaite a kipan zan nitak a hun hong zang tupapa Sia Khualte, ahi zongin ah i zahtak mahmah evangelist-te i makaipipa khat, Dr. Khai Suan, Tedim panin cih khawng a kipanin ah Khitui Gospel Program Director hong sepsak kipat cilin ah kalsuan zia ding laikhak khempeuh amau kiang sapna lai teng Tonzang a tungin ah, tua panin ah tua tak pai masa unla, tua ciangin ah tua tak pai vo ci-a hong gualhsak diudeu Program Director tegel Sia Tuam Mung le Sia Khup, Sia Kham Sian Khup, amaute kiang panin thutom genna le ei a kikhawmte pan zong i hun in hong cin lai leh mate, thugenna tuamtuam om ding. Tuni pen Jesu Khrist min in ah tonpi ni ahih manin ah hun sausak zaw deuh ding. Ahi hangin Pasian kammal pen masak nuam i hih manin ah tua hanthotna hong pia ding siapa hun pen a masa lamah koih nuam sawt nawn lo ding cih tua zong kizasak nuam hangin ah hong kikhawm khempeuh tungah ka lungdam mahmah in ah, tu in ah hih la pen kei singgialte biakinn ah kuama om nawn loh kikhop a man khitte piangthak hing ci-a khatvei a ka thugenna ka gensa bangin ah ka pianthakna biakinn pen ngai zungzung ka hih manin ah tua biakinn ah ka va pai ciangin ah Pasian in ah hong piak lai hi in ah ka hih theih om lo. A Topa aw, ka khitui bek mah tawh hong phat hong pahtawi hing. Nong itna lian lua mahmah ahih manin ah nangmah phat in ah lam cihtakin lamin ka diangdiang zongin ah lamna in zong nong itna loh zo kei, piakkhiatna sepkhiatna in zong nong itna loh zo kei ci-in ka pianthakna biakinn ka tun kik ciangin ah ka lungsim ah Topa itna phawkin ka khitui tampi luangin ah khitui tawh ka phuah la khat hi in ah hih a dente a lim nen leuteh lailen tawhna ka tawn keukeuna bang nungkum a Lailo biakinn sung hi in ah tuni dong mah Topa phat in ah na tawn keukeu ing cih hi in ah Topa hoihna kum 30 hong tonpih Topa tungah ka lungdamna hi in ah siam nong sak khol keu le bel ahi ding mah hi zaw, la siam a minthang zenzen lai zang lo ka hih ciangin ahi hang Topa tungah ka lungdamna la khat tuni in ah Jubilee hong sim teng muakna in ah tua la khat tawh hong muak phot nuam ing ei lawmte. Ka pianpih ka sanggamte. Mawk ngeungau. Tuai le, tuai le. Khitui Gospel Innkuan koi di vo, ka camera sungah ka ta zo hiam ah. Pai vo guai. Ei, ka tu ka ta teng tawh hong muak nuam ka hih ciang uh a. Ei. Koi, koi, ka tu teng hong lak phot ning ei. Ei. A koi zaza me guai. Oh. Oh, oh, oh. Pamawh kei, pamawh kei, lak pang ei ve. Ka tupa pa namnai kei na, hello ci vo le mi o pu o. Ei. Ka tupa pa hong pai nai kei na, lungdam e le. Koi koi hong pai vo le, ei am teng. Koi koi hong pai vo lom. Ei. Ka ngaihno hi ei, ka ngaihno hi ei. Ei. Topa'n thupha hong pia hen o, na vekpi un. Lungdam, lungdam. Ei, hih ka lawmnu Suan Niang hi ei, ka ngaihno hi ei. Kum 30 dong Topa'n hong zat nang a, khitui tawh thu hong ngetsak den. Lungdam ei. Hih ka ta u pen Mangpi. Mangpi hi ei. Hih ka taneu pen Thangthang. Kawlei kum nihna hi ngeingai ei. Topa thupha. Ei, koi. Lulu. Ei, hih ka tanu Lulun. Kawlei kum thumna sin laitak hi ei. Ei, Topa thupha tawh. Ka tanu u pen tuni ngap kei ci ciat hong pai zo kei na, ama tate, hia pa la u pen, ka tute maw, ka tanu tate, hih pen Mangpi, Mangpi le Huaipi, ko innsung tu hi, hih Haupi, Haupi hi ei. Ei, ei, hih pen Papa hi ei. Ei. Koi, ya, ane, Totoi, Totoi, kei zong lak un a ci kei hi amah. Ei, Totoi hi. Ei, ya, Haupi, Haupi. Ei, lungdam ei, koi, Huaipi, Huaipi. Hi, ka innsung uah tavuan a ci mahmah Huaipi. Ka monu hi ei. Ka innpinu hi ei. Lungdam ei guai. Khitui Gospel Innkuan panin hong muak ung ei, ci ni ei le, lungdam ei le, tuna. Ei manta, ei manta maw. Lungdam, lungdam. Lungdam ei lawmte, ko innkuan hi ung ei. Tua bang lingling in ah, na nungta ung in ah, nong thungetsakna uh Topa'n thupha hong pia ahih manin tuni dong lawhcinna khat pan lawhcinna khat ah note thungetna hangin ah hih ciangah na tung hi ung cih Topa min tawh hong pulak nuam ing in ah, ka tanu a u pen den a kong lahte Kimbawite le a lawmpa Alpi, Papite theih dingin suangpi a sia Thangkam, ka tupa pa Thangkam Kamza Al hi in ka makpa, amau tanu nih le tapa khat nei uh. In ah Topa thupha tawh tua ka tanu khat ngap lo in ah hong kilak thei kei Kimbawi. Tua ciangin ah, Topa hong piak tapa a nihna tuni a kong lah theih loh khat pen tu laitakin ah, Manila ah Lai Siangtho sin in ah a om laitakin ah hiah tuni a hun hong zang ding ka lawmpa Sia Mung i tapa tawh, amau a omkhawm uh hi in ah, Salom tawh a omkhawm in nung lam in ah gilpeng kiat kul Covid sungin ah zato awng het lo, si dekdek kei un ah, a lawmpa gilpeng na David tuk kei ahih ciang Salom in ah, nau puak a pua in ah na paipih kawikawi, zato na zong kawikawi hi in ah a pate, Topa min tawh na sem in ka ki-it mah bang un ah tuni dong ka tate uh zong, tua bangin ah, na kipanpih uh hi cih zong tua teci panna hong nei nuam ing in ah, ka lungdam mahmah ei. Den a ka la pen, ka nuntakpih, lapi khat hi in ah, tua nong ngaihsak uh ka lungdam mahmah in ah, tua hi leh, Topa hoih mahmah in ah, hun nuam Topa nong pia in ah, i lungdam mahmah in. Tu in ah hunpi lam masak nuam Topa thupha tawh kikhawm zong om zihziah i ciangin ah Pasian kammal ngai masa ni in, tuate video clip zong nong etsak ding uh ka deih tampi om lai in ah, hunpi teng i pai khit lam ciangin ah tuate pen a banban in ah zangto dingin ah gel ni in ah, i lungdam mahmah. Topa hangin ah hih bang hun manpha pi tak Topa in ah hong piak pen lungdam in. Tuni in ah evangelist lam pan ka muh pakin ah khangno taka Pasian in hong zatsak mahmah Stephen Mangpu mu ngel ing in. Mangpu, na maih na hong inla, nang i hun kipat nading thu hong ngetsak o lawm. Tuni nong kikhop lungdam ei. Topa in ah ko a na masa zaw deuhte, Sia Khualte, Sia Khai Suante khit ciangin ah, Sia Kam Hau, Sia Mung, kei gual khat na hi kik in, tuate tu-in ka kum uh a tam lam a manawh ciangin tua Mangpute, CK-te a kipanin ah Pasian mizat khangno tampi tak hong pian pen i angtanna, i lungdam mahmahna hi in ah, Mangpu, na maih na hong ta hia? Lungdam ei leh. Aw, thungetna hong neihsak o le Mangpu. Halleluiah. Vanglian Pa Pasian, tuni takin Khitui Gospel kum 30 sung tawntung sunin zanin nop hun haksat hunin hong tonpih a, kote maipha hong pia in, lungdamna thu tangkona ah hong lawhcingsakin, hong cidamsakin, hunpha le hun nuamte ngahsakin tuni mahmah in kum 30 cinna Jubilee pawipi ni hun manpha takin hong zang totosak a, kote hong makaih den Topa Pasian, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Topa Pasian aw, na nasempa le na nasemte nuntakna nong itna tawh tuni takin ah leitung khuahunte nuamtak kizang thei lo hi mah taleh, online panin ah hih bang hun nuamte zangin na kammalte pulak khawm thei ding le biakpiakna zang khawm thei dingin ah hunpha nong piak ka lung uh dam hi. Hih hun sungah kizang ding online nasepna khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Online tawh kizang ding setvan khempeuh zong Jesu min tawh ka siansuah uh hi. Thugen ding le na kammal pulak ding na nasempa tungah nangma sathau nilhna, nangma kammalte Jesu min tawh ka muak uh hi. Tuni siapa le innkuan tungtawnin, aw, kum 30 cinna thuphate zong Jesu min tawh ka dawn uh hi. Mikim nong hopihna, leitung bup Zomite thathak nong piakna hisak inla, tuni na zat ding na nasempa tungah nangma sathau nilhna thak, nangma ompihna thak nong tunsak ding le a za a ngai mikim tungah kilamthakna le kha thupha lei thupha a thakin ka sanna uh nong suahsak ding utin, kote hong it, kote hong gum Topa Jesu Khrist min tawh hun le vai khempeuh na khut sungah kong ki-ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Topa hoih ei. Halleluiah. Jubilee hong muak lawm le gualte khempeuh, tuni taka hong kikhawm khempeuh, i Topa Jesu min tawh in ah kuamah ciat hong muak ngiat ung ei, lungdam mahmah. Tuni in ah Siapa Sia Mung ei tawh hong kikhawmkhawm thei ahih manin ah i lungdam mahmah in, tuni in ah aman Topa kammal tawh a nong vak ngiat ding hi. Kum 30 sung Topa nasepna, Topa lenggahuan nasepna ah khut kilen a, ma ka panpih siapa hi in ah, unau bangin Topa in ah kha sungah hong koih a, tuni ciang dong Topa min in ah thu, innkuan sung thu nangawn kikum tengteng thei a hong koih manin ah ka lungdam mahmah. Pasian nasemte tuni ciang i Zogam ah hamphatna lianpi Topa in hong piak pen, vai tuamtuam hangin ah, kipawlna tuamtuam, biakna zum lama a tute le tuucing pastorte i kitelkhialhna tuamtuam a om manin i gamah kitelkhialhna le pawlpi kikhennate om thei zelzel hi napi in ah, tuni ciang Zogam sungah Pasian mizat evangelist tampi tak Topa in hong pia in ah i hamphat mahmahna hi in ah, tua sungah evangelist khat le khat kilem lohna, kigensiatna, kilangpanna cihte peuhmah om lo a, nang kua pawl na hiam cih nangawn kidong lo zong kithei lo phial zah khop in ah, Zogam a evangelist omte pen pawlkhat le pawlkhat na semkhawm khut kilen a hong koih i biak Topa Pasian min i phat hi. Tua in ah lungdam mahmah ei. Tuni in ah, Topa kammal hong pulak ding i siapa Sia Mung lungdam takin ah i vekin ah khutbetna tawh muak ziahziah dih ni ei. Siapa khutbetna pia ni ei guai. Halleluiah. Lungdam hang ei. Halleluiah. Topa in hong zang ngiat hen uh. Amen. Amen. Tua hi leh a kuamah khempeuh hih mun panin ah i Topa Jesuh Khazih a min tawh hong khut le ting ei. Topa in thupha hong pia hen aw. Ka aw kiza inteh maw lawm? Kiza mai sia. Ok, tua hi leh computer vai pen ka lawmpa siam pi a siam in, kei pen siam lo pi a siam lo in ah, Pasian hong hehpihna tawh tuni, kum 30 ministry nasepna kum 30 cin lungdam kohna cih pen mihing ngaihsutna tawh a kigel ngam, a kivaihawm ngam het ding ahi lo thupha lianpi a sang hi hang cih thu masa ah hong pulak nuam ing. Lai Siangtho sungah na thum cih pen kicinna in ah na na gen a, Pa, Ta, Kha Siangtho kicinna hi den kei. Jesu zong ni thum ni-in thokik. Tua ahih manin ah nuntakna sungah, Sia Khup le innkuanpih le ministry pen Topa Pasian in ah a lamdang mahmah kicinna khat sungah amau kha hi ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah nakpi takin ah amah le innkuanpih le ministry khempeuh tawh ka lungdamna hong pulak nuam masa ing. Topa Pasian in kum sawtpi thupha hong pia henla, i gam le i minam le leitung bup ah Pasian mite adingin hong thahat semsem sak ta hen. Leitungah Pasian mizat tampi tak om a zong, i angtan mahmah ding hi a, tuate lakah Pasian mite mah in a gen a kibang lo te lakah Reinhard Bonnke pen Pasian in ah a tuampian ngiat a a zat. Tua takte siamna tuamtuam gawmkhawm a bukim taka a zat hi in ah, mi gup ngah mi la kibehlap den. Crusade sungah cina miracle la piang den. Tua khit takteh nuntakna kilamna lah thakhat thakhat thu a a piang lianlian a Topa Pasian in ah a zat pen, Reinhard Bonnke hi a, hong nusiat ciang zong leitungah nakpi takin ah kikhasia in ah, Topa aw, amah bang mi hong pia kik in ci-a Pasian mi tampi takin ah thu ngen uh hi. Tua mah bang ei Zomite lakah zong Topa Pasian in tua bang ngiat a, a tuam ngiat a, a tumdang ngiat beitei Gareb pen, Lai Siangtho sungah a tuampian a cih mah banga Topa Pasian i gam le ei minamte adinga a tuampian ngiat a hong zatsak sia khat i neih manin nakpi takin ah angtang mahmah in ah Pasian hehpihna phat masa ing cih hong pulak nuam masa hi ing. Tua ahih manin ah mi li le nga sep ding pen amah guakin a sem thei ziau hi mawk in ah, a lamdang mahmah sathau nilhna tuni in ah ei gam, eite gam sungah zong om hi mawk ahih manin lungdam mahmah hi hang. Topa tung le Pasian i thumang taka hong kipia siapa tungah zong i lungdamna pulak nuam ing. Tua takte tuni a lungdam mahmahna a pawipi sunga i pumpi tawh kitung zo kei ta leng, lungdam mahmah ding ni a kilungdampih dinga a munmun pana hun a na la tek a kuama khempeuhte tungah zong Topa Pasian in tu kumah hong piak thupha khempeuh kiptakin ah khosa khenla, hong tung ding 2021 kumah na muh ngei nai lohte hong musa khenla, na zat ngei nai lohte hong zangsa khenla, na lungsim tawng vuah na lunggulhte uh a minthan nadingin ah hong pia ngiat ta hen. Tuni pawi thupha in zong tua thupha in ah letsong in ah i Topa min tawh hong hawm masa ing cih zong hong pulak nuam suak ing. Tuni a dia Topa in ah kei hong piak kammal hong hawm sawn pah nuam ka hi hi. Lai Siangtho hong sim ning. Roma lian 12 a neu 11na. Thadah kei unla, nakpi takin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Paunak 22 neu 29. A sep ding na khat peuhpeuh hanciam takin a zozo mi na mu uh hiam? Tua bang mite in ah mi mawkmawk na sem lo dinga, kumpipa na sem ding uh hi. I simkhiat kammal i tan ciat dingin Topan thupha hong piaksak henla, a kuama khempeuh a kammal tungtawnin hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah hih kammal tungtawnin ah na sem ni cih thulu tawh i lungsim gawmkhawm in ah thu lungngai nuam hi hang. Leitungah gam khangto le gam khangto lo a kikhen lian takteh a hang tampi tak om hi taleh, nambat khatna ah hong pai ding thu khat pen nasep, nasem le nasem lo gam, nasep nei le nasep nei lo gam ci-in ah telpah lian hi hang. Tua ahih manin ah taksa gam sungah limtaka nasep ding a kul mah bangin tuni kha gam sungah zong limtaka na i sep ding pen Topa Pasian in ah hong gen le hong hilh, hong tawsawn kammal ahi hi ci-in ah i pulak nuam hi. Tuni Topa hong sawl nasep i sep ciang zong lawp mahmah lungsim tawh sem ding i hi hi. Lawp mahmahna lungsim tawh sem a nasep i zawh nak leh a nuai-ah thaman zong na na gen pahin mi mawkmawk na sem lo ding, kumpipa na sem ding uh hi ci-in ah hih sanah na na gen hi. Hih Pasian kammal in ah a na gen takteh leitung kumpipa in ka la kei zaw a, tuni vantung kumpipa i inn sungah a muan pente, sungcingte, Topa Pasian a kiluikhiat ngamna, Pasian neihsa khempeuh a zek dinga Topan tavuan a ap ngamte suak ding hi cih thu hi. Tua ahih manin tuni a i kikup ding nasep pen nam thum kikum ding hi hang. Pasian lungtang a lok zo nasep hi. Pasian lungtang a kuaisak zo nasep. Pasian i ngaihsutna a lakhin zo nasep tuni-in ah kikum nuam hi hang. Lai Siangtho sungah sem un ci hi. Tua ahih manin ah Topa Pasian in ah hong sawl tak ciang i sep zawh loh ding na hong sawl ngei lo, i puak zawh loh ding van hong suan ngei lo, i zuih zawh loh ding thukhun hong koihsak ngei lo, i zawh zawh loh ding ze-etna hong puak ngei lo hi. Tua ahih manin hong sawl ahih nak leh tuni-a i sep ding pen i zawh sinsen ding. Tua khit takteh tua tungtawna ama i sungcing a muan pente i suah theih nading khop a tuni-a Topa Pasian hong sawl nasep thu tomkhat kikum ding hi hang. Nambat khatna ah Thessaloni masa a lian 4 a neu 18na hong sim nuam ing. Tua pen Pasian hehpihna a phatphat lungdam kohna i cih pen nasepna lian mahmah hi cih hong gen nuam ka hi hi. Na khempeuh ah a hong hehpihna phat un. Bang hang hiam na cih uh leh note a tua bang na a bawl dingun Jesu Khazih hangin Pasian deihna ahi hi, ci hi. Hih Lai Siangtho sungah na khempeuh ah Pasian hehpihna phat un. Na khempeuh ah Pasian tungah lungdam un. Tua bang nasep dingun Jesu tungtawna Pasian in ah hong sawl hi, hong seh hi, tavuan hong pia hi, ci hi. Tua ahih manin ah lungdam koh i cih pen naseppi hi ci-in ah tuni-in hong paipih nuam ka hi hi. Lungdam koh i cih pen leiba loh maimai hi lo hi. Nasep lianpi ahi hi. Tua ahih manin Pasian tawh tonkhawm a nasepna peuhmah ah aman sep khat nei-in, tavuan khat nei-in, ei tavuan hong piak pen lungdam koh ding hi den kei hi. Ei vaipuak limlim pen lungdam koh ding hi den kei hi. A piansak aman si ding, en lungdam koh ding. A zawh aman si ding, en lungdam koh ding. Aman na khempeuh hih khin ding, en pawi kham ding. Tua pen Pasian in eite vaipuak dinga hong bawl hi linlian ahih manin, leng a kaikhawm ding hi leng zong i pa tavuan ding pen piangsak ding lamah man pang. Ei lam pen lungdam koh ding lam pen tuni eite tungah Topa Pasian in hong suat vaipi khat hi ci-in ah i lungngai hi. Hih Lai Siangtho sungah na khempeuh tungah lungdam ko un, Pasian hong hehpihna phat un a cih ciangin amen i piak zawh loh tam lua mah hi. I haksatna i tuah ciangin, haksatna i tuah manin lungdam i ko zo kei phial zongin, tua tungah hong kahpih dinga i mai-ah mualpi khat in hong dal leh zong, hong khak leh zong, tua mual hangin lungdam i ko zo kei phial zongin, mual dawnah hong tunpih ding pa hangin lungdam ko ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh i zawh loh ding aman hong sawl ngei lo hi. Halleluiah. Gentehna in ah, hih ka bawlsa ni pen hih sangin a tangzaw in bawl un, khatvei beek hong sawl ngei lo hi. Tua ka bawlsa vanpi pen tawmkhat niamsak un, hong ci ngei peuhmah lo hi. Hong sawl khempeuh pen i sep zawh loh ding khat zong a om lo teng hong sawl hi a, ei hih zawh loh ding teng aman hih ahih manin, ei hih zawh ding hong sawl teng pen i sep toh ngelhngelh pen Pasian in nasem ngiat a hong tuat hi. Tua ahih manin ei tavuan lungdam ko ding hi hang. Lungdam ko, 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 ko ding hi hang. Amen i piak zawh lohte nangawn lungdam ko ding hi hang. Tua pen ei tavuan hi, ei nasep ding ahih manin ah, tua munah Pasian vai lianpite mu ding i hi hi. Lai Siangtho sungah Israel mite in ah pawi lian mahmah sagih nei a, tua a sagihna pen bukpawi ahi hi. Tua bukpawi i cih pen Pasian minthanna le Pasian vangliatna a muhna hangun a lian mahmah lungdam kohna pawipi ahi hi. Tua ahih manin ah lungdam kohna i cih pen Pasian in ah nasep lian mahmah in ngaihsun ahih manin Israel mite in ah a khang a khang a a mangngilh loh nading vua ciapteh nading ah a piak pawipi sagihte tawh a thupi pen in ah koihsak mawk hi. Tua ahih manin ah i sanggam Friends te in ah lungdam kohna i cih pen i sunglam pana kipsakna hi ci mawk hi. Tua hi takteh i pualama i sante hi taleh, i pualam in a tel zawh lohte hi taleh, i sungtawng pana kipsakna tawh muhkhiat dinga, zak theih dinga, i lahkhiat pen lungdam kohna man mahmah ahi hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah kiphawk hi. Tunung in ah hih tenga nasep nadingin ah van khat kisam, i khuahun lah haksa lua mahmah, a koi mahmah kiciat lua ahih manin ah tua laitakin kei zong vai tampite kawmah i pa kiangah thu ngen ing. Pa aw, tua kisam ing ka cih leh bang hong ci zen a hiam cih leh hih Lai Siangtho hong pia ahi ve. Hong pia in ah lungdam ko in hong ci mawk ahi ve. Na tavuan pen hong ngen kenla na tavuan sem in hong ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah kei tavuan pen nget ding hi lo in ah, kei tavuan pen lungdam koh ding hi cih ka thunget buk ah i pa'n hong sawt ahih ciangah kei zong lungdam koh kipan to pah in ah, tua leh a thai ciangah ka lamet het loh zong ka ngaihsutna sungah a om vetvet lo, kei van kisam lian pen mah hong kipuak hi ciat mawk ahi ve. Tua ciangin ah hih kammal pen nakpitakin ka lungtang sungah hong fire kik, hong kuang kik mahmah hi-in, lungdam kohna i cih pen nasep lianpi ahi hi. Halleluiah. I innkuanin, i minam in ah lungdam kohna nakpitakin i zat leh Pasian in nasep nakpitak a sem a hong tuat ding hi bek hi. Tua ahih manin tutung lungdam kohna hun zong ahih manin ah, lungdam kohna hong gen nuam lai ing. Bang hangin lungdam koh ding hahkat ngaihsun ding i hiam cih leh Pasian in hong sawl hi. Thuhilhsia lian 7 neu 13na ah thupha na san ciangin lungdam in ci lian mawk hi. Tua hi takte thupha hong pia pa in ah tua thupha tawh hong zop pah lian pen lungdam in hi lian ahih ciangah lungdam ding hi mawk hi. Tu zingsang khuamusa i thawhkik zong lungdam ding hi mawk hi. Tu zingsang a khuazasa i thawhkik zong lungdam ding hi mawk hi. Tua hi takte lungdamna i cih pen i Pa i hong ngakna hi ngiat ahih manin ah lungdamna i neih tawntung ding nakpitakin ah thupi hi. Isaiah lian 30 a neu 18 ena ah, tua ahih ciangin note hong hehpih nuamin Topa in hong ngakngak a, note tungah hehpihna hong lah ding amah kipak ta hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin eite hong hehpih nuam bek hi lo in ah, hong hehpih ciangah a kipak ta pen Pasian bek om mawk ahi ve. Eite hong hehpih ciangah ei kipak hi lo, amah a na kipak den kei. A bilbel ah ei lam pana lungdam kei ta leng zong amah a na kipak den kei. Na hoih khat a sep sima a nasepna tung a na kipak den kei Pasian hi mawk ahih manin ah, tunin Topa Pasian in ah ama hoihna kicingte hanga i lungdam theih ding pen nakpitakin hong deihsak hi cih thu tuni-in ah lungngai nuam hi hang. Hih Lai Siangtho ka lungngaih ciang hong hehpih nuamin hong ngakngak, hong hehpih khak ciang amah kipak ta. Tua hi leh hong hehpih ciang, hong laptoh ciang, ei bel Pasian hong zat cianga kilungdam in, ei hang Pasian pen ei hong zat mana a lungdam hi mawk ahi. Halleluiah. Nang thupha hong piak cianga amah a lungdam hi zen ahi. Tua hi ciah Pasian limlim pen ei lamah hong luankhiat ciang, thu khat in gen ni ci leng, hong kiluikhiatna limlim, hong kipiakkhiatna limlim pen Pasian in ama nasep ah thupi sa mahmah ahih manin, i lungdam kikna zong aman thupi ngaihsut mahmah ahi. Tua ahih man ute naute aw, hong gen pha nuam ing. Pasian in ama pansan ah thupi a sak pen eite ading hong kiluina aman tua pen thupi sa pen. Tua thupi a sak penna i tongpian kikna ahi, i lungdam theihna pen tua sanga Topan manpha namtui a sak zaw khat beek om lo hi. Tua ahih man Topa Jesu in ah a nuntaknate Lai Siangtho sungah i et tak cianga Jesu an nekna kitam muh lo, kitam muh ngiat lo. Ahi zongin ah Mate 26 a neu 7-na i et tak ciangin Topa Jesu a an nek laitakin ama lutungah sathau namtui kibuak a ci. Topa Jesu a an nekna mun koi teng hiam cih leh biakinn sung hi lo hi. An sai hi lo hi. Simon a kici mi khat i inn hi a, uliante le mi thupite in thupi a sak lohna mun khat ahi hi. Topa Jesu in tua tengah bang hang an ne hiam? Jesu in bang hanga tua inn sungah va lut mawk hiam cih leh tua Simon a kici pen hun khat lai-a miphak hi a, Topa damsakpa hi. Pasian i hoihna, Topa kipahna a sang kha ahih manin tua a damna hanga lungdam mahmah a pawi kham ni in ah kuamah pai kei ta leh Jesu pai mawk hi. Tua ahih manin Topa Jesu pen lungdam kohna munah nuam a sapa hi. Amen. Lungdam kohna munah nuam a sapa hi. Topa Jesu in ah tua munah va pai-in tua munah an va ne mawk hi. Johan a lian 2, Kana mopawi i cih zong dahna mun hi lo hi. Paunak Lai Siangtho sungah tangval khat in zi a neih ni pen a thupha san ni hi a ci ahih manin a thupha sanna hangah a lungdam mahmah ni-in Topa ko ahih manin Jesu in mundang a schedule tampi tak nei ta leh lungdam kohna mun sang thupi a sak zawkna om lo hi. Tua ahih manin ah Jesu in tua tengah na lamdang nam 33 val a sepna ah a masa penpen na lamdang a sep nading mun in a teelna mun in ah lungdam kohna mun ahi hi. Tuni i nuntakna sungah lungdam kohna tawh hun i zat toh leh Pasian mainuai ah nasep lianpi a semsem i hih banah Topa Pasian i tangthu sungah a lut dingin Jesu in na lungdam koh biakna limtakin sang den hi cih pulak nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah i et takteh lungdam kohna pen thupi ngaihsut mahmah mite tungah Pasian a lungdam hi. Piancil 12 a neu 6-na ah Abraham in ah Sekhem ah biakna tau khat lui kik hi. Sekhem i cih pen liangko, liangko cihna hi. Tua ahih manin Abraham in ah a nuntakna sungah Pasian tawh kizopna, Pasian i tungah lungdam kohna pen liangko puaka pua mawk hi. Vanneng khat a kia pen a top ziauna a khut tawh tawi lo in ah a liangko tawh pua hi. Van i kipuakpih ciang zong khat in a khut tawh hong tawi henla en liangko tawh pua leng aman gik a sak teh khe ziau ding hi. Liangko tawh i puak mah cianga i liangko mah in ah na na dal ahih cianga kia thei lo. Abraham in ah Pasian tungah lungdam koh biakna tau pen Sekhem a kici liangko munah pua mawk hi. Thupi ngaihsut mahmah, vaipuak lianpi a ngaihsun ahih manin Abraham a tunna tantanah nungkik ngei lo, nungtolh ngei vet lo. Amah tawh thupha sangkhawm ding mah a ton toto, a kithuahpih Lot a kipanin a kithuahpih totote pen nungtolhin nungkik den kei taleh Abraham pen a tu a ta khangte dongah tuni ciang dong nungkik polhteh ci om lo mawk hi. Bang hang hiam cih leh lungdam koh biakna a kici pen liangko puaka thupi taka a ngaihsut man ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni nuntakna sungah David in ah a kumpi tokhom tungah a kahtoh ciang lungdam ko hi ci. Tua takte va tuaksuk leuleu in hong tuntoh leuleu te lungdam ko tangtang ci mawk hi. Hih pen thusim lianpi khat hi a, amaute hun peuhmah tokhom bangmah in susia thei lo. Amau hatna sangah a lianzaw hatna tampi takin a langah om taleh a tokhom uh kisuh thei lo. Abraham in Sekhem ah biakna tau hangin Abraham i khekhap kalte zekai ngei lo a zong kinungkaih thei lo hi. Topan thupha hong pia ciat ta hen. Tua ahih manin ah lungdam kohna pen Sekhem ah pia tangtang ding hi hang ci-in ah kong hawmsawn nuam hi. Lungdam kohna sungah bangzah in Pasian lungdamna piang hiam cih leh Topa Pasian in ah tui bawsa luaksak kik mawk hi. Lungdam i koh nak leh i tui bawsate kiluak kik a, a sisate nangawn hing mawk hi. Tua pen Piancil a lian 8-na ah Noah in ah leitung mi khempeuh le Pasian tensa lo buang ganhing khempeuh le nuntakna nei khempeuh a sih khit lian ciangah amau innkuan hong pusuah lian takteh leitang a sik lianin pawikham, ahih kei, a pawikhamna pen, a thulu pen lungdam kohna pawi hi zen hi. Gualzawhna pawikham lo hi. Amen. Gualzawhna dialkhai lo hi. Gualzawhna mualsuang zong at lo hi. Pawi lianpi khamin tua pawi pen lungdam kohna pawi hi zen hi. Topa Pasian a lungdam lua ahih manin ah bangci zen a hiam cih leh leitung tuizin tawh ka susia nawn kei ding hi. Ken mihingte hih bangin a lungdam thei dingin ngaihsun keng ci mawk ahi. Tua ahih manin lungdamna in ah i Pa lungtang na hak lawn lua ahih zia pen ken hih bangah lungdam thei dinga ngaihsun keng. Nidang ciang peuhmah in ka heh mahmah phial zongin tuizin tawh leitung mite sawp nawn kei ning. Leitang ka hamsiatsa pen hingsak kik ning in ah tukhun, khuakhal hun, phalbi hunte piangsak ning, pung un ci-in thupha pia mawk hi. Adam in thu a man loh ni a kipanin Pasian in hamsiat a, a sisa leitang, Lai Siangtho kum tawh en leng kum 2000 a si khinsa leitang pen bangzah bangzan khai kituh ta lo a po lo. Na semsem a a tal pana khua-ul pen, khepi muk a tun tak cianga nek khat khawng bek a ngahna uh leitang pen lungdam kohna aw hong gin takteh Pasian in hingsak kik pah a. Halleluiah. Hing kik mawk hi. Tua ahih manin ah ute naute, na nuntakna sungah bang hun bang hun hi ta leh, vai bang vai bang vai om ta leh, hun haksa om ta leh, bang thu haksa pen in nang hong khak ta leh, na sep ding pen lungdam koh ding hi cih phawk ding hiam? Lungdam na ko limlim dingin na ma kihong bek lo in ah, i tel loh manin i sihsuahsa, i phawk loh mana i khahsuah thuphate hi ta leh, i tel loh mana hong makhelh khinsa, i tansate nangawn hong hing kik ding hi. A sisate phot kik theihna, tui bawsa luah kik theihna pen lungdam kohna, biakpiakna tau khat bek tawh kingah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu a, khuakhal hun, tukhun, phalbi hun a kici hih hun khen thumte sungah Topa Pasian in ah tatvelh lo in ah thupha om khempeuh pia lian mawk hi. Tua ahih manin ah lungdam kohna i cih pen Topa Pasian in ah nasep lian mahmah a ngaihsut mana khuakhal, tuk, phalbi hun a a gah ding khempeuh Noah i a piak ngamna pen nasempa cin a ciapteh man ahi hi. Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah a lungnop loh khat gen hi. I Pa in ah a lungnop loh khat gen hi. Tua pen bang ahi hiam cih leh Malakhi a lian 1 neu 12-na ah lungdam kohna i thupit ngaihsut loh pen aman simmawhna ngaihsun ci. Ahi zongin note in ah keima biakna tau bangmahin man nei loin na gen uh hi. Tua biakna tau tungah na piak uh ante na thupit ngaihsut loh uh ciangin kei a hong simmawh na hi uh hi ci hi. Tua ahih manin ah lungdam koh biakna a kici pen i sanggam Kawlte pau kawmpak ni wut ci tan ci khat a ngaihsun mai mawk a, a thupi pen a i ngaihsut loh teh a langkhat ah hong piakkhiatna pen a thupi penpen a a ngaihsun Pasian i kipiakna pen a thu sim loin aman ngaihsun mawk hi. Tua ahih manin ah thupit ngaihsun lo na hih manun kei nong simmawhna uh suak hi ci ahih manin ah tuni i nuntakna sungah i tunna tantan panin tutung i pawi simna thulupi om mah bangin ah lungdam kohna tawh kalsuan den ding hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho sungah Khangtangthu a lian 2, Khangtangthu nihna a lian 32, neu 25-na ah lungdam koh nang koh ding a na thusim lo, lungdam koh nang pawi a na thupit ngaihsun lo mi khat i supna lianpi i mu hi. Tua a supna lianpi pen bang a hiam cih leh ama suan le pal khempeuh Babylon gamah kum 70 salsuak mawk hi. Tangval melhoih mi picing mahmah Topan pumcinga a koihte, pumcing lo mi a kiget mi suak mawk hi. Neihsa khempeuh le Pasian biakinnpi sunga neihsate nangawn mite i gam tung mawk hi. Thukhat in gen ni ci leng, lungdam koh ding thupit ngaihsut lohna in ah i gam khempeuh beisak hi cih thu ahi ve. Tua pen kua hiam cih leh Hezekiah, Hezekiah ahi hi. Khangtangthu nihna 32, neu 25-na hong sim ning. Ahi hangin a lungsim kiphasak ahih manin ama tungah phattuamna a kibawl zahin Topa tungah Hezekiah in lungdam ko nuam lo hi ci mawk hi. A si dingsa pen i pa tungah thu a nget ciangin i pa in ah, Topa aw, nang a nak hi teh, nuntakna nangmah ah om hi ci hong theih mawk takteh, aw a nak kei hong thei mawk hi ven, tetta na tu thei kei kai ve, kei hong tel ahih tak ciangin cin kum 15 a kum tettan tusak a, ahi zongin kumpipa in ah amah a lungdamsakpa, a lungdam nading a vaihawmpa i vaihawmna pen thupit ngaihsun lo ci mawk hi. Ute naute, Babylon kumpipa in ah hong lungdampih ing cin mi sawl a, tavuan lua puak a letsong, lungdampihna lai puak a letsong hong puak takteh, aman tua teng tawh lungkim ziau in, a neihsa teng lakin, biakinn sungah van manpha teng lakin, gam van manpha teng lak hi. A zinte a ciah ciangin Pasian kiang panin ah thu hong tung a, Isaiah ama kiang tung hi. Pasian mipa in ah, na zinten bang mu hiam, na lenglaten bang teng lak na hiam a cih leh, gam sungah muh loh om kei ci ta hi. Tua mah bangin na neihsa khempeuh amau gam ah a tun hun hong tung ding hi. Na tate, na tanu, na tapate khempeuh zong sila in kai ding uh hi, ci lian hi. Tua ahih manin kum 15 tettan tuna a ngah, a lungdam huai mahmah, a si leu ding pen Topa in ah kum 15 a piak kikna ah, gam sawm le gam nga a piak sangah a lungdam huai zaw ding, pawi lianpi kham theih nading sungah aman tua lungdam nang pen thupit ngaihsut loh mawk ahih manin, kum 70 Babylon gamah Israel mite saltang mawk uh hi. Solomon i lamsa Jerusalem biakinn kham bekbek tawh kilam biakinn, lawn theih muh theih dingah om vet nawn loin a kisuksiat zong ama hang ahi hi. Amah pan sim leng kumpi a giatna, kum 125 le kha 6 a cinna lian ciang, nakpi takin ah a gam ding khempeuh lungdam koh ding thusim lohna hangin gamte hong bei mawk hi. Ute naute, eite in ah amaute tung panin i pazawi i mu thei. Lungdam un, Lai Siangtho in ci ahih manin lungdam ding hi hang. Thalawh thei kei ta lehang Pasian in gam hong pia thei lua hi. Eite tavuan ding pen lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Lungdam un ci ahih manin ah tuni i lungdamna pen limtakin ah i zat ding Pasian in deih hi cih kong pulak nuam ahi hi. A nihna ah nasep lian mahmah in Topa'n a san thu nihna ah bang a hiam cih leh thungetna ahi hi. Amen. Thungetna hi. Thungetna i cih ziau ciangin a sau zaw deuh in gen ni ci leng Pasian tawh hun lak khopna hi. Pasian tawh hun zat khopna hi. Tua sangin nasep lian zaw Pasian in ah mu lo leuleu. Tua ahih manin ah Luka a lian 18 a neu 1-na ah mite in ah hanciamin thu a nget ding uh Pasian in a deihna ah a thugentehna ah ci lian hi. Tua ahih manin Pasian tawh kizop ding cih pen i it mahmah leng i it mahmah khat tawh i kimuh ding pen hanciam kul ngei lo hi. Ahi zongin ah hong piaksate le i nak taktak amah ahih manin na lawp mahmah loh laitak nangawn ah Pasian tawh kizop ding pen tua sangin a thupi zaw om lo cih i telna nuai-ah na lawp zawh loh laitak nangawn ah Pasian tawh kizop ding pen hanciam a kul hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh nasep ahih man. Halleluiah. Nasep hi. Nasep ahih manin ah thunget kul hi. Tanglai-a Pasian mite in ah nai khat thu a gen ding uh leh kha gam sungah nai 10 bang na sem uh hi, nai 10 bang thu ngen uh hi. Tua ahih manin Pasian i hihna a maban vuah kilang mawk hi. Tua ahih manin ah Topa tawh limtakah i zat ding, hun i zat theih ding pen thunget pen naseppi hi ci-in ah kong hawmsawn nuam ahi hi. Marku lian 1 neu 35-na i et tak ciangin, a zing ciangin phalvak ma-in Jesu tho-in gamdaihna mun khatah pai-in thu a ngen hi. Topa Jesu in ah na a sep ma-in thu ngen den hi. Sun tawntung i galpa dawimangpa tawh na kipelh nop leh Pasian tawh kichei masa ding ahi hi. Pasian tawh hun lakhawm masa hi. Topa Jesu in ah ze-etna tawh na kipelh nangun thu ngen un ci hi. Ze-etna tawh kipelh nang i cih pen bang ding a hiam cih leh, zingsangin Pasian tawh i Jesu in hun a lak khop pen sun tawntung kipelh nang khat hi. Thu nihna ah ze-etna i zawh nang zong thunget kul hi. Ze-etna i cih pen a om toto ding ahi hi. Na tunna tantan ah, na tunna tantan ze-etna om ding hi. Late 23-na ah ka galte omna mai-ah sathau hong nilh ci hi. Sathau masasak lo hi. Galte masasak hi. Bang hang hiam cih leh na sathau bangzah in ah dim cih na tel nop leh na galte en in a ci ahi ve. Amen. Gal i cih ciangin i muh theihte a gen hi khang. Na tuahkhak vai haksa tampi takte le nang a dinga thuak lah gal i cihte na gal hong liat nak leh hih tengah na sathau nidang sangin tamzaw cih phawk in. Tua hileh tuni-a i maban peuhmah ah ze-etna na lianpi a sem ding khat peuhmah in ah sinna a kici om toto, ze-etna om toto ding, a laihuanna om toto ding ahih manin tua laihuan zawh nading pen Topa Pasian tawh hun lak khopna ahi, nasep khopna thupi mahmah hi. Hih tengah ze-etna tawh kipelh, ahih kei leh ze-etna zo a cih ciangin koici dan a hiam cih leh Pasian tawh hun a lakhawm, Jesu in bang hang a nasep ma in ah Pa tawh hun lakhawm masa ding hiam? Mawtaw khat lampi tungah pai hi. Lampi tungah a pai mawtaw pen a lampi na na kuak, na na kuak ahih tak cianga tua speed ah a pai mawtaw pen tua lampi kuak san a tun lian takteh mawtaw pei pen lampi kuak sang hong neu zawk nak leh tua mawtaw accident ding hi lian hi. Ahi zongin tua lampi kuak sangin a mawtaw pei gol zaw peuh leh mawtaw in awlmawh vet lo ding hi. Tua hileh tuni Topa Jesu in ah kal khat beek a suan ma-in, a schedule le a program te a vaihawm ma-in ah Pasian tawh na sem khawm masa cih thu hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ei na lianpi a sem ding Topa Pasian in hong teelkhiat eite in zong hih thungetna a kici Pasian tawh hun zat khopna nasepna pen limtakin ah i zat ding Topa Pasian hong ngakna mun hi ci-in ah kong pulak nuam hi. Sawltak a lian 4 neu 13-na ah bang gen hiam cih leh, mite in ah Peter le Johan pen lamdang sa mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute pen mi mawkmawk uh hi lel napi in, amaute tungtawna vaite lamdang kisa mahmah hi. Bang hanga hih bang piang hiam ci-in a kankan uh teh Jesu tawh a kithuah ngei ahihna uh kiphawk hi ci hi. Topa Jesu tawh hun a lakkhopte uh kuaman mu lo hi taleh, a kilangkhia nate in ah Topa Jesu mah kawk kikkik ahi. Tua ahih manin bangmah lo a mite in a muhte, thanei lo, a sem zo lo ding a mite in a tuatte tung pana a hat mahmahte i zawhzawh lohte a kizawhkhiatna thu mite in a muh ciang, a hang a kan uh leh Jesu tawh hun a lakhawmte ahi lam phawk hi ci. Tua ahih manin ah tutungin hih tengah i siapa kum 30 a kici pen hih hun nunung lamah khang khat zong hi mai mawk ta. Hih kum 30 tan zawhzawh nading, speed hat taka taizawh nading cih pen kua tha hi mawk hiam? I vekpi in en lungngai kha hiam? Khasum sang peuhmah lo a, Topa Pasian in ah nakpi taka amau innkuan le ministry a zep pen kua khut mah hi mawk hiam? Halleluiah. A lamdang mahmah hi. Bang hang hiam? I phawk khak het loh, i tel khak het loh, mipite mai-ah amah i siapa hong dawk ma-in i pa tawh koisan ah leivui lakah a hun lakkhopnate uh tuni eite in ah mu hi hang. Tua ahih manin ah nuntakna hun peuhmah ah Pasian tawh hun lakkhopna pen nasep lianpi hi ci nuam hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah sik hup khat le sik mawkmawk khat kimatsak in ah omkhawmsak den leng bang kikhel ding hiam cih leh sik mawkmawk pen kikhel mawk hi. A hup thei lamah kikhel hi. Amah a hup thei hi lo napi in a hup thei lamah kikhel mawk hi. Amah bangin khel hiam cih leh a kizoppih sik hup in a hihna khempeuh ama tungah luan ahih man hi. Tuni i pa tawh na tampi tak i sep a, i pa tawh na tampi tak bawl a hun i lakkhak ding pen manpha mahmah hi. Hih tengah Johan a lian 12, Mate lian 26te sungah kammal hoih ka sak le ka tha ka ngah mahmah khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh numei khat hong pai in ah Topa Jesu tungah a sathau bing khempeuh hong sun tak ciangin nungzuite in ah bangci gen a hiam cih leh, bang hangin hua nu in ah, Kawl lai sungah a chini ci mawk kai ve. Bang hangin hua nu in ah mawk beisak hiam? A manpha mahmah tua sathau namtui pen Jesu tung bang mawk beisak hiam cih kammal zang mawk hi. Tua te Kawl lai sungah pen a chini ci mawk kai ve. A chini cih pen zang, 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 zang a ngah kik lo cih pen a chini hi in ah, a Kawl pau man gen ni ciang phiungti cihna hi. Jesu tungah hih numeinu in ah a manpha pen pasal a neih ciang vua a lah ding uh. Tu neih tua sukham taite pasal nei thei nawn lo ding. A pasal neih tanga a sukkham a manpha mahmah pen Jesu tungah a man phiungti, Jesu tungah a man sukham, mi muhna phiungti hi mai hi. Topa Jesu in hih nu nasepna nawngkaisak kei un. Aman ka luang, ka luang phum nading, puah nading nangawn gelkhol ta hi. Leitung a lungdamna thu a kigen lai siahsiah hih nu nasepna kigen ding hi ci ahih manin, hih nu in ah tun a sih i pa kiang a zuat zawh kum 2000 val khinta hi ta leh thaman Topan piapia lai mawk ahi ve. Leitung a bei lungdamna thu a kigen lai siah hih nu thu kigen ding ci mawk ahih cianga, hih nu in ah si khin ta leh lung thaman ngah ngah lai. Bang hiam cih leh aman a neihsa khempeuh Jesu tungah phiungti, Jesu tungah a vek a beisak cihna hi. Halleluiah. Tuni i nuntakna sungah Topa tawh na hun bangtan na beisak hiam? Topa tungah na pilna bangtan bangzah na beisak ta hiam? Topa tawh na neihsa bangzah na subei ta hiam cih pen nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah ngaihsun hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho ah i muh mah bangin Pasian tawh hun lakkhopna, thungetna a kici pen nasepna lianpi ahi hi ci-in ah i phawk hi. Luka 15na ah mihaupa in ah, ka tapa nidangin si a, tun thokik hi ci hi. A tapa pen nidangin si lo hi. Mundang khat ah om a, hahkat takin na semsemin sun le zan khawl man lo lian na sem. A hiang a pa taktak i mittangah a si hi. Bang hangin si hiam cih leh aman a pa tawh kizom lo hi. A pa tawh kizom nawn vet lo ahih ciang a pa dih a si hi mawk hi. Ute naute, tuni i nuntakna sungah leitung a dingin nak buai mahmah kha ding hiam? Leitung a dingin nakpi takin ah, tuman lo khawl man lo a buai hi kha ding hiam? Ahi zongin i pa mai nuai-ah amah tawh hun lakhawm lo a, a kizom ngei lo i suah loh ding pen thupi hi. Amen. I pa in a si a cih pen amah tawh kizom lote hi lian mawk hi. Tua ahih manin ah i kizopna pen i tahsak loh ding nakpi takin ah thupi hi. Nasepna taktak ahih manin i pa tawh kizopna thupi hi. Lai Siangtho i et tak ciangin ah Joshua, Moses makai-in Kanaan hong pai uh tak ciangin Joshua makai-in ah gal hong do uh hi. Galte hong lel uh ahih manin galkap hong behlap uh hi. Lel veve hi. Let galhiamte behlap hi. Lel veve hi. Tua ciangin Moses in a khut hong lam hi. A khut hong lap tak ciangin gal zo mawk uh hi. Tua takteh Joshua in ah thei lian hi. Aw, galzawhna i cih pen mimal kibehlap man hi lo, galhiam hang hi lo a, Moses i makaipa khutlapna hi cih hong tel tak ciangin a mi behlap lo zaw in Moses i khutlappih ding mi behlap zaw hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian gam sung, kha gam sungah na lianpi sem toto ding, i minam a dingin zun to a vai tampi tak i sep zawh ding le khutlapna, Pasian tawh hun lakkhopna pen nakpi takin i zat ding hi zaw hi. Galdo taktak a kua hi zaw hiam? Joshua hi lo, Moses hi zaw mawk hi. Tua ahih manin ah thungen ngaungau pa mah galdo hi mawk lo hiam? Tua hi takteh Pasian in ah thungetna pen nasep lianpi na ngaihsun hi ci-in ah tuni Topan hong kiang pan ka ngah thu hong hawmsawn kik suak ing. Luka a lian 10 a neu 40, 41na i et tak ciangin ah, ahi zongin a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna pen a semsem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi ci-in Jesu in a dawng hi, ci hi. Topa Jesu Magdala khua Mary, Martha le Lazarus te inn ah hong pai ciangin i Topa Jesu kiangah Mary tupah cinten a, a khe kawi pah sinsen in ah, a cil tui kak tuaktakte nangawn kesak vet loin, kammal khat zong mawk kiatsak loin, aman a kiangah tutpih cip pah hi. A gal khat a om Mary in ah ahih leh i theihsa om mah bangin ah nasep ding tampi om, tua ka nau hong paipih in, hong sawlkhia in a cih ciangin Jesu dawnna ahi hi. Leitungah a kitangsamna khat bekbek om hi. Tua a kisam khat bekbek pen aman semsem hi ci mawk hi. Halleluiah. Leitung mit tawh en leng Mary pen a tui ciat hi. A hiang Jesu in na semsem hi ci mawk hi. Leitung mit tawh en leng Martha pen a manlah mahmah hi. Ahi zong Jesu in nasem pen Mary hi zaw hi ci. Topa tawh, Topa kianga hun a la nu pen nasem ahih leh tuni i gam a ding, i minam a ding, an lakpih a dingin nasem tangtang i cih pen tuni-in ah Topa tawh hun lakkhopna ahi hi. Limtakin thu i nget leh limtakin nasem i suak ding hi. Halleluiah. Nakpi takin thu i nget leh nakpi takin nasem suak ding hi. Tua ahih manin ah thu hoih a om nadingin thu kikup ding meeting kul zel a, ahi zongin ah meeting i kikup ding sangin thunget ding manpha zaw hi cih phawk ding hi a. Hun tampi tak i lak tangtang ding pen nakpi takin ah thupi hi cih phawk ing. I gam leitung bup ah Pasian mi zat mahmah Billy Graham kum 96 a phak lai-in ah, America media gol pen panin ah interview a kibawlna kammal khat ka lungsim hong lawng mahmah hi. Billy aw, nang pen tun kum 96 pha ta ci leng, kum 20 a pha kik hi lecin, na nasep kipan kik lecin, na koici sep ding hiam? Na sepsa teng na laih nop, ahih kei leh na hawmthawh, koi bangin ah na sep kipan kik ding na hiam a cih leh, i siapipa Billy in ah bang gen hiam cih leh, tun nasep kipan kik ding hi leng, taksa tawh ka nasep lam ka khiam ding a, Jesu tawh nasep khop ahi thunget ka khan ding ci mawk ahi. Tua hi leh i Pa kiang a pai ma deuh hi mawk ahih manin, tunglam i zia le tunglamte i thupitsakna pen nakpi taka kha gam sungah kum hi tan sungah a tel mahmah khit teh, siapipa i dawnna pen Topa tawh thu ngen a nasep khop pen ka khan ding hi ci ahih manin, thunget pen nasep thupi mahmah ahi hi cihna tuni-in ah gen nuam ing. A thuthumna le a tawpna ah khat hong hawmsawn nuam vet lai ing. Tua pen bang a hiam cih leh khamangthang mat ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khamangthang mat i cih pen nasep a mum miat song i lawmte Kawlpau kawmpak leng a mum miat song nasep ahi. Hih khamangthang mat pen kumpi gam in sem zo lo. Tua ahih manin kumpi budget tawh khamangthang kiman om lo maw. Tua hi takteh Marka lian 8 neu 36na ah leitung bup sang kha khat manpha zaw Topa Jesu in ah ci ngiat ahih manin ah manpha lo mahmah ahih manin kumpi gam nangawn in ah zong a sep zawh loh pen tuni thu um mite in ah hahkat taka tua a dinga i kilui ciang, tua a dinga na sup na bai lawhna pen a manpha mahmah nasep a sem i hi hi cihna tuni kei hong hawmsawn nuam ka hi hi. Lai Siangtho in ah bang gen a hiam cih leh khamangthang mat nasep i cih pen sawlpina hi a, talent hi lo hi. Amen. Talent hi lo hi. Mite in talent dana ama tung hong tun ding ngak uh ahih manin tua ngak a i Pa kiang a zuan khin tampi om hi. Hong piak pakhong luai tavuan lianpi ahi hi. Tua ahih manin ah Mate a lian 4 neu 19 Kawl lai sungah hih bangin gen hi. Mi ka nung hong zui in, mite a man ngabengte kong suaksak ding hi ci. Mi a man ngabengte ci. Tua ahih manin ah hih san lian ah nungzuite i a talent taktak uh pen ngabet hi a, tua a talent pan vua Topa Jesu in ah a suat kik tavuan pen mi mat ding ahi hi. Tua ahih manin ah ken talent nei lo ka hih tak ciangin, tua khamangthang mat nasep pen kei talent hi kei mawk in i cih peuhmah leh i Pa mainuai ah a lian mahmah leh namtui le thupi a sak mahmah nasep khat, a awlmawh lo suak kha ding i hih manin talent hi lo hi ci a gen nuam phapha ka hi hi. Tavuan hi, ute naute aw, tavuan hi. I talent ciat kibang lo hi. A kibang lo talent ciat gawmkhawm a i puak khop ding vaipuak khat bek om in tua pen khamangthang man ding. Halleluiah. Hih tengah ci ngiat hi, mi a man ngabengte ci. Tua ahih manin ah khamangthang a man siavuante suak ding hiam? Mi a man pastorte ding hiam? Mi a man evangelistte ding hiam? Mi a man business dingte hiam? Mi a man Lai Siangtho sang sia dingte hiam? mi a man sum bawl dingte hi hang, mi a man lo kho ding, mi a man hausa dingte hi hang. Tua ahih manin hih khamangthang mat pen talent hi peuhmah lo hi. Talent bek kisiam a, i talent i sep ciangin zong nuam zungzung. I talent khat i sep ding pen i mut laitakin hong kiphong le zong, tua talent sep ding pen haksa kisa lo. Ahi zongin hih pen tavuan hi mawk ahih manin siam kei kha mah ni. Phamawh lo hi. Tavuan ahih manin i Pa Pasian in hong piak tavuan pen hahkat a i sep ding a man deih hi. Halleluiah. I tanaute lakah hong nusia ahih kei a siamang khat i om ciangin bang hang kap i hiam? Talent i neih mana i khitui a luang hi lo. Talent lua i mana a kap hi kei hang. It manpha sa, pammaih a sa hi hang. Khamangthangte zong it manpha sa, pammaih i sak leh i khitui luang ding hi. Talent hi lo hi. Pawlpi khempeuh i vaipuak ding hi. Pawlpi khempeuh ka cih ciangin hih i muh building pen bek a gen hi keng. Kha Siangtho a nei thu um mikim i tavuan ding. Tua ahih manin sumbawlten zong khamangthang ading na tungah aw khat hong kigin ciang, na talent sumbawlna pana na ngahte tua ading na gawm ding haksa sa ken. Lai Siangtho in ah Mate 25na ah sumkholna gen hi. 5000 a ngah, 3000 a ngah, 1000 a ngah pa gen a, 1000 a ngah pa in ah lei sungah phumin a zian bek pia hi ci hi. A topa in ah a met ka deih, ka ngah, ka deih lam thei napi cin, bang hangin ah na met bawl theih kei leh zong nang, sumbawlna ban khat peuhpeuh ah, ahih kei leh huaisate khut sungah na ap lo na hiam ci. Ama sung panin a neihsa teng lakkhiatsak a, 5000 a piak, 5000 mah metsak pa pia ci hi. Ute naute, hih pa in ah a sum a met bawl loh banah lei sungah phum ci. Tuni a Topa Pasian in thupha hong piak ciang, van a ding a tuam hong pia, lei a ding a tuam hong pia peuhmah lo. Tuni a hong piak pen a nih a dingah hong piak ahih manin nang lei a khol zaw maw, van a khol zaw, tua thupi hi. Halleluiah. Tua thupi hi. Nang lei ah phum maw, tung lamah khol zaw. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho sung gen mah bang khamangthang matna pen i talent ding hi lo a, i tavuan ding, i vaipuakpi ding ahih manin kin ngaihsut mahmah ding ci. Ko Timote nihna a lian 4 a neu 2na ah kin ngaihsut mahmah in ci mawk hi. Hun hoih hun sia cih khen tuan loin Pasian lungdamna thu na hilh ding kin ngaihsut mahmah in ci hi. Tua ahih manin gupkhiatna thu i gen ding. Dena i sim mah bangin Pasian in ei hong hehpih ciangah a kipak mahmahna, thupi a sak mahmahna tua thu pen kin ngaihsut mahmah a i sep ding. Hun sia, hun hoih lo omsak kei un ci mawk hi. Tua hi takteh a dangdangte pen khuahun tawh kituak in ah a na a kisem phial zongin hih gupkhiatna thu i gen peuhmah pen hun sia hun hoih lo cihte peuhmah tawh thulu koih lo ding i pan ci mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nuntakna sungah khamangthang mat i cih pen Pasian lungtang sungah a lawng penpen ahi hi. Nuntakna bup pia a, a lei hi mawk ahih manin manpha a sak pen nasep ahih tak ciang, tua na a sem mite Topa Jesu in bangci khansa lian hiam cih leh, Marku a lian 3 a neu 35na, Topa Jesu in a hun a zat laitakin mite in ah, Jesu aw, na nu le na sanggamten nang hong mu nuam uh hi, a cih ciangin Topa Jesu in ah, ka nu le ka sanggam i cih kuate hiam? Pasian i deih bangin na ka seppihte ka nu ka sanggamte hi, ci suk ziau mawk hi. Tua ahih manin ah khamangthang mat kin ngaihsut a, a ngaihsun a semte pen Jesu lungtang kisaina a neite uh ahih manin Jesu innkuanpihte. Halleluiah. Pasian deih bangin na ka seppihte. Pasian deih cih pen Timote masa a lian 2 neu 4-na ah mi khempeuh in thuman thei in gupna a ngah ding Pasian deih hi. Tua mite gup ngah nadinga nasepna kin ngaihsut i cihte pen Jesu in ah ka sanggam, ka innkuanpih, ka laizomte hi ci-in mite mainuai ah a angtanpih, a ultungpihte ahi hi. I Pa kiang i tun ciang nangawnin zong pilna lukhu a man tuate pia ding ci mawk hi. Paunak a lian 11 neu 30-na ah midikte i gah in nuntakna gah hi a, midangte kha a mante mipil ahi hi ci. Tua ahih manin i Pa kiang i tun ciangin thaman hawmna kum 3 le a lang sungah leitungah mipil tampi takte mai-ah Topan mipil ci-a pilna lukhu a piak dingte pen khamangthang mat nasep a semte ahi. Tua ahih manin tuni i om omna munah, i tuntunna munah Topa Jesu lungtang kisaina pen hih nasep ahi hi. Korin masa lian 2 neu 15, 16-na ah midangte kiang gupna thu i gen theih nadingin kua in Pasian lungsim thei ahi hiam? Eite in i hih leh Jesu lungsim i nei hi ci ngiat mawk hi. Tua ahih manin ah Jesu lungtang kisaina neihna ahih manin ah hih nasep pen i Topa Pasian i lungtang a lokden nasep ahihna thu tunin lungngaihna sungah hong hawm nuam ka hi. Khamangthang matna, thungetna, lungdam kohna, hih nam thum pen eite tavuan dinga Topan hong seh ahi. Hong seh ahih manin i sep leh thumang hi mawk i ciang, thu i man naknak leh thumanna phual ah thupha om mawk hi. Halleluiah. Thumanna phual ah thupha om hi ei guai. Mate 17-na ah siah piak ding om nawn kei leh hua tengah bual ah va pai inla, ngathang va siah inla, ngasa kam sungah dangkatang nih om in cin, kei a ding le nang a ding pia in ci hi. Topa Jesu in Peter va pai hi. Ngaihsun leh zekai ding hi. Research bawl leh tua ni, ni tum man ding hi. Ahi zongin aman ngaihsun lo lel hi. Nga a kici sa hi mawk a, sum i cih pen sik hi mawk a, a bangci a sa panin a sum piang thei diam ci zong ngaihsun lo lel in, ama tavuan pen aw le va ci suk ziau lel mawk hi. Va pai vengveng in a ngathang khia suk ziau hi. Halleluiah. A ngathang a khiat suk leh hong kia suk ding, a na ngak ding a ngasa i pan na koih khol mawk hi. Khiat suk leh laptoh thuah ziau in ah, ngasa pen a kiang hong tun lian takteh a ngasa bang kam ka sa om ci liang. Tua sum teng lakhia mawk hi. Ngasa in sum piangsak hiam? Hi lo hi. Lui in piangsak hiam? Hi lo hi. Ngathang in sum piangsak hiam? Hi lo hi. Thumanna sungah thupha om hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Pa i hong gente na sep zawh ding ahih manin thu mang ni. Thupha ngah ding hiam? Amen. Thupha ngah ding hiam? Topa Jesu in ah nungzui 12-te tentan a piak masak pen thuman theih nang ahi hi. Bang hang hiam cih leh ei tavuan thuman nang. Thuhilhsia 12:13-na, Pasian in mihingte a bawlna a hang taktak pen thu mang ding hi ci. Tua pen i Pa i thu i man theih naknak leh thumanna sungah na tampi tak a om ahih manin ah nungzuite aman tentan pia hi. Nungzui 12 teng tua ni zingsang breakfast nekpih man lo. Bang hiam cih leh lesson khat pai dih ta. Koi a paipih hiam cih leh gunpiau a paipih. Tua gunpiau sehnel tungah i Topa in ah paipih. Paipih, paipih in ah hun sawtpi khat a paipih leh a gil uh kial cih takin kial mawk hi. Kial mahmah ahih manin ah nungzuite phun ta uh hi. Topa Jesu nungzuite phun a zak ciangin nungzuite makhelhin na na pai vingveng a, a mai-ah falong thumna khawngah na na ngak hi. A pai ding ciangin nungzuite kiangah a gen hi. Suangtum na puak khop ding tek uh hong pua unla, kong ngakna munah hong tun un, ci-in paisan ziau. Tua laitakin a nungzuite in ah a gilkial mahmah laitak vua suangtum puak khop puak ding pen ut lo hi. Gunpiau tungah suangtum zon ding zong haksa mahmah ahih manin hun ngeingai uh hi. Ahi zongin zong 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 uh a, James-te, Jacob-te in ah pai vingveng pah in ah zongin mu uh hi. Hong pua in ah hoi teitei mah in hong pua uh a, i Topa kiang tun uh hi. Peter pen lungsim manlang, khut le khe manlang ahih mah banga phunphun mai hi amah pen. Bangci gilkial nunga haksa mahmah nang sawl na hiam, ci-in ah a phun kawmkawm in ah, suang zong a gilkial lua, tha nei lo lua ahih takteh, suangtum a man top ngap lo ahih takteh, sehnel pekno khat hong tawi ziau. Tua tawh hong pai vingveng in ah i Topa Jesu kiang hong tung hi. Topa Jesu in ah nungzuite khat khit khat in en a, nong kim ta uh hia, ci hi. Kim ta mah ung ei, a cih takteh Topa Jesu in ah ne vo, ci hi. Thakhat thu in ah suangtum teng uh mohsuak hi, ci hi. Lawmte ate pen puak khop i mawk ahih tak cianga nakpi taka gilvahna lianpi piang mawk hi. Ahi zong Peter pen kam khat zong pha lo mawk hi. I Topa Jesu in ah kuamah kihawm lo ding ci lian. Nungzui dang teng gilvah phiupheu, Peter pen gilkial takin om hi. Tu-in ah an i nek khit leh i khualzin maban zom ni ei, ci-in ah ni hong sa lua mahmah ta ahih manin tua tui gunpiau sehnel tung mah paipih hi. Ni sa lua mahmah a, sehnel lah sa lua mahmah ahih manin a khedap teng uh zong hong kitat hi. Tua ahih manin nungzuite pen nakpi takin a nawh pai uh kul ta hi. Peter pen a lawmte bangin tha nei nawn lo, gilkial ahih ciang lawmte khekhap pha zo nawn lo. A khekhap pha zo nawn lo ahih takteh a nung pen ah hong zekai hi. James le Jacob in ah hong ngawngkawi in ah hong tonpih hi. Peter in ah Topa Jesu in ah a bang cia tuni i Topa in hong khelbawl na e le, ci-in ngaihsun ding hi. Topa Jesu nungzuite lungsim aw a zak ciangin khatvei hopih leuleu hi. Tu-in ah suang a kikim linlian nih tek hong zong unla, kong ngakna munah hong tun vo, ci lian hi. Tua ciang i Topa Jesu a mai-ah na na ngak hi. Nungzuite zong dena a zon masak vua mohsuak hi mawk ahih teh, tun pen nih hi mawk ahih cianga tu-in ah Peter bang pen nak pil lua ta ahih tak cianga hun nawn loin manlang taka suang a muh nang zongin nungzui dangte in ah suang a kikim, a pumna a kikim, tawi khat le tawi khat, tawi khat, tua banga zong hi. Peter in ahih leh a tua ding zong ngap lo leuleu in ah suang gol mahmah khat le suang neu mahmah khat hong tawi hi, ci hi. Topa Jesu kiang hong tun takteh Topa Jesu in nong kim ta uh hiam, ci hi. Kim ta mah ung ei Topa, a cih ciangin tua hi leh bulh vo, ci hi. A suangte uh khedap suak ci mawk hi. A lawmte a teng pen khedap hoih mahmah kituak liklek suak a, Peter a pen a nih a kibulh thei lo ci mawk hi. Tua ni a kipanin Peter in ah a lesson limtaka tel ahih manin Peter pen Topa Jesu a na nial mun mahmah pa hi ta leh lesson na na ngah ta ahih manin tuipi tungah nungzui dangten i Topa aw a tel nawn lo hang Peter in tel mawk hi. Miten sikha a sak hang aman tel ta hi. Tuni i Topa Pasian in na sem un hong cih pen i zawh loh ding om lo hi. Ute naute, lungdam kohna nasep lianpi hi ci-in ah phawk den ni. Pasian tawh hun lakkhopna pen a thupi mahmah nasepna hi cih phawk den ding hi hang. A gam a gam in, i munmun ah thu kingen pek mah leh bang hangin i gam hoih lo mawk ding ahi hiam? Khamangthang mat sangin a thupi zaw vaihawm kei ni. Kei bang i Zogam a din thu ka nget ciangin, Topa aw, mipil hong piangsak in, mihau hong piangsak in, tuate thu ngen, theng thu ngen ing. Ahi zong a masa in koih keng. Topa aw, tuipi gal pana hong letkhia tawh ko Zomite hih ciang a tung hi ung. Zomi ci-in mite in hong loh uh tak ciangin mihau in hong mu kei zo hen la, mipil in hong mu kei zo hen la, sangmang a puak kik zo minamte in hong mu hen ci-a kei bang ka thungetna hi mai hi. Tua ahih manin ah Pasian lungtang kisa in ah a vom tiuteu Zomite hi lehang Topa Pasian i hih theihna sungah a kilei zo lo, a kithalawh zo lo khempeuh tua sungah om ding ahi hi. Topa itna kuate in ngah kha hiam? Maipha a piakte in ngah kha hi. Maipha a piak i cih kuate hiam? A itte hi mawk hi. Halleluiah. Pasian in hong it i cih takteh itna sungah bangteng om mawk hiam? Telsiamna om hi. A netna khanmuh om hi. Tua itna sung mah ah tavuan lakna om mawk hi. Lunghimawhna kici khempeuh om mawk hi. Tua ahih manin ah Topa Pasian lungtang in ah eite lamah mun a lak det kei nading Hebrew a lian 2 neu 16na ah Topa Jesu in ah vantung mite a lunghimawh hi lo a, Abraham suante a lunghimawh hi zaw hi ci. Hih san ah Abraham suan a cih pen Israelte a gen nuam hi loin, Galati a lian 3 neu 14na ah, note in Jesu Khrist tawh na kipawl uh ciangin Kha Siangtho ngah in ah Abraham i suan na suak uh a, Abraham tungah kipia kamciamte zong na ngah uh hi, a cih. Tuni a mi siangtho Jesu sisan hanga thupha tawh kisai ah Abraham suan mi eite a gen nuam ahi hi. Topa Jesu lungtang i lunghimawh pente hi hang, a muan pente hi hang, a it pente hi hang. I Pa tawh nasep khop ding kinbawl ni. Limtakin ah taito ni. A tawpna ah thu khat tawh hong khup nuam ing. Lungdam kohna pawipi ahih manin i nuntakna sung peuhmah ah lungdam kohna thupi ngaihsut den ding hi hang. Lungdamna kohna hangin na hun beite, lungdamna kohna hangin ah na sum beite, na lungdamna kohna hangin ah na thabei khempeuh in nang ading gam bek hi loin ah i suan i palte le i next generation, generation te adinga gam hoih pente ngah kikna suak ngiat hi. Halleluiah. Hih tengah Samuel nihna i et takteh bang mu hiam cih leh nakpi takin ah a lunglut huai mahmah thu khat i mu hi. Kei tua kammal in ah ka lungsim hong lawng mahmah hi. Samuel nihna lian 24na ah Israel mite sungah pulnatna hong tung hi. Tua pulnatna hangin ni thum sung bekbekin mi 70,000 sih khatin si hi. Tua laitakin makaipa David in ah Topa mainuai kikhuangkhuk a, vutkhu vaikhu in leilakah amah hong kihual hi. Topa aw, keima i thanemna hangin ah kei le ka innkuanpihte hong thuaksak zaw in. Bangmah a thei lo ka mite thuaksak kei in, ci-in ah thu ngen hi. David in ah Pasian mai-ah a lungsim a sun i Pa in mu hi. Tua ni-a David in ah mi sim hi. Mi a simna hang hi. Moses in zong mi sim hi. Joshua te hun ah zong mi kisim hi. A khang a khang a kumpite in mi sim suksuk hi. A hiang David i mi simna i Pa heh se hi. Bang hang hiam cih leh a mi sim man vua i Pa a heh hi loin ah, bang hanga sim cih i Pa a heh ahi. A hang hi, a heh pen. Tua ahih manin ah tua hangin ah tua pulnatna hong tun ciangin David le Pasian hong kilem hi. Pasian in a khut hong khawlsak hi. Vantungmi kiangah khawl in, hoih ta hi ci. Vantungmi hong khawl in ah ni thum sungin 70,000 hong si hi. Tua ahih manin leitung bup tu laitak i tuahkhak thu zong thudang thudang in ah vengsak lo ding, Pasian hehna a daih ding a thupi hi mai. Kuakua in vaihawm ta leh tangthu khat a suah nading pen Pasian a khuan om lo peuhmah tangthu suak thei lo. Paunak 20-na ah lo khopan lo sungah om kawmtui a ut ut in a hei kawikawi mah bangin kumpite Pasian khut sungah om a, a ut ut in hei kawikawi ci. Tua ahih manin a Senten vai a hawm a, America ten vai a hawm zongin i pan khuanpih kei peuhmah leh tangthu khat suak zo ngei lo ding hi. Tangthu suak mawk ahih takteh i pan khuanpih hi. Bang hang khuanpih ding hiam? I pan heh hi ding hi. Tua ahih manin tuni-in a dangdangte a dingin ngaihsun nawn kei ni. Ei amah a theisate in ah i sep dingte limtakin sem ding hi hang. Halleluiah. I sep ding limtakin sem ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in tua pulnatna a khawlsakna pen David in Pasian mainuai-ah hong tun kik ciang a sep ding khat hong sep ciang ahi. Manlang takin ah biakna tau lui dingin Araunah lo ah hong pai a, Jebus, tua Araunah pen Jebus minam ahi. Tua Araunah in ah kumpipa aw, bang hih ding pai na hiam a cih takteh Pasian tungah biakna tau lui dingin hong pai hing ci. Tua hi leh hih lo pen keima lo hi in ah na deih zahzah la inla, gan zong ka gante na deih bangbang zang in ci. David in ah ka Pasian tungah biakna tau ka lui nadingin kei sum bei loin lui kei ning ci mawk hi. Nong piak nop takpi leh a man seh inla tua teng hong sang in ci. Tua ni-in David in ah man tawh Araunah in lo lei hi. Ganno zong lei in ah tua biakna tau hong lui hi. I pa nakpi takin lungdam ahih manin ah pulnatna beisak a, a mite tungah daitui kiasak kik hi. Tua ma pen daitui a kiat loh kum 3 le kha 6 pha ta hi. Bang hang daitui kia lo hiam? Daitui, i gamah daitui kang leh lauhuai pen hi. I nel nawn kei nak leh lauhuai pen hi. I gamah khanlawhna om nawn kei leh, bangzah in i hau zongin khanlawhna i om nawn kei leh keu leng a kiman ding hi mawk hi. Tua ahih manin Abraham kiangah vantungmi thumte hong pai ni-in ah Abraham innkuan sungah khanlawhna hong tung hi. Tua khanlawhna bang hiam cih leh a sisa Sarah i taibu hing kik hi. Halleluiah. Khanlawhna i cih pen hunzangte le mipite kikala nopna khat hi lo a, pawlpi khat in ah a neihsa a lamsate hong khantohna hi masa lo a, mite sungah a sisa a visionte hong hing kik ding hi. Mite sungah a sisa veinate hong hing kik ding hi. Tua ahih manin hin kikna pen khanlawhna ahi hi. Tua khanlawhna hong om nadingin Abraham in ah tua vantungmite mainuai-ah biakna tau lui mawk hi. Ute naute, biakna tau a kici i sep ding khat i pa mainuai-ah i sep ding thupi hi. Tua ahih manin ah David i biakna tau lui in bangzah in thupi a hiam cih leh, David in ah tua biakna tau teng a lui ciangin natna satna veng bek hi lo in ah, tua Araunah i lo mun khempeuh ama a suak hi. David in bang hang lei a hiam cih leh, amah kumpi hi napi, Israelte i gam hi napi in ah, Israel gam sungah Khanaan mite a na omna sungah hih Jebusites mite in ah mun hoih pen teng khempeuh na na la uh a, Topa in ah Khanaan mite nilkhia un a cih pen amau hih Jebus mite nilkhia lo. Nilkhia lo ahih manin Israel gam sungah, Jerusalem khua sungah mun hoih khempeuh native a kici Jebus mite nei zihziah mawk uh hi. Kumpipa a kici David nangawn in ah kumpi a sep mawk hang aman mun hoih nei lo. Topa Pasian a piaksa hi napi amau la lo uh hi. Tua ahih manin ah tua ni a kipanin sum le man tawh la ahih manin, biakna tau hong man takteh tua mun pen ama neihsa hong suak a, a tapa Solomon in Jerusalem biakinnpi hong lamna mun hong suak hi. A zenzen in David in lei kei leh Jerusalem biakinn tua mun a kilam lo ding hi. Ute naute, David in a lungdam koh biakna a lui nangin sum tampi tak a bei lawhna pen next generation, generation, generation a dinga gam tampi tak a kipsakna le a lakkikna ahi hi. Jebus mi i cihte pen a khiatna pen, Jebusites cih khiatna pen nial ahih kei leh nungkaih cihna hi. Tun i mimal nuntakna sungah hong nial a hong nungkaih Jebus mi tampi tak om maw? I sunglam pana hong nial den, hong nungkaih den om hi. Jesu sisan hangin ka mawhna mai khin hi na cih laitaka na gamtatna en ve hong ci den a hong lehkaih kik dente uh ahi. Ama liamma hangin dam zo ing na cih ciangin na si letmat en ve, kha bangzah khan ding hong cite Jebus mite ahi hi. Kei ama zawnkkhal nangin hau zo ing na cih tak ciangin ah na khasum teng e le na sumnak koi dan ahi a hong ci a hong lehkaih den keite Jebuste ahi hi. Lungdam kohna bek tawh tuate kizo bek hi. Tua ahih manin ah tuni lungdam kohna hanga i thabei, i sumbei, i hunbeite peuhmah gamin kingah kik a, lungdam kohna a na thusim kha lo Hezekiah in a gamte uh na suplawh hi. Ei teng khempeuh tungah Pasian lungtang a kuaisak zo nasep a sem paisuak dingin Kha Siangtho in a kuamah khempeuh a thakin sathau hong nilh ciat ta hen. Amen. Lungdam e, lungdam e. Siapa tung i vaite ap kik ni le. Halleluiah, lungdam mahmah e. Siapa, lungdam e, ko bel lawm kici ung in ah lawm lungdam, Topa hoih. Tuni in ah lungdam koh ni in ah lungdam koh a thupina limtakin za hang a, tampi tak i za a, a manpha lo khat zong om lo hi. Manpha mahmah hi. A tawpna thukhupna bang tu le tu a i zat theih ding hi pah hi. I nuntakna sungah Jebuste tam nei ciat mahmah hang a, tu laitak pulnatna hang bangin ah i lungnopna khempeuh bei in ah i lametna teng hong beisak a, Jebuste i hong lehkaihsak, i hauhnate, i cidamnate, i lungnopnate, taksa lamah i ngah dingte, kha lam lungsim lamah i ngah ding tampi a kigukkhiat laitakin ah, i hunte, i sum i paite, tua kikhawmte i cihte pen sum tawh kikhawm hi in ah, tu tunga nong kikhop uh pen khitui gospel Jubilee simna hi pah hi ei, na vuaifai sum beite uh, na phung sum beite uh, Jubilee simna a hong zang zihziah hi uh ci ei, lungdam mahmah in ah. Hun dang bang hi loin tua tan thu na ngaih a, na phung sum bangzah hiam khat a beite pen, tuni in ah nang zong Pasian biakna nga leitang na leina hi mawk in ah, Jebuste i neihsa i suhkikna tua ahih manin ah thupi lungdam mahmah hangin hih zahta a, a manpha thu pen i sunglamah kipsakna khat om lo a i beisak ding pammaih luaih manin ah, la khat kong hong ding a, tua la i hon laitakin ah i vekpi in ah thu ngenin i Topa maipha zongin ah i vekpi in ah, aw Topa, tuni a ka zak uh thu bangin ah, ka nuntakna hong lawng in ci-in ah thu ngen ding hi hang. Tua i thunget nadinga kong hon ding la pen ka lungkiat mahmah hun laitaka Topa hong hopihna la hi in ah, ka phuah sawt mahmah in ah mipi lakah a kisakhia lo la khat hi. Bang hanga tua la phuak ka hiam cih leh Jebuste in ah kei hong matna hang ahi hi. Ka pianthak zawh kum 5 kum 6 pha pan, sawt nai lo hun tom khat sungin ah kha lam pan taksa lam zetnate bel zo toto hi. Topa hehpihna tawh natna tawh zong hong kizet, zawnna tawh zong hong kizet, tuate zawhna pen haksa lo hi. Ahi hangin kha zetna lianpi khat tuak hing. Kamsangte hong pai-in nang tung pan Kha Siangtho kilakhia khin. Na meivak kikhinkhia khin hi. Nang pen Pasian in hong zang nawn lo ding hi, cih liuleu lian zak pen lawmte i bil a khum lo hi. Ei Topa nasem nuama kapkapa ki-apap khat pen kha in hong nusia ta, nang tawh kha om nawn lo ci, ei lah Pasian na i sep pen kum 4 kum 5 hi pan kihawm tawh kisem nuam lai mahmah, tua hun laitak lianin ah, nang Pasian kha in hong nusia khin, hong kici lian hi. Tua khit ciangin ah, thu khat hong ging leuleu in ah, bang pai leuleu hiam cih leh, thu khat hong ging in ah, ka inn sung lian ah thu hong kingetsak hi mawk hi. A pualam khawng pana hong kigen hi lo hi. Na nuntakna kum 3 kiciang ta nei. Tua liuleu liante khawng pen nuam pha lo hi sanggamte. Na nuntakna kum 3 kiciang tan hi cih mawk pen nuam lo hi. Hehpihna tawh na maihte uh na hong nai kei uh maw, guai thu gen lai hi ciangin ah. Na nuntakna kum 3 bek kiciang tan hi. Kha lam zetna zong ken hih kum 30 a pai sungah na thuak mahmah hing. Tua ahih manin kum 30 dong Topa na hih ministry hong tonpih pen bang hangah kei lungdam cih taka lungdam ka hiam cih leh taksa zetna teng ka zawh khit ciangin kha zetna hong pai a, Pasian nasep zawh kum 4 kum 5 phaphan kim lai hong kizang lo ding na meivak kikhin khe khin ta cih lian khawng baih lo a, ei kum tampi Topa nasem nuam kim lai, kum 3 bek nungta lai ding cih sitset khawng i inn sungah pai ngiat a kamsanna hong kigente khawng pen nuam het lo hi. Tua hun laitakin ah i Topa kiangah cih nading theih loin kei zong thu ka na ngen a, Topa in ah tua i la tawh hong hopih ngiat hi. Vansang panah hong ging aw ka zakna hi in ah, minamte nang tung kong pia hi, lau kei in. Hong zang lai ding hing cih Topa hong hopihna pen ka lungdam in, ka khitui tawh lungdamna ka koh kawm in ah, a om tawntung dingin la a ka phuah khat hi in ah, Lamka a ka tute niangniang in hong saksak hi in ah, sawt mahmah ta hi ta leh mipi tungah a kihawm khia lo, mipi in a theih loh la khat hi a, tuni kum 30 cin Topa na nasep zawh kum 30 hong zat zawh Topa tungah lungdam luatna, David lungdam koh bangah tuni a lungdam i kohna ah, hih la ngaikhawm in ah nang nuntakna in zong phukha thei ngel ding ahih ciangin ah, tua bang kha lam zetnate na tuah khak leh zong, Topa mah len kip in cih leh Topa nang hong hopihna mah len kip in cih, i siapa hong hanthot teng tha ngah lua ahih manin i thunget nading la pen tua hong teel ing. Bang hang hiam cih leh Judah kamsangpa khat in ah Israel kumpipa mawhna a gen dingin ah kisawl a, an le tui ne lo ding cih Pasian in thu pia hi. A gen ding teng a zawh takteh kumpipa biakna pia laitak pen nang siampi lopi na biakna pia ken a va cih leh, nang kua tu kua ta kisa that un ci dia a khut a zan phei leh kidok kik thei nawn lo mawk ahih cianga, tuate lau kikin thu ngetsak in a cih leh dam. Lungdam luan Pasian mipa i lam thei ciah hong tam in ka inn ah an hong ne in ci. Khial nai lo hi. Topa na, na inn ah an ne ken, koimah ah an ne ken ci, ne kei ning ci, ciah vingveng. A nung a tom gen leng kamsangpa khat in mi sawl in delhsak hi. Kei zong nang banga kamsang hing in ah, Topa in pen a tungin ne ken ka ci hin, tun ne in dawn in hong ci ta hi cin lehsap in kamsangpa tawh an ne khawm uh hi. Israel kamsangpa le Judah kamsangpa. Israel kamsangpa tung panin ah Topa thu taktak hong tung kik mawk in ah, tua Judah kamsangpa an ne kei in, bangmah ne lo in ciah kik in a kicipa tungah, ka gen bangin gamta lo hi takah an ne na hih manin a hing in ah inn na tung nawn kei ding hi. Ci ahih manin ah a ciahna lampi ah humpi in kei lum a, a la la kikei lum lo, a mi zong a sa ne lo, a la zong a sa ne lo, a that ding lian bekbek a Pasian in a sawl. Tua bangin ah kha kikhemna hangin ah a sih lawh Lai Siangtho a mu hi hang. Tua ahih manin i Khristian nuntakna sungah dawimangpa'n pen taksa lam zetna bawlsiatnate tawh hong zawh nawn lohteh, a diakin ei sei ding i namte bang Topa'n ci a cih nak le a lau pahpah namte i hih cianga, dawimangpa'n pen tua lam hong zang leuleu mawk ahi ve. Tua cianga kei bang pen thadah cipa kum 5 khawng pana lo kho kik a, aw, kei a hawmpih tang ei cia zu khawng a ne kik a kam theih nadinga, na sung pan kha kilakhia khin, na meivak kikhinkhia, nang manta, na nuntak ding zong kum 3 bek om lai cih sinsen khawng pen nuam lo hi. Sanggamte, hiangin tunin note tawh, kum 52 bang Topa na tu-in ah hong nungtasak a, tu-in nasep zawh kum 30 bang Topa in hong tonpih mawk pen ka lungdam mahmah. Hih lai-a Topa tungah na ki-apin mi gen na mang lo-in ah, Topa mah kam ngeungeu a ka na, Topa khephung ka na zuat cianga i pan hong hopih a hih la tawh ciaptehna ka na bawlkhak pen tuni dong ka nuntakna ah tua bangin ah piang ngiat ahih manin nang nuntakna na tuahkhakte ah zong Topa in ah teci panna lianpi hong piak nangin ah i siapa thugen Topa na i sep loh a phatmawhna thu i lungngaih kawmin ah hih la ngai in ah Topa kiangah ki-apna thungetna nei ding, tua tawh kipsakna i lak ding Topa min tawh kizawn hi hang. I Topa hoih ngiat hi. Bah le zawmin ka om lai-in ah cih lai hi. Bah le zawmin kei ka om lai, Satan in hong khem a. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. A leute naute, Pasian aw a ngai dingin na omna mun tekah na mit si inla na ki-ap in. Topa aw na ngai dingin, i pa aw na ngai in, i siapa hong hanthotnate lungngai in ah na khutte lamto inla, i Topa aw na ngai dingin Topa hopihna na za ding hi. Aw, na kha tha hong dim kik ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Koria sharaba guri ke sharaba ge sere se. Oh, halleluiah. Kar ge shara ge sharaba ge se. Na omna munmun ah i pa na hopih in, a itna aw nem na za ding hi. Amen. Halleluiah. Hi hi, i pa hong hehnepna aw na za ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Gloria Sarababa. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, ka kha tha hong dim kik. Amen. Halleluiah. Hey, glory, hey, shara bara bara ge shere ge she. Halleluiah, amen. Hey, shara bara ge shere ge shere ge shere. Oh, miten bangbang gen ta leh, miten bangbang ci ta leh, miten bangbang gen ta leh hong telkhial ngei lo Topa hi. Mihingten bangbangin na tungah thu a suaksak zongin ah hong telkhial ngei lo Topa hi ve aw. Taksa tawh ze-etna, kha tawh ze-etna khempeuh hong zosak nuam hi. Amah nasem dingin hong zang nuam hi. Lungdamna thugen ding pen i tavuan hi, i siapa in hong hilh khin hi. Aw Topa nasem dingin na ki-ap in, Topa in hong zang ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah, vansang pan hong ging hi. Hai sia ra ba gu ria ra be ria ra ba ra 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 ba ra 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 ba ra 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 ra. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Sanggamte na ki-ap in. Amen. Vansang pana hong ging aw na za ding hi. Aw Topa hopihna aw za ding hi hang. Thu na ngen lai-in na lungkia nai kei in. Thu na ngen lai-in na lungkia nai kei in. Hopihna thak, kum thak ah Topa hong zat nading aw na za ding hi. kum thakah Topa in a sangzaw hong zat nading hopihna ngah ding hi teh, Topa kiangah na ki-ap in, na ki-ap in. 2021 ah Topa in hong zat nading na mu ding hi. A hopihna awnem na za ding hi. Amen. Halleluiah. Gloria rabagasha rabagasha rabagasha. Amen. Oh, gosha rabagasha rabagasha rabagasha. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Amen. Vansang pan hong ging aw na za ding hi, na ki-ap in. Vansang pan a hong ging Topa hehnepna awging na za ding hi. Amen. Halleluiah. Glory. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Gloria. Amen. Halleluiah. Gloria. Amen. Halleluiah. Jesu in nang hong ngai hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hong taisan ngei keng hong ci hi, nang hong hopih hi. Amah nang tawh om khawm Emmanuel Pasian hi. Oh, i Pa hopihna awnem na ngah in, itna awnem na za ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Sanggamte, thu na ngen lai-in i Topa aw na ngai dih in. I Topa aw ngai ding hi hang, tuni-in hopihna thak za ding hi teh. 2021 ah nang hong zat nading, nang hong ompih nang, na innkuan thupha hong piak nading, nang hong it diakna thu hopihna awnem za ding hi hang. I Topa hopihna ngai ding hi hang, thu na ngen lai-in na lungkia kei in. Topa hopihna thak za ngiat ding hi teh. I siapa hong hanthotnate lungngai kawmin i Pa na hopih dih in. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Gloria. Halleluiah. Gloria. Halleluiah. Gloria. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Glory, glory, glory. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Lungdam ung Topa aw. Na nasempa zangin Topa ko teng hopih khin zo na hih manin nangma tungah lungdamna ka hong ko uh hi. Aw, nangma nasep ding pen ka ta len ding uh hi zenzen loin ka tavuan uh ahih lam phawkin ah, nong piak thuphate tawh Topa Pasian, ka hih theihna lampang pan un ah mapangin Topa, nangma na sem a, nangma tungah lungdam kohna tawh a gualzo tate ka hih nang un ah, nangma kammal hong muam na tapa nuntakna zanga nong hopihna khempeuhte hangin mimal kimin hinna nuntakna thak ka ngahna uh a suah nading le ka neih lai hunte uh ah zong a lamdangin Topa na hoihnate nong muhsak ding lunggulh kawmin Jesu Khrist minin thu kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Ai le lungdam mahmah in ah lawmte, tu-in ah i hun om lai-ah Sia Khai Suan, ama a khangham, evangelist khangham pen khat hong om ta ei, lungdam in ah tu-in ah Sia Khai Suan in ah hong tai nop le zong hong tai ding, Khitui Gospel-te Zogam ah hong om pen bangci-in a mu hiam, i phattuamna a om hiam, i supzawkna a om hiam, tuni-a a makaipa mahmah Langdo Khup zong taihuai zek a sak leh hong tai hen cih hun masa lamah khangnote ka kitaisak a, khangnote in bel ama cih bek thu sa bek bak hi ci-in ah, khangnote in tua thu hun masa lamah tua khangnote pulaknate za khin ta hi hang. Tun khangham lamte aw ngai leuleu ding. I siapa le Topa kha muakin a khut beng ziahziah ni ei, Sia Khai Suan. Halleluiah. Amen. Sia, na aw ngaih pha kei sia. Na aw kiza mel lo sia. Zogam ah biakna sungah biakna nei vive a, tua pen biakna Tuiphum gam ci, Tuiphum pawlpi gam in hun khat tak ciangin ah Tuiphum le Tuiphum lo ci ni maw, Pasian in ngai lo in, nuam nuam nawn lo in, kawm tak ci ka kidai bang khat. Pen le India ka zo ngial le hong kideih le hong kipia lo. Ei zong la a dan kisiam a zat. Ka hiam khat in hong dai. Pasian lian den keimah in kei kan. Pasian in ah Topa in ah hun a sak biakinnpi, Tuiphum biakinnpi zang in ah kei muhna lian hi. Tua tungtawn in ah hih i deihna pen i kisat tham, i kisat tham. Tua pen keimah i mimal i khet. Tua khit takteh hih Khitui Gospel panin ah gammial nasep ding hong kipat takteh a mun dang ah zong tampi thei pah keng in ah, Tedim a keima mapanna BAG pawlpi biakinn zangin ah fundraise hong bawl in ah, tua laitak kei zong om lo hi lai. Tua tengah mite in khitui naptui tawh mimal in ah biakhiatna nasia taka a bawl pen a video panin ah mu kik ka hih manin ah, mu ka hih manin ah, aw, mimal in ah gammial a dinga khitui luanga neihsun lamsun teng bila omte khuta a butte uh, a khite uh suahkhia a kipiakkhiatna pen biakinn sunga thupiang hi mawk in ah, tua ka muh takteh kei tha hong pia bek hi lo in ah, tu laitakin ah i Zogam ah Pasian a dingin gammial nasepna dingin piakkhiatna i gen nak le pen a vekpi a kihongsa, a telsa, a theisa kisuak in ah nuam mahmah tua lampi zong hong hong in ah, ken tua thu nihna ka ciapteh hi mai ei. A thumna le a tawpna ah ci ni, tu nung in ah Zomi Evangelist Conference hong hih lai in ah zong Kawlpi ah mi tampi tak in ah tam in ah, kei zong hong phawk khat in ah hong koih in ah hong sam. Tua zong ka nupa hong paisuk in ah, Pasian in ah i gam ah ci mai ni, minam thu a gen nuam hi keng in ah, i minamte lakah bangzah tak in ah i ma hong kek a, mun hong pia a, na hong sem hiam cih ka mittang a ka muh liante, siapa i hong phawkna le ama i hong donna tungtawn in ah keimah mimal mahmah in ah ka Pasian nasepna a ding tha hong guan lua mahmah hi manin tua pen ka lungdamna lian peuhmah. Tua khit takteh Evangelist Mangpu tawh Tedim ah CCJ Hall zang in ah, tua tengah kei zong inntek khat ci in ah amau hong kuai tho in ah, nitak khat hong tek khit amau te nih in ah hun hong zang to in ah, tua bangte lak khawng a hong kai a, hong zawn a, tuate ding a i gen mahmah, tuni mahmah ah zong hih bang dan a phawk khak a hong neih takteh tua in ah ci mai ni, ka kha nakpi takin hong nosuak takpi. Kei mahmah den a siapa thugen mah bangin ah Sarah gil sung hong khanlawh kik mah bangin ah maw, kei a dingin ah zong kha khanlawhna thak taktak. Tua hi takteh Topa min in zong pulak ing. 2021 ah bel kilamdang ding, Topa hoihna mu taktak ding ci in ah tua lametna lianpi zong hong nosuak kiksak ahih manin ah, tua in ah ka gen teng khatna ah pawl kideidanna pen Khitui Gospel te tungtawn in ah hong bei. Mimal in ah gammial a dia piakkhiatna, nu le pa tawh kikum in pawlpi meeting tukhawm in tua tawh vaihawm thei lo a, mimal mahmah i piakkhiat tengtengna pen nakpi taka lam hong hong le Pasian i hong zatsak pen hi Khitui Gospel te hi mawk uh hiam ci. Tuni ciang dong ginatna, siamna, phatna om lo napi, a mite mah, gina lo pen, a hat lo pente mah hong kaito a, hong lamsang a, mi lakah hun hong piak a, hong itbawl, hong ngaihbawlna in ah kei a dingin ah kha tha hong gimsak mahmah ahih manin ah tua ka lungdamna. Tuate a huampi in ah ka gen takteh siapa ahi zongin amah i nasep Pasian in ah a piak thupha ahi Khitui Gospel tungah kum 30 tham lo in ah hong pai lai ding, kum 60, kum 90, kum 100 dongah Pasian i zat, keimah banga lungsim taksa donga a zawngkhal thei mite a tawntunga tha a pia, khanlawhna pute, khanlawhna a dinga Topa sathau nilhna a thak a thaka a ngah den nasepna pi ahih theih nadingin ah ka lungtang panin ah thupha pia in thu ka ngetsak kawmin ah ka lungdamna tua tang gen ni ngei le ka nuam mahmah ngei, lungdam ei. Topa in thupha pia. Lungdam mahmah in sia, nambat khatna lian hong gen kik ko, tua sung teng na maih ging lo ahih ciang tua khatna a bang kigen cih za kei ung ei, nihna thumna te za ung in, khatna bang hiam cih Tua ngai kik nuam a ngei, lungdam ei sia, tua bekbek kong ngen kik ung ei. Khatna pen i gamah khanlawhna tung a ci om ve na, pawlpi kikhen thang a ci om ve. Tua khanlawhna mah ci mai ni, mah tua khanlawhna hong tung takteh pawl kideina khauh lua. Pawl kideidanna pen na sa lua mahmah. Innkuan sung, beh le phung sung, u le nau sung nangawn ci mai ni, kingai lo ngiat e. Tua ahih manin ah pawlpi khat le khat pulpit khawng kizatpih dingin na semkhawm ning cih peuhmah mual mong et a bang a hi thei nawn ngiat lo tawh a kibang kawmkal ah mundang leidang thei ngei, Tedim lian bangah, Tedim leitang lianah Tuiphum biakinnpi le kei bang tua pana na ka khia kai mah bangah AG te bang kingai mahmah lo hi mai. Ci ziau ni maw? In tua kawmkal ah ya Sia Khup in ah, Sia Do Khup in ah, Khitui Gospel te in ah haksatna tampi tak mah zong tuak uh e, a hun zong tampi tak mah uh bei beh in ah biakinnpi ah hun hong zat khak a kipan hih kideina kawmpi pen a kipel hi a ci ngam kai ve. Tu laitak bangin a ci leng midang ka gen sian nai kei. Tedim bangah ci pahpah leng mah tawh kei Tedim tak kei te. Tuiphum le AG pen mapang thei mahmah. Ina a kingai pen mah kisuak pial zah dong ina Pasian in lampi hong hon pen hih i gah hi lo hiam a ci kai ve. Kei mahmah in tua dinga a bang ci ding ka matan ten ngiat hi ngei. Mualsuang a put hi ngei. Sia pa le hih Khitui Gospel panin amah tawh. Tuate khatna ah pawl kideina a beina pen Khitui Gospel pan hi a ci ngeu hi ngei. Tua hi ei dena i aw a kician lo a teng pen mah tawh. Tua ciang ai de dia lungdam ei, nuam i ngei. Lungdam mahmah ei sia, lungdam mahmah ung ei, Topa hoih ei, nong kihel khalum ung ei, nuam ei le. Tu-in ah a banah Sia Lang Kap amah a nung in ah zato lum hi in ah, i ngaihluat manin tuni hong kihel in ci-a i sap hi in ah Sia Kap in ah, aman zong a pulak nop tom kimcing, khit tu-in Topa thupha tawh ZBCM gambuppite i General Secretary dinga Pasian in ah hong zatsak hong laptohsak siapa, ZBCM buptang in ah aman kam khat kam nih hong hilh nop hong tai nop a gen nop a mi amah amah hun pia ni, khut bengna tawh muak ni guai. Khale tuni na Khitui Gospel 30 na online pi lungdam kohna hun sungah gang kawmkal ah na tomno gen theihna ka ngah khak manin ah Sia Khup Khitui Gospel ma da ma ing ci lungdam a pulak a. Amen. Hih sungah hamphatna tampite sung pan kei mahmah zong a hampha kha khat hing ci-in ah pulak nuam ing. Ina a diakin ah i gam sungah, Zogam ah a diakin Zogam le Zomite sungah Khitui Gospel hong om manin ah khamangthang tampi kiman hi ci-in ah mu ing. Khamangthang tampite in Jesu kiang zuan in tua bek hi loin ka khuakhualzinna tampi kei hong crusade bawl dingin 2010 pan siate tung mah pan amau thupha gah khat ka ngah kha a, tua panin ah ka paipaina ah gam sung gam pua kham le zang ah teci hong pang le ka holimpih mi tampite in inn thungetna khawng bek hi ta leh, an neng samte hi ta leh, Khitui Gospel Crusade tung panin ah ka kikhel hi a ci pen tampi tak ka paipaina za ing. Tua ahih manin ah Sia Khup bang kei bang, Sia Khup le Khitui Gospel team-te pen hampha sa ngiat. Aw, bangbang hi leh i nuntakna i cih pen hun khatte a bei thei hi a, bei phial ta leng i nasepna gah bei ngei lo ding na hi mawk ei. Khamangthang mat pen manpha mahmah hi mawk. Vantung a i Pa lungdamna, vantung ciang tawntung bek hi lo, leitung nangawn ah a khangkhang a Khitui Gospel in gah nei ei ci-in ah ka phawk a, ka lungdam mahmahna Sia Khup i birthday 24 ni-in ah hong kipost khat ka muh teh ka lungsim ah an ne ding a, teisa ne ding a kithawi lian pen tua khat phawk vat in a khawl phot dih vo, ka lai-at hong suak kei ci-in ah lai Facebook ah tawm khat at kha ing in, tua zong Topa hong lah hi inteh ci-in ka lungkim mahmah in, a diakin kham le zang gam sung gam pua ka tuntunna ah Khitui Gospel Crusade pan a kikhel ka hi hi ci hi. Tua khit ciangin ah a nihna ah khamangthang kiman bek lo in ah thupi ka sak mahmah pen tunte gupna ngah in nuntakna kikhel zo lo in a nung kik kik a puk kik mi tam mahmah in a hiang. Hih Khitui Gospel Crusade pana piangthak in a ci mi tampite nuntakna pen kikhel ngiat hi cih pen ken mu ing. I gam sungah kikhel ngiat hi, nuntakna kikhel ngiat. Zu dawnten dawn nawn lo ciang bek tawh hi loin Pasian it ngiat pah, Pasian nasemte zahtak pah, Pasian a dinga hih theih bangbanga sem nuam, mapang nuam ngiat uh hi mawk ahi ve. Tua mahmah zong pen i Zogam le i Zomi sungah Khitui Gospel nasepna i hamphat mahmah le i angtanpih mahmah khat hi ci-in ah mu ing. Tua ahih manin gupna ngah ing, kikhel ing ci-a teci pang khempeuh a gah i muh loh tam mahmah hi. Tua ahih manin a gah kimu, nuntakna kikhel ngiat, tua bek hi loin mi khangtosak in, Malaysia Crusade bawl in hong pai ngei ing, ka pai in, Khitui Gospel Crusade pan Sia Do Khup tung pan, tuate tung pan a kikhel ing, tuate tung pan a kha a tang hing a ci tampi om maw. USA hi taleh mun tuamtuam ka paipaina, Zogam ah hi taleh khatang piangthak bek hi lo, Kha Siangtho ngah a tomin seidei ngiat uh, kamtuam pau ngiat. Tua pen bang hang hiam cih leh piangthak bek lo in ah nuntakna kikhel, a gah kimu ngiat a, i gam hi in ah hong puahpha mahmah in, mi tampite gamdang tung na hoih sem, sum le pai zongte tuahpha, lawhcing i cih tampite nuntakna teci hong pang kik uh teh, Khitui Gospel te Crusade pan ka kikhel a, tua ding tua ban ma ka pang hi ci-in ah a gah muh theih ding tampi i gam sungah i muh manin ah i hamphatna le angtanhuai le zong thupi ka sak mahmah ka hi. A kikhel khempeuh gah nei lo a, gah nei ngiat hi cih pen a pulak nuam hing. A nihna, a thumna, Pasian nasem, Pasian mizat, Pasian sathau nilh, Khitui Gospel Crusade panin ah mi tampi Zomite sungah piang mawk hi. A munmun ah en leng, hih pa Topan zang ve aw. Pastor khat mi mawkmawk khat pen Pasian nasem khawng suak in, tua bek hi loin Pasian in zang worship lam ah maw, thungen lam ah maw, ahih kei a le piakkhiat lam ah maw, Pasian in zang mahmah i cih tampite ka et ciang, a tangthu ka kan teh, Khitui Gospel Crusade pana kikhel na hi mawk in, aw, Khitui Gospel in gah nei bek hi lo, i gam ah i Zomite sungah Pasian nasem le Pasian mizat, Pasian sathau nilh tampi piangkhiasak uh hi ci-in ah phawk ing. Tua dina ka kam masa, kei mahmah zong a gah at kha hing ka cih mah bangin, kei pen ka 90 kum mah in, 1990 kum in ah piangthak in, tua Sia Khupte khanlawhna tung mah ahi tiam, single khanlawhna Zampi a kei sang sia sem hin, Zampi Tuiphum panin khanlawhna la ding ci-a va pai uh in, hong tun tak uh teh kei hong lunggulh lua in ka va dawn deh. Nitak khat ka va kikhop le kei hong lawp, citak a lawp hi mahmah lo. Tua kipan sang sia sep kawmkawm a gospel paipai, zan hak dekdek liang a biakinn bangah thu ngenngen mai, la sasa, khanlawhna la bekbek sasa. Tua khanlawhna in kei zong man kha bek hi loin, Pasian nasep ding khentat zo lo zi le ta nei khin ka hih manin, a iang Topa sapna thum vei bang ka zak teh, khentatna nei ding ci-in kam kawmkal ah Khitui Gospel te Sia Hau Pu in ah tuima ngah hong sam in ah crusade hong bawl uh hi, 1994 kum February kha hi. Tua hong bawl tak uh ciangah kei hong lungdam lua in ah, inn gina lo, mehlim kinei lo hi ta leh an huan khat, an nek khat peuhmah vak in, tua laitak a ka an huante ka ngaihsutte maw, tu lai hite peuhmah le sam ngam kei mah si ning ci vekin. A tomin tua in ah Pasian nasep nadingin ah ka sangsia ka kumpi nasepna pen nutsiat ngam vilvel nading tua crusade pan Topa'n hong pia a. Pasian nasem ding kuan taktak ning ei ci khentat ngamna lianpi hong pia in. Tua panin ah kei 94 kum mah in ah May kha in ah Tonzang pai Thuatsa ten pah Falam ah Lai Siangtho sang kah June kha, May kha 20 le cih khat khawng khat in ah tung in ah entrance fee Lai Siangtho sang kah dingin a kipian. Tua panin ah Pasian nasem suak hing cih. Tua ahih manin khitui gospel gahte lak panin ah kei zong khat hing cih tua lai zong pulak nuam ing. Tua bek hi lo in ah amau tung mah zong ka thu, ka tangthu teng gen in, lai-ah ngat in ci-in Sia Khup in tua teng ngat in, Lamka CBA ah amau hong tangkosak hong gensak in kimu ngei lo pen kum thum sung kum khatna pen hong lap lo, kum nihna pan in ah sanga ka tuition fee le ka messing fee teng hong tho sponsor hong pia mawk in. Tua zong Sia Khupte kiangah mimal in zong ka gen mengmeng theih loh khat hi in ah, hiang tuni gen kha ka hih manin amaute tung le khitui gospel te tungah lungdamna le Pasian nasem tampi piangsak hi. Tua Pasian mizat evangelist tampite pen khitui gospel gah ahihna mu ing. Thumna. Tua khit ciangin ah lina ah i gam sungah kha mangthang vei citak a kivei a kikap in khanlawhna nidang a deih vet lote nangawn in kisam. A diak a Tuiphum sung bangah a zang thei lo pawlkhat om phial ta le a hiang kinial nawn lo. Tua pen bang hiam cih leh khitui gospel gah hi mawk hi. Khitui gospel gah panin ah khanlawhna i gamah kisang a, kha mangthang veina lianpi, khitui naptui tawh veina lianpi pen i gamah hong nosuak kik in ah hong tung hi cih a lina ah pulak nuam ing. A ngana ah khitui gospel gah in ah bang hiam cih leh innkuan sung kimakaihzia, i siapa pen Topan lamdang takin thupha pia in, kha mangthang a ding bek hi lo in ah innkuan sung teek le mo kikal, nu le pa, nu le pa zahtak ding ahi zongin ah tampi Topan sermon na pia in, tuate a munmun ah mawtaw tung nangawn a kihong, i tuntunna mun a kihong mi tampite zak theih dingin ah innkuan kilem lote kilemsak, innkuan cidam lote cidamsak, teek le mo kilem lote kilemsak, nupa kilem lote kilemsak in, Topan tua ding mahmah in zong i gam sungah zat citakin hong zang hi ci-in ah tuni in ah mu ing. Tua khit ciangin ah khat, nih, thum, li, nga, a gukna ah bang hiam cih leh khantohna, pawlpi hi ta leh mimal hi ta leh khantohna mahmah zong tampi Topan hong zang hi. Bang hang hiam cih leh aman crusade bawlna hangsan takin muhdah etsatna na thuak ngam in, a lim le lim lo, tua ci bawl ding, tua ci bawl ding na gen ngam ahih cianga amau nunga crusade a bawl ko pawl bangin bel hamphat lawh mahmah ung. Nuam takin ah na zang thei ung in ah, kha lamah a kalsuan mi tampi le Pasian nasem tampite mai a honsak, khantohna, pawlpi khantohna, zin le leng do dan ahi zongin ah nuntakna khantohna mahmah zong Topan zang hi ci-in ah mu ing. A tawpna ah ka gen nop in ah, Pasian in talent tampi na na pia in siapa pen video edit le video zaih hi ta leh, la phuah hi ta leh, tua ciang music lam hi ta leh, a tuamtuam ah talent tampi na na pia in, tuate hangin ah i gam khangto, Zogam khangto, Zomite khangto in, a late mahmah zong khanlawhna hi ta leh, biakpiakna hi ta leh, nakpi takin zangin kei bang ka thangah mahmah deuh, lamdang lua, lamdang lua sang bang pen crusade zong kindim zat ing, zong nak zat, innkuan ah zong kinak zat mahmah in, na tampi takin Topan hong zatsak hi. Nakpi takin ah lungdam in Zomite in hamphat lawh hi. Lashio ah mission na ka sem a, a late tampi, aman a labu le a khui khat hong pia in, ngaingai in tuate pawlpite sinpih zel in tampi takin hamphatna ka nei a, a khuite ka ngah nang hanciam den in, Ngai-ang lai-ah bang pen ei mite inn khat a kihong pen, a vengte, siante, uahte khong om in galkap kuata sungah, len sungah, a pau thei kei lo sian nupite khong pen na kap kei mawk ahi ve. Hong kusak in ci-a kei bang, a khui bang ku kik saksak in, kei kiang bang ang kingen ngun peuhmah bilbel in ah. Tua bek hi lo, Full Gospel ten zong deih ung ci-in ah, a biakinn ah hong in, a khui a hon ciangah mi tampi, ei mi pen amau tawm mahmah, a makaite khat le nih bek hi in. Tua ahih manin minam tampite nangawnin tua khuite tung mahmah panin ah Topa itna mu uh hi ci-in ah mu ing. A zi Mangpinu zong thupi mahmah sa ing. Kum 30 sung Pasian nasepna sungah pasalte khat veivei khualzin ding a phal loh hun zong om ding. Nungakte, la siamte, music siamte mi tampi tawh kithuah ding. Lungsim buai thei ding tampi tak om napi-in phal takin ah hoih takin suakta takin nasep theihna pia in, a makaih le thu a ngetpih manin, a tate a innkuan sung vai a makaih manin, innkuanpihnu zong thupi mahmah sa ing cih thupina pulak nuam ing. A tawpna ka khum nadingin ah ka Facebook ah ka comment piakna ah siapa pen tun pen aman khaici tampi na nei ta. Zogam mun haksatna tuamtuam na thuak, gilkial dangtak thuak, duh le duh lo hi lo a om bangbang a kipiakna tampi om ding. Suk le to ah khua-ul tampi luang ding, sisan luanna om ding, khitui tampi luang ding. Lamsuk lamto ah khe tawh paina tam mahmah ding in ah, tu hun lai banga crusade bawlte kibawl hun hi lo a, ngen in zong a sang zo lo pipi om kawmkal a nasem pawl uh ahih manin ah haksatna tampi phu in, tua teng khempeuh pen i gam i lei i Zomite hong itna hi a, tua ahih manin Zomite a dingin ah i angtan mahmah, i lungdam mahmah siapa hi. I hazat theih loh, i en theih loh, tun pen aman thupha pen ngah citak a ngah ding hi lel hi. Nek citak a nek ding hi cih kei bangin ah mu ing. Kuamah hazat theih zong hi kei. A khualzin khawm tektek, a pai khawm tektek zong a ngah dan a kibat kei, kuamah hazat theih ding zong hi kei. A omna mun pan a, tut mun pan a a nek ding hi. Zomi u le nau a kuamah ten zong a nek hun hi ta hi, nesak ding hi hang. Nesak ngiat ding, piak citak mah zong pia ding hi hang. A tha dimsak ding, a tawldamsak ding, tua bek hi lo in ah kum tampi hong nuntakpih a, a khaici tuhte a gah a nek hun hi ta ahih manin, a gah lolo, nene zangzang ding, a nuam mahmah a, tua duh ing, tua ci, tua ci ing, koih un a ci le zong kuamah mah phun vet lo a i piak ding hi, i panpih ding hi, i bawlsak ding hi. Tua ahih manin Zomi u le nau a kuamah ciat in ah Khitui Gospel a diakin ah makai Sia Khup nuntakna mahmah i piak zawh zahzah pia ni, i hoih zawh zahzah huh ni, ci-in ah tuni in ah hih teng tawh i gam i hamphatna le mimal hamphatna pulak kawmin lungdamna pulak ing. Topa'n thupha hong pia hen la, kum tampi hong cidam hen la, Topa adingin kum tampi Topa'n hong zatsak ta hen. Lungdam mahmah ing ei. Halleluiah, lungdam mahmah ei. Sia minthanna pahtawina om khempeuh i Topa Jesu lutungah khuksakin om zaw ta hen. Ai le lungdam in ah, Stephen Mangpu te, CK Khai te, Topa mizatte om dimdiam lai in ah, ei khangno lai ih ciangin ah, kinunun nin na telsiam un la, zan men zo lai ci ni in ah, tu-in khangham lam panpan ni in ah, Reverend Kham Sian Khup pen Tonzang ah ka kipat cil lamin kei zong, haksatna tampi mi i hong san theih nai lo hun lai ahih manin ah, mite na san theih nangin amau Tonzang Tuiphum zumpi ah a sep lai hi in ah, tua lai in ah, nakpi takin thu ngen a, amah a pang pawl hi in. Tua banah amah le Sia Tua Mung pen, Khitui Gospel te i program director hi in, ko hong sam nuam khempeuh in ah, hong sapna lai pen Tonzang ah amau kiangah na puak in, amau kum sima ka program ding uh, tua tak pai masa ding, tua khit teh tua, tua takah, tua takah ci-a program hong bawlsak ngiat man uh a, a kizom zetzet a na a kisem thei hi in ah, amau tegel tuni in ah tawmkhat tuak, gensak nuam ih manin ah tun U Khup, khutbetna tawh muak dih ni ei guai. Ei, lungdam ei. Ale tuni takin ah Khitui Gospel kum 30 cin lungdam ko biakpiakna hun i ngah khak man nakpi takin i lungdam a. U Khup. Tua khit tak ciang Khitui Gospel U Khup tawmkhat na phung phong to deuh o, na mai a vek a kimu lo hi ei. Na mai hong mu nuam ung ei, na phung, a lulam kai to deuh hei. Tawm kai to lai o ei, lungdam ei. A sang deuh hong tun kei a. Hoih ei, hoih ei, hoih ei. Hoih maw. Ai ve, tua i gensa khat maw. In lungdam huai mahmah. Sia Do Khup bel etteh huai mahmah Pasian nasem khat hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciang amah a pianthak ma limlim in ah mi lamdangpi khat hi ei Sia Do Khup. Bang hiam cih leh piazat uk ngiat, zan thapaipai ngakpih, seitual khawngah ka phawk lai, zukham cih khawng. Tua khit tak ciang singtung pan kia din si dih in, hing kik dih cih khawng, kigui awk dih cih khawng a uk nam pian hi in ah, Sia Go Khen tawh kithuah piazat bang a lau ciang a, amau khua inn sagih inn giat khawng pha ta leh a nuai-a inn 60te bang a zo lo hi mawk in, a nasia mahmah. Tua pek a kipan piazat cih khawng, drama cih khawng, lungsim manlang mahmah a na om khin khat in mu ing siapa pen. Hi in ah thu khat peuhpeuh mu leh zong tel muh nuam mahmah. Hong pianthak ciang hong pai in aman bel sia zong ci ngei lo e. U Khup aw, kamtuam pau bangci san na hiam cih pen hong dong masa pen hi. Kei tawh ka kimuh kik ciang a, kan sau tung ung nangte in ah meikha zan nai 9 nai 10 pawl hi in um mai ing tua lai. Ei zong tua lai kamtuam pau kinei nai lo maw ka hih ciang a, Khup aw, bangbang hi ta leh lawm Khup aw, a ngahte a hampha hi in, a ngah lote bel amau zong a kamsia ci dih, amah a ngahte nu hampha uh te cih tawh kiphi pong mawk e tua lai khawng pen. Tua bang dan a pai in a muh khat tel theih nuam mahmah khat hi cih khat pen tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah idea nei mahmah khat hi maw ka hih ciang a Sia Khup pen. Hih Khitui Gospel hong pai ciang na leng idea nei mahmah khat hi ahih ciang a, ka telkhelh kei leh 94 kum ahi dia December kha len nupa ah suang khat tungah lai hong at in, Tial Gospel hong ci lian maw ka hih ciang a, ei, hih pen a kitel zo het lo Tial Gospel la kikapkap ngei mai ciang a cih khat ka lungsim sungah tua hong suak mate. Hih hoih ngei mah hi lo maw ci a, amah zong dingto in i thulu dih hi ei ci-in tua hong gen, tua ma khua na puah khin na mel zong la thei lo, amah Pasian hopihna a zaza khat ahih ciang a, idea nei mahmah khat hi cih khat pen tua hong pulak nuam ing. A nihna i gam khanlawhna ah bel Sia Kham Bawite khit ah Khitui Gospel-te ci leng khial khol ing ki-um keng, zong khial kei mai ning. A diakin Tuiphum sungah khanlawhpi dia Topa hong zatsak hi maw ka hih ciang a, Tuiphum sung bangah kuamah in sang zo lo, kuamah in don lo ci ni. A don lo mana zong Zogam aw, nau bang sang thei nai lo maw cih khitui luang liang a zan thapai lai at a tua Kawlte pau le kan kuanna lai bang a ngah ciang a en veuveu khitui luang a, Zogam aw, nau bang sang thei nai lo maw ci-in a suang sang bangah hih lai at bang ciang i gam Zomite ading le i gam ading vei mahmah cih pen veina lianpi khat a lungtang sungah dim mahmah hi cih pen tua phawk sansan ing. Tua ahih man Tuiphum sung bangah khanlawhna lianpi tak hong lok pen hih Sia Khup tungtawnin, Khitui Gospel-te tungtawnin khanlawhna lianpi tak hong lok a, i mai-ah a gente gen bang danin ah, Zunete hi ta leh, nambat li a Suaite hi ta leh, Thaikapte hi ta leh, a kha mit bek uh hi lo, taksa mit na leng kihong in ah, mun tuamtuam mi thupi, mi lian zong suahna pen hih Khitui Gospel-te hangin ah, a diakin zong kideidanna na leng zong tampi tak hih khau hong sutat in, Topan a lamdang mahmah hong zatsak hi cih zong tua hong gen nuam ing. A thumna ka gen nop in ahih leh pawlpi ah, den a Sia Kapte, Sia Khai Suante gen mah bangin upa le siate i kizop dan pen hih Khitui Gospel hong piankhiat ciang tampi tak om ing. Nidang in ah upaten siate ki-en neu bek hi loin kisimmawh nuam lo, khasum sang lel tak, khasum kong piaksa uh hi lo hiam cih dan tawh a na hi om ciang, hih Khitui Gospel-te i siampite i siampi, i siate i sia, upate upa, makaite cia tentan pia ngekngek a deihtak ahih uh ciangin hih zong tampi tak hong kiphelkhia in kizop zia, siampite siampi zahtak zia ding, siate i zahtak zia ding, sawma khat pen pelh loh piak loh phamawh piak ding cih khawng le anpal, tua khit ciangin ah up i khaici cihna leng donga tentan a piakna uah tua bang dana mipite hong pattah ciang a diakin ei Tuiphum sungah khaici tuh dan, tua khit tak ciangin sawma khat piak, tua khit tak ciangin ah anpal piak cihna leng dongin ah kikhantohpih in ah i Khitui Gospel hangin ah tua danin mu ing. Tua hi ciangin hong gawm tuah taktak bel den in Sia Khai Suan in zong gen in, hih Khitui Gospel nasepna hang hi cih tua zong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a lina ka gen nop in ah, den in ah Sia Lang Kap in zong gen in ah, hi ka sak, kha mit hong hong bek hi lo, taksa mit mahmah hong in kizep zia, khawl zia, nuntak zia. Amah bel a Pasian thu gen bek hi lo, tentan a piak ciangin ah pilna na deih hiam, ahih kei leh hauhna na deih hiam cih tawh tentan pia uh in ah, pilna le hauhna le kha thu a vekpi a deihtak tentan a piak uh ciangin i gamah pilna zong om pah in, hauhna zong hi in, tua khit tak ciangin ah hih taksa lam mahmah sianthona na lenga zong kiho zia. Den a Sia Lang Kap zong pulak in, teek le mo, tua khit tak ciangin ah innkuan sung kiho zia na donga tua bang dana hong hih uh ciang tampi tak i gamah mitkhua kimu, gamdang dongah tua thupha kisangin tentan a piak sial uh a, tua bang danin ah i pawlpi, tua khit ciang i mi, tua khit ciang kizop zia, tua khit tak ciang hauh dan, tua khit ciangin ah anpal den a ka gente le piakkhiatnate tungtawn tampi tak hong gen ciangin, hih in zong gospel, Khitui Gospel i nasepna lianpi tak pen a gahkhia khat hi ci-in zong tua hong gen nuam ing. A tawpna ka gen nop in, Sia Do Khup pen amah na leng zong thupha hi ci nuam ing. A hang bang hiam cih leh amah tawh a kithuah mi peuhpeuhte in thupha ngah in, tua khit tak amah tawh a kizom mi peuhpeuhte zong thupha ngah in, amah i paipaina, a neknekna, a dawndawnna na lengte in zong thupha ngah ih ciang, Pasian in a tuam vilvel a, Sia Do Khup pen thupha dih a piak ngiat hi cih pen i kei ciapteh leh ka ngaihsut khat hi. Tua khit tak ciang Sia Khen in nung in a gen in ah, tai 10,000 le tai 500 val, tai 5,000 val a cih mah bangin ah, Khitui Gospel inn pan a pusuah nak uh a leh guahthuak cih pen, guahthuak, gialthuak, huihpi thuak cih pen tua bang a gen lam thei lo hi uh. A diak kei a tawntung zui zo lo ka hih manin ah mun khat mun nih bek a kizui in, tua sanggampa Sia Khen mah gen ciang, ka pai sul guah kithuak ngei lo hi. Guah zu ta le zong guah zong theu tang hial hi cih pen ung gen den, Pasian nasepna lamdang khat a gen den. Tua ahih manin ah i a paipaina uh ah a lamdang mahmah, nopna a lamdang mahmah, khanlawhna lianpi tak. Tua khit tak ciangin ah gentehna mun khat ah crusade a bawl leh a tua kim a khua pawlkhat ten ah tua crusade a bawlna mun ah van pan a meikuang a kiatsuk khawng a muh ciang, Pasian in hih nasepna pen thukim mahmah hi. Ung gen le kei ka sungte khua in ah Lailawh crusade deihtak a bawl un, Lamzang ten ah a tungah meikuang kiasuk in cih khawng a muh uh ciang, hih Khitui Gospel nasepna le Sia Do Khup pen Pasian in ompih thupha pia hi cih pen tua ung pulak khia nuam ung. Tua ahih manin Pasian in zang mahmah, Khitui Gospel te khaici hi cih pen den a Sia Kap in a gen mah bangin a tu a ta mi tampi tak ki-om in, tua ahih manin Topa'n kum 30 sung tawntung ung kep, ung ompih, tua Pasian tungah lungdam hang. A kido mahmah lai, a kigensiat mahmah lai, tua khit ciang kuaman a sanzawh loh lai, biakinn khawng hun zang lo ding a cih lai nangawn in, en ven ka tenna gam nuam, leimite na telzawh loh cih la khawng sak khawng tawh lungkim mahmah lel in, ko pen Khitui Gospel tua la sa in kilungkim mahmah lel, a kum kit ciang sap loh theih loh a koih zel cih khawng bang a om ciang lamdang mahmah, Pasian nasepna lianpi khat ahih zia. Denin ka gen idea nei mahmah hi cih pen Pasian na deihtaka sem nuam ka hih maninah bangbang hitaleh pawlpi bek hi lo association khat tawh nasep khop lo a piang lo dih ahih ciang cinah Tonzang a ung pai to un. Amau tua laitak TTK cinah Tonzang, Tungtuang, Tuitum, Sia Khawk Zum ah Sia Tua Mung tawh kei tawh ung samin, siate aw, bangbang hitaleh nasepna pen zaitaka sem nuam ih ciang i kizop loh, zumte i kizop loh, i kih loh phamawh dih ahih ciang cinah tua bang dana mi bangci dia upat bawl ci dih hiam ah ung bawl cianga zong kinuam mahmah. Tua tungtawn mah in zong i gamah a diakin Tuiphum sungah khanlawhna lianpi tak a pianna zong tua hang hi cinah i kei bang ngaihsun ing. Tua ahih maninah nakpi takin tuni takin lungdam. A Sia Khup mahmah zong Pasian i sathau nilh thupha ngiat hi ci nuam ing. Tua hi tak Khitui Gospel i ci zong Topa piak ngiat ahih manin i gam khanlawhna amau tungtawninah pawlpi khat le pawlpi khat ung kilemsakin i gamah kua pawl kua pawl ci nawn het loin Pasian in a lamdang takin thupha hong pia, tuni ciang dong kiptaka kum 30 a kidin zawhna pen Topa hang hi cih khat pen tuang pulak nuam kawmin Sia Khup pen Pasian mi ngiat, thupha ngah ngiat hi cih tawh tuninah tuni takin ung kum ung gen nuam ing. Topan ung tung ding kum tampi ung za henla, sathau Topan tampi ung nilh henla, daitui bangin ung nelsakin, Aaron khamul a kai sathau bangin ung nelsakin, tuntunna neknekna dawndawnna thupha tu le takhang dong a kizangin Topan thupha ung pia ta hen cih tua tuni takin lungdamna, ka nuamna le ka angtanpihna tuate ung gen ing ei. Lungdam ei. Topa thupha. Lungdam mahmah ei guai. Topa hoih inah tuai le hun bang sawt teitei inah nong tutpih tentan uh. Lungdam mahmah inah a kua a kua tungah lungdamna kiko hang inah tun Sia Tua Mung laphuahna lamah a diakin biakna nasep a ka kizop ma unah a late ngai inah a lamal lak dan, a lamal gualh dan hoih ka sak mahmah. Hi inah kei lamal gualh dan le ama zong a kinai mahmah tampi om ding, bang hang hiam cihleh Kawlte inah i cia sia mian sia cih bang inah a tentan a vak a ong hilh tangtang lo hang, a late deih mahmah ka hih ciang inah a la aw luan ziate, a lamal gualh ziate ka etteh mahmah hi inah. Tuate Do Khup cia kitheisak masa penpen tangko na i ti ah a la khui sungah ka la phuah khat ong saksak man unah Zomite inah Do Khup kici a theihcilna hi inah biakna lamah ka kithuah ma un tua khitteh biakna sungah kithuah kha inah Pulgem Direct Thang letsakin hilh dingte zong ong hilh ngam, tai dingte zong tai ngam ong deihsak siapa khat hi inah tunin zong tai beh ding om a sa hiam ah, amah zong a maih na hong hel a, a Pu Mung na hong khin hiam ah, khutbetna tawh muak dih ni ei, ZBCM te i President pa, lungdam hang ei. Amo. Zogam khanlawh nading inah Khitui Gospel a ci ngiat, Khitui Gospel pupa i kahtam a kahla tang khat sa dih ni. Maw Zogam luan khin ngun lawng e, liangvai kei pilna siamna nei lo a. Zogam khang thei lawna ngun le kham bangmah nei keng. Sunnau bang kana luan khitui peng mai. Aw Zogam an bang hong it veng, lau Kha Siangtho nau bang sang thei lo maw? Na van tawite ni sina hanbua liam zo ta, Zogam khang thei hong lo di vaw. Zogam khanlawhna pupa i kahtam lawhna la hi in ah, a tangcing in sa dihdih leng bel sau. Kei bang ka sak teh ka tut zawh loh hun tam veipi tak om. Crusade a bawlna peuhpeuh ah khangnote mah vei, amah bangin amah zong khangno zun ne sa ne misia pi ahih manin ah, Jesu itna a theih tak ciangin ah, tua khangnote mah vei belin nei-in, tua khangnote mah zong piangthakin, a pianthak uh ciangin ah zui luailuai, zui luailuai in ah, Haicin Crusade bang ah pen, Dalkhai Crusade cih khawngte ah, a naupangte pen na na, a sunte na na piak kal khawng na vak sim in ah, a tun khawng ciang a, pialkhang dim khawng a, luak khawng na kisuk eu a ve. Tua pen Sia Do Khup in ah, ama kisilna mainul siang ngiat tawh, amah ngiatin siak keuhkeuh, siak keuhkeuh in ah, kuamah tai het lo in thu ngetsak in ah, ko Tonzang panin ah, tena Sia Khup gen tawh kizom ci lel ni in, thungetsak, thungetpihte pawl, padalte, Nu Cing Tawngte in a sun khat, hong zin khat in ah, tutpih in ah, bangbang hi leh, crusade bawl a na pai ciangin ah, na tate zong a picing zaw deuhdeuh, thungen lamah hong pang ding zaw deuhdeuh, tonpih mai lecin ka cih uh ciangin ah, Sia Do Khup in bang ci hiam cih leh, hihte pen nitak sial in ah, siava in ah, a nu le pa, a khua a tui, a lungkham a mangbangsakte hi-in, kei zan khat hong zuih uh leh phatuam, kal khat hong zuih uh leh phatuam, kha khat hong zuih uh leh phatuam, a khantawn man ding uh hong zuih ziau leh zong phatuam hi, ci ngeu hi. Zogam khangnote khanlawh ding a lunggulh mahmahna hi. Tua ciang a nihna ah, ko ngaihsunsun in a bangbang hi leh ci-in ah, a Topa nong zang mahmah ahih ciangin ah Sia Khup aw, Lamka ciang khawng khat ah kum khat kum nih bek ahi zongin ah Lai Siangtho sang khat certificate no khat va nei lecin na Pasian nasepna kip ding hi, ci tangtang, ci tangtang in ah ka zol huan kei uh leh, hong ngaihsunsun in, ngaihsunsun in ah denteh bang hong ci leuleu hiam cih leh, Lai Siangtho sang kah in ah hoihtaka Pasian nasem suah ding cih khat zong lunggulh mah ing. Ahi zongin kei Topa nong zang kei leh midang khat zang veve ding a, Zogam khanlawh nading Topa ama nasep pen kinuaisa man sem veve ding hi. Pasian hong zat ut zaw ing, ci ngeu hi. Sia Do Khup tawh ka kithuahna uh ah manpha ka sak tampi tak om a, hih pen, hih tegel pen ka ciaptehpi pen hi. Tuate a tawpna ah ka genna pathumna le a tawpna ah Suangzang lam kual teng hi ngel inteh, ka kithuah ma uh a, amau crusade bawlna dan hi in ah, pawlpi khat a diktaka hun zang, Topan zang kha kibua kikhanglo ziahziah. Tua pen a pa ma khuate in eng, tua nitak nunung cianga bu nga kei, phual nga kei, zik cianga tim teng uh a luak khemang in mun thum bang kizom taka a kalkal ahi uh teh, an ne zo lua tam nawn lo. Cuaizai khawng dawn in tua tawh a pai hi mai ta. A tawpna a sinkha khawng paihna pen cuaizai i gawtkhiat mang hi mai di ve aw. Hi in ah ka ngaihsut ciangin ah hih mawk pen ci in ah ka kimuh khak tak uh teh bangbang hi leh Sia Do Khup aw, Topa nong zang hong thei ing. Ip la huai teh, kum saupi Topa nong zat ding ut hi hang. Mite bangin a tek a vuai dong mah in Topa kammal pulak dingin ah hong deih hi ing. Kisam hi hang. Tua ahih manin ah bangbang hi leh, gentehna in mun khat kal khat ciang, tate a mun nihna ciang bang, kal nih ciang bang hi ding, bangbang tua khit teh ciah phot ding, i team-te zong kikhen phot ding, tua i kipia zong tua khua khat peuhpeuh ah kal khat tawlnga ding, om pikpek mai ding. Tua khit teh a kal thum, a kal lina ciang banga mun khat bang zom cih khawng khat ahi kei mawk leh, Pasian hong zat am am lua hang. Ahi zongin ah taksa tawh om ih ciangin ah kum tampi tak mah Topan zang le ut hi hang. Ka va cih tantan ciangin aman zong hong ngaihsun in, dena Sia Khup tawh cih bangin ah, Sia Khup TTB ah zong a sep lai, kei Tonzang Sia Khup ka sep lai hi in ah, tua a mangzin khat teh khat vei kikum kei in ah tua bang danin hi in, amau kianga sapna lai a ngahte uh zong amau hong zasak in ah, tua lai pen tu bang dan a phone cih bang dan, message, messenger cih zong hi lo, lai mah kikhak tangtang hi in ah, a hun la phet lo zong na tampi tak om, ahi zongin ah, hih thei tawpin thu na na ngetsak in, tua ciangin ah, Tonzang Sia Khawk in bangbang hi leh, hih Sia Do Khup pen ci in ah, kha khat in 2000 pia in ah, Sia Khawkte i evangelist a team te ei la tha hulel dia amau a sep bangbang sem ding ci in ah, kithukim in ah, a kum cin takteh i khawk upa makaite numei naupang tengin deih mawk, i kum cin khawng a hun hong zang lo a, ci hong hih kei ciangah man zang a sawtnate i mawk peuhmah pen, khawkte pawlpite na nong it uh, Topa na it uh, khanlawhna na ngaih uh lungdam mahmah ing. Ahi zongin a nong deihsial kum lang cin EC khawngte zong hong pai ding na hun hong zang ding. Tua ki-ut mawk e. Tua dan hong hih theih loh ciang na bangbang hi leh suak taktakin ka sep theih nadingun ah, kizom nawn kei zong ni in, ahi zong tua pen khasiat muisiatna bangmah hi lo hi. Kei suakta lo hi, ci ngeu in ah, amah kingen in a kisut khia tanghial zaw hi in ah, in nuntakna sung uh ah kei bang ka kikholhpih khak deuhte lakah Sia Do Khupte, Sia Pau Khaite, ka kum bang uh ka teh ciang kei san kum 10 gual a nau zawte hi in ah, amau i mimal a personality mahmah zong kei sa nakpi takin thupi zaw sa. Tua ciang a kipiakkhiatna uh le a upna a lametnate khempeuh uh zong a dinpih titena uh. Nunglam in ah Sia Thang Van Lian i a khah ka simkhakna bangah ama thu lo thu sa lo ci-in, tua pen Topan a zatna santak pen tua hi zaw hi kei bang a ci hi. Mi khat pen ci in ah a cian kipia khat pen hoi kawikawi le zong Topan a zang thei het lo ding in ah, i Zopaunak thucinte bang hi leh a suangta san ngamna lungsim uh a piancia sisa pian ngiat uh pen Topa guat hi ngiat in ah, hihte khawng pen amau kum le kei kum ka tehte kei pen picing zaw leng kilawm kisa napi in, kei sangah kum 10 nau zawte vive napi in picing theisa mahmah in ah, ka kituahpih khanlawhna a Topa hong zatsakte lakah ka kinaithuahpih khak zawk deuh. Tua lam ciangin ah ka GS pa Sia Lang Kap tawh kikhawl kha, tua mate ah Sia Do Khupte, Sia Pau Khaite bang ka kum bang ka teh ciangin ah omzia khawlzia bek mahmah zong thupi ka sakte hi in, Khitui Gospel te i Topan a zat zawh kum 30 a cinna ah kei zong thugenna tom ka genkhak manin zong ka lungdam mahmah. Zogam khanlawh nadingin ah kahtam a lo diahdiah pa pen tu ciang dong mah Zogam khanlawhna pusuak in ah, tua ciangin ah Zogam pana a pianpih a pau ngiat tawh liangvai kei pilna siamna nei lo a, a ci hangin ah, tua laitakin pen Kawlpau zong siam keng, Mangpau zong siam keng, bang zong siam keng ci kha ngel in teh. Ahi zongin Zogam a it pan ah a khuapianpih pau tawh Mangkangte lakah zong hun zang thei lelin, Mangkang gamah zong hun zang thei lelin, Mangvom gamah zong Topa kammal pulak thei lel. Tua man i veina Topan hong zat a thupi pen hi cih amau a team, tua teh na Sia Do Khup a pumpi a nuntakna uh teci hi ngiat hi. Eite zong Topa tuni tak a i sermon zak bangin ah Topa hong zat theih nading lampi nak om lo zen veh cih ka thathak ngahna tawh kipawlin tua teng pulak hi ning. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah e Sia Mung. Ai le ZBCA panin ah a makaipa Sia Khai pen Pasian nasem crusade ka bawl ci lu 94 hiam khat Kawlpi Emmanuel tuakamna pawlpi ah thugen ding hong sam in ah, ka niu a ka neu phinphen tuak lai pek uh a, ka kithuahpih leh Tauleng khua khanlawh nadinga tangval teng a khumcip lai pek a ka kithuahpih, tu dong ka niu a cidam a kum 30 service dongah Topa in ah a cidam a hong koih toh manin ah Topa tungah lungdam mahmah in ah kam khat kam nih ama pulak nopna Jubilee message khat Ngai ni guai, khutbetna tawh muak dih ni ei. Lungdam tak ei. Tuni a Jubilee bawl na pana ka muhna ka thong aw e cia na sanga vai ne na. Tua a ni sai cia nasep teng khempeuh nusia lian a kong lut leng lap lai ing in ah ka lungdam mahmah hi cih tua hi in cin. Engineer te khut in ah inn nuam mahmah lam thei a, Jesu khut in innkuan nuam, innsung nuam lam in, tuni in a Khitui Gospel te khut in kum 30 sungin Zomi khangthak, khanglai, khangham, khangno le mangvom mangkang tampi tak Jesu tawh a kituah dingin ah hong lamkhia uh ahih manin nakpi takin ah lungdampihna masa in gen nuam ing. Sia Do Khup ka muhna ah khatna a man of faith, upna kician, upna laigil, aktui bang hileh Jesu sungah Jesu itna a tuicik a mukhapa hi ci-in ah ciamteh ing. Nihna ah mailam a dingin muhkholhna saupi nei ahih manin a man of vision ci-in ah ciamteh ing. Muhkholh, gelkholh, ngaihsutkholh sin ahi lo. Topa piak ngiat thu ngenna, Topa maipha zonna tungtawnin kum tampi a sinte i muh nai loh thusim tampi tak Topa in ama tungah pia ahih manin a man of vision ci-in ah mu ing. Thumna ah sep ding khatpeuh amte Pasian a ding ahih nak leh luang le ban khamin sem ngam ahih manin a man of sacrifice ci-in ah ngaihsun ing. Tua pen Jesu nasep hi ci-in ah mu ing. Berlin kulhpi, nisuahna Germany, nitumna Germany te kum 28 sung vilvel kiho thei lo, kikawm thei lo in om laitakin Pasian in a lam hong hongin kum 28 hi takte November ni 9 ni 1989 kumin a kihon kik bangin Khitui Gospel hong om manin Zomite sungah biakna tuamtuam kikala kitelkhelhna a kikhakcip, a kihucip tampi tak kizom kik, kipeh kik ahih manin Berlin kulhpi a kihon kik bangin Khitui Gospel in kha thu, taksa thu ah Zomite sungah thu tampi hong hi ci-in ah mu ing. Topa Jesu i hankhuk sunga lai kigelh amah hih a om nawn lo hi, thokik khinta hi cih 2008 kum October ni 1 ni-in ah Jesu hankhuk sung ka va lut laitakin ka muh kammal in, tuni-in kum 2000 a pha khin Jesu pen a sih zawh pha khin taleh Jesu hong itna si nai loin, Jesu thupha zong si nai loin, Jesu i na hoih sep zong muat thei mahmah lo ahih manin Khitui Gospel kum 30 ciang hong makaih Topa in tu zawh kum 100 ciangin Khitui Gospel sungah nasem teng le ei teng leitungah om nawn lo ding hang a, ahi hang Khitui Gospel i na hoih sep tu zawh kum 100 ciangin zong na muat nai lo ding a, lei na suak nai lo ding a, na to semsem ding, na manpha semsem ding ahihna a thakin ah tuni-in ah gen nuam ing. Israel kumpi dinga David Ben Gurion le Albert Einstein te kidem dingin kithawi uh a, tua takah David Ben Gurion in ah kumpi masa hong ngah a, a kidempih Dr. Albert Einstein in bang gen hiam cih leh, mi gualzo hih ding bek hanciam kenla, mi manpha hih ding hanciam in ci mawk hi. Gualzo henan ci hi loin manpha ngiat, pai hih sep tantan tawh manpha ngiat ci mawk hi. Piantik a i pu i pate han ah, Sia Do Khup zong na pai khin ahih manin aman zong mu in cin, piantik a i pu i pate han ah lai kigelh ah, "Their name lives forevermore" kici in, hih mite pen piantik kumpi in mangngilh thei ngei lo ding ahih manin a min uh kimangngilh thei lo ding, kiphawkphawk ding hi ci-in ah piantik ah a si pu i pate han ah lai a kigelh bangin, Khitui Gospel nasepna Zogam leitung bup ah kimangngilh thei het lo ding hi cih gen nuam ing. Dena mang gen bangmah in 93 kum November kha 22 panin ah amah tawh kithuah in ah Kawlpi Emmanuel ah crusade ka bawl khawm uh a, Topan tua pan kithuah khawmsak in 96 kum ciangin Tauleng khuazang bupa tangval a piat mihing 25 teng ka inn ah buhum bung nga ka neih teng pong in ah tua teng gawi khinin tangval teng ka inn ah pawlpi namkim tangval teng kem ka tuan laitakin ni 7 a cin ni in amau Khitui Gospel teng tung uh a, nasia takin tua takah Topa kammal tawh thangpia in tuni in a lamdang takin ah tua tungtangin kithuah kha ung a, Pasian in a lamdangin nang sem in ah a hunhun in ah ama lengga huan nasepna sungah hong kithuahsak ahih manin zong ka lungdam hi cih zong gen nuam ing. Tua ahih manin tuni in ah Khitui Gospel kum 30 a cin ni-in hih bangin a muat thei lo ding, a si thei lo ding, a tul thei lo ding, a bei thei lo ding tuni in ah na hoih tampi tak om hi cih tua gen nuam ing. Inn i lamlam khempeuh Topa kiang i zot teh i nusiat ding hi a, Khitui Gospel i a lam mihingte pen Jesu tawh kimusak ahih manin Jesu kiang a ciau ciangin tua lai-ah Khitui Gospel nasepna tampi kimu to zaw lai ding hi cih tuni in ah lungdampihna tawh tua teng gen hi ning. Ka lungdam, Topan thupha pia kim ciat ta hen. Amen, amen. Lungdam mahmah hang ei, ko a dingin ah a gang zong ahih manin ah inn banga sago hi leng a tanu kei ding, hih bang gang khat Pasian zat ka nei uh nuam mahmah ung ei. Lungdam ei, Topa nasepna zong a lawm hoih pen Topa nong pia, ka lungdam mahmah. Ai le Jesu Khrist sungah nau banga ta banga i neih Topa na zat cih taka hong zatsak in ah, khitui luanga thu ka ngetnget mah bangin, Topa in ah ka nungthuap ding hong pia ka sa peuhmah a, a paina nungnungah ngoltol ve aw cih bang ka zak ciangin ah, laisai Topa ka nungthuap ding hong pia ci ei, ci-a ka na angtan mahmah. Khai, CK Khai, Pasian mizatpa zong hong om theih ciangin ah Khai, kam khat kam nih na gen nop hong pulak dih le, khutbetna tawh muak ni le. Pu Suak Pak khat ai dia. Siamang. Oh, hong lut, hong lut. Amah a studio pi khat tawh mai cia. Okay, yes, yeah. Okay. Lungdam hang ei le, zankim zankhang hi phial le zong hun tomno ci khat kei lungdam ing ei. Ina, Khitui Gospel pen kum 30 hi mawk ina, kei kum 100, kei sang ina upa zaw phial hi mawk ina, zahtakna lianpi pia hang ei. Bang le bang hi le, kum 30 dong ciang bang Topa tonpihnate tampi takte banah i gen ding tampi tak om in cin, tuate sungah ken a tomno cik ina kei i muhdan zia tawm ci khat hong gen pak ning in. Khitui Gospel Team te pen Pasian in Zomite ading ina la lamah hong zatsak mahmah, la lamah a gual tungtuang mahmah dinga Topan a manawk ding hong zatsak, Khitui Gospel Team sung pan ina Topa hong piak la tampi takte lungngaih tak ciang ina Khitui Gospel Team pen Pasian Zomi ading ina la lamah hong zatsakte hi cih gen nuam hang. Gentehna ina, tu ciangciang bang hi ei, sumpi kidong ding hi leh itna san luangin cih la pen kisa den kei hi. Misi khat om hi leh pen sihna nangawn ah en ven ka tenna gam nuam cih kisa tawntung hi. Khamangthang la bang hi leh zong, la tuamtuam leh cikciang nong ciah diam cih late khawng a kipan maw, tua ciang innkuan nipi kal bang hi leh zong, dena ngaklah veng tua khuapi, hi kei mawk peuhmah. Lamdang lua, lamdang lua sang maw, tua la cih a kipan innkuan nipi kal hi hen. Piakkhiat hun hi hen, sumpi don hun hi hen maw, sihna nangawn ah Khitui Gospel Team i siapa i Pasian piak late ina mun khempeuh, i gam khempeuh, pawlpi khempeuh, mun khempeuh hong luah ahih manin ah Khitui Gospel Team pen Pasian in la lamah hong zatsak mahmah Gospel Team khat hi ci-in ah gen nuam hang. Ngaih ang lai khui sunga la bang pen maw, Topa ka hun tomno cih bang pen hua lai muna khangno khat, sihna kah tam lawh la khat hi kei napi in biakinn sung nangawn ah a ding hi mai ve maw, ko bang ka neu lai uh maw. Biakinn sung nangawn ah Topa ka hun tomno cih la a khiatna zong kithei khin lo napi in ah tha pawl aw kei tak ciang a biakinn sung nangawn ah Pasian phatna kinei kha liang hi. Tua ciang a tua zahta Pasian in la lamah hong zatsak mahmah Gospel Team hi ci a masa pen a gen nuam hang. A nihna ah Khitui Gospel Team pen Pasian in ah lai lam ah zong hong zatsak mahmah uh hi mawk hi. Siapan a gen zelzel mah bangin ah sangkah mel om lo, lai thei mel om lo hi ung, bangmah thei lote hi ung a cihcih kawmkal ah Pasian in lai lam ah i dem zawh loh ding a hong zatsak mah tawh i siapa i gelh khansauna thusim laibu bang pen i khang ah a piang nai lo, cikte piang lai ding hiam cih zong i theih loh ahi laibu bang pen Manglai in ah translation kibawl in ah college sang minthangte khawng kisin cih i zak tak ciangin hih pen Khitui Gospel Team tungtawn Pasian i piak gah khat hi a, Zomite a dingin ah Khitui Gospel Team te pen lai lam ah a madawk ngiat dingin, lai lam nangawn ah zong a lawhcing ngiat dia Topan thupha hong piakte hi cih pen, lai lam ah zong thupha piakte hi cih zong gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah, a thumna ah Khitui Gospel Team pen Pasian in media lam ah, video lam ah hong zatsak te hi cih zong gen nuam hang maw taw. In gospel team min tuamtuam le team kipawlna tuamtuam a om hangin ah i siate i hong bawl uh video khuizah dong cianga a lawhcing pen ki-om nai lo in ah, tu in ah tua tun video bawl thakte bang hoih kei bang kei ci-in ah a hui phan nuam i om phial ahi zongin ah tua sangin ah a hoih zaw video pen a kibawl thei nai lo hi mawk hi Zomite in ah. In Hollywood te movie khawng tawh i tehkak tak cianga zong a gen banna zong minte ahi zongin ah siapate i hong bawlkhiat khui sangin ah a hoih zaw ci a, ci mai leng Mizote bangin Aizawl nangawn ah hong lahsak ngiat uh, channel nangawn ah a leng ziahziah i siapa i video khui hi maw taw. Kawlte nangawn in a inn sungah video yong ah siapa i ngaih ang lai a khui bang pen hong hawm cih lai a bang pen video yong ah a kiat lai in a inn kim ah video kinei nai lo. Tua pen Kawlpi khawng ah zong, Tahan kim khawng ah zong video yong ah a kilak ngiat hi in ah Kawlte bangin ah lek kai pa ua mapa in mala ne hi kei sa mai ve uang gen mahmah sa maw. Khitui luanna, lungsim luanna om hi cih pen tel uh ahih tak cianga, lek kai pa ua pa lo in ah, video ngen kei un cih nangawn dong cianga minam dangte laka Topa i hong zatsak movie, video, media lamah Pasian thupha hong piaksakte hi cih zong gen nuam hang. Tua teng khempeuh khit tak ciangin ah siapa thupi ka sakna le i siapa pen international level in ah Topan hong zatsak hi ci-in ah koi bangin ah ken teci hong lak thei ding ka hiam cih leh, tu laitakin ah leitung bup a ding phial in ah member a hau penpen pen Joel Osteen hi in ah, kei bang ama thugenna tampi tak ka na ngai zelzel a, hih Joel Osteen bang pen nunga tawmcik khat teci kong pan kiau a om mah bangin ah pulpit tungah mi a tul za lom mai-ah thugen a speaker pi a pian ma-in amah pen video zaihna hi mawk hi. Tua hi cianga leitungah Pasian mizat speaker te pen speaker bekah Topan na zang lo in ah video lamah zong na na zang khinkhian e. Tua hi tak cianga tu laitakah leitung bup level ah Pasian hong zatsak Joel Osteen dong pen video lamah a na tai mahmah hi mawk ahi ve. Tua le i siapa Sia Khum mahmah zong en leng speaker bek hi lo video lamah tu dong zong i dem zawh loh ding i etteh ding maw taw, cikmah hun ah ama video editing bawl cik a tentan a kah hiam cih zong thei peuhmah lo. Cikin studio ah lakhum dan zia engineer kah hiam cih thei lo napi hangin video hong bawlbawl in la hong bawlbawl in ah engineer pi hong suak ci mai ni. Hih teng khempeuh pen leitung bup tu laitaka Pasian in international level a laptoh mite i neih talent pen i siapa nei hi cih zong gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah, siapa bang pen la phuak thei. Kei bang ka deih mahmah Steven Furtick bang pen tua taka Pasian mizat mahmah hi in ah Mangkangte lak mah ah zong. Tua pa bang pen speaker bek hi lo la na na phuak e maw, a la phuak Hallelujah maw bang hiam aw khat bang a na hoih kei, minthang lo mahmah kei. Tua ciang gen omna i siapa zong pen speaker lam bek hi lo la phuahnate nangawn hong zatsak in ah talent khat bek hi lo nih le thum Topan hong piaksak in ah tua taka hih hun nunung sungah Pasian mizat Mangkangte mi tul a teng nangawn i thu ngaih nop a, nai khat sungah a million a leng ziahziah, view a ngah ziahziah speaker Mangkangte i zia om dan teng khempeuh pen i siapan a na nei hi mawk e. Tua ciang i kikhaihna pen ei i Zomi pau i Zolai pen leitung bup in zang lo hi bek in ah i siapa pen a leitung bup level dia Topan hong na thupha hong na piaksak hi gei cih pen ka muhna hi maw. Tua khit tak ciangin ah, i siapa bang pen, bangci a guitar zong tum thei, music zong uk in ah tua khui hong bawl tawmtawm pawlkhat zong bang pen, a laite sim tak ciangin ah drum khawng amah mah na thuah tawm, tua mixing khawng na na thuah tawm ci in ah, Mangkangte thugen siam sungah ka deih mahmah khat zong pen, Jentezen Franklin hi in ah tua pa bang zong pen, thugen siam bek ka sak leh khat veivei tak ciangah la bek sa lo in ah, tua saxophone a kici mah den, sexy kei maw, in tua pengkul tawh a kibang tua ahi ngeungeute ci mai ni. Tuate bang pen tum kawma la sa in ah music a na siam mahmah hi e. Tua tak ciangah tu laitaka hun nununga Pasian in a zat mahmah Mangkangte ka etteh mahmah le thupi ka sak mahmah mite i pianzia le Sia Khup i pianzia ka ngaihsut tak cianga a talent uh pen kibang e. Tua tak cianga hih danin a thu ka khinkhai tak ciangin ah ei i thu i Zopau, i Zolai pen, i Zolate pen leitung bupin a zang hi zen hi leh international level dingah Pasian thupha hong piaksak taktak hi lo maw cih pen Zomi teng a ding beka a pam mai lua hi a, Pasian in thupha hong piaksak dan pen leitung bup level ding a siapa pen Topan hong laptohsak hi. A tuam vilvel a thupha hong piaksak hi cih pen a pahtawi nuam lua hi khol keng in ah, tu laitaka ka en mahmah leitung bup international level speaker te dinmun tawh siapa dinmun ka tehkak tak ciangin ah, i siapa zong pen tua dinga Topan talent thupha a na pia hi cih pen ka tawpna din tua teng gen nuam ing ei. Mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen aw. Lungdam ei sia. Lungdam cih takin ah lungdam hang ei Khai, Topan a thupha hong pia hen la, khangno Pasian mizat i neih khak lungdam mahmah. Evangelist Conference pi lai hiam? Ina khatvei huau siau ngei ing in ah, tua in ah, na khangno lai hi in ah, a cian hong piate in ah kidawm in aw, kidawm in hong ci kha ding hi. A hiang mang ken ci a, ka it mahmahte bek kum 30 experience tungtawn a ka hilh hi in ah. Na crusade program ka muh leh zing lo mahmah ci a, nak zing lo mahmah ven maw, ken zong ci kai ve. Zing lo peuhmah e, nga phet keng ei ka cih khit teh, ka cih kik bel, a senior tampi takin kidawm in, na khang na khom nop leng ci ding hi, a hiang na hat lai-in kidawm het ken ci in ah, i hat lai-in ah a kizom in tua zah bawl kei leng tun kum 30 i cin Khitui Gospel Jubilee i bawl ciang a, i gambup tua zah kizo lo ding, tu khawng a sem ding leh hang kihta peuhmah i ciang a, tua ciangin khangno a pulgem zing tuni pusuak a dang khat ah a lut zo khangno Pasian mizat Khai i neih khak i lungdam in tun, tua bangmah a Pasian in ah hong zatsak mahmah Sia Mangpu om in ah lungdam hang ei. Khutbetna tawh muak dih ni ei Mangpu, na gen nop bangbang hun khat zo dedek hang ei guai. Lungdam ei. A kiza thei hia sia? A kiza hia sia? Kiza ei Mangpu, hoih mahmah ei. Nuam hang ei. Pasian hehpihna tawh Khitui Gospel kum 30 cinna hun, hun manpha sungah kei zong kihel thei, hun nuam zang thei, siapa Topa ompihna thu manpha tampi tak za kha bek tham lo in ah siapi teng, a zahtakhuai siate teng, Pasian mizat teng tawh tukhawm kha ka lungdam. A masa pen, siapa in ah, hun tomno gen theihna hong piak manin ah zong nakpi takin lungdam ing. Hun kipelh hi kei leh, hun zatna khat zong hong nei lecin a cih hi in ah ka khualzin teng tawh, lem lo suak ahi zongin tuni takin ah, siapa ka muhna zia leh ama i tungtawn in ah tha ka lakna, ka ettehna pawlkhat gen nuam ing. Tua ciangin ah, tuni takin ah hun hong zang ka siapipa, ka khapa Sia Mung zong zahtakna pia ing. Tua ciangin ah, siate teng tuni takin ah tukhawm khempeuh zong Topan thupha hong pia hen, zahtakna hong pia ing. Tuni in ah Khitui Gospel pen, a team a vekpi un ah thupi sa ing. Tua thupina pen gen khin zo kei ni. Ahi zongin ah siapa Sia Khup pen, kei i muhna ah ka tom gen mahmah in ah, Jesu no khat hi ci leng kikhial lo ding hi ci gen nuam ing. Ka maitang phatna zong hi lo, ka uang gen cih zong hi lo. Jesu no khat hi ci leng kikhial lo ding. Bang hang hiam cih leh, khamangthang vei cih takin vei in ah Pasian na pen veina takpi tawh sem hi cih, tua hangin ah Jesu no khat hi a ci nuam hi. Khamangthang bek vei lo in ah Zomi lah vei cih takin vei in, Zomi a vei dan pen a kiciansa mahmah hi. Zomi zong vei in ah, Zomi vei ahih takteh ei Pasian nasemte lak bangah lakam tam theih pen a um pah ka hi ve. Amen. Zomi khat Pasian nasem sungah khamangthang la veisa ing, Zomi la veisa ing, lakam tampi tak thei pen dingin um ing. Ei muhna thupi ka sakna hi. Tua ciangin ah, denin Sia Pau Khai in zong gen khin in ah, a upna le a kikhelna pen Kha Siangtho tawh kopa um, Kha Siangtho tawh kikhel ngiat hi cih pen ka etteh ngiat khat hi. Thupi ka sak ngiat khat hi. Tulaitakin thu um tampi tak le kikhel cih tampi tak pen Kha Siangtho tawh hi khol lo ding hiam cih khat pawlkhat om thei ahih takteh tua hanga siapa tungtawna ka thangahna ka ettehna hi. Tua ciangin a sepkhiatna le a piakkhiatna pen thupi sa mahmah ing. Tua lakah Topan hih i theih Kawlzang lam hong tunpih khit takteh a sepkhiatna le a piakkhiatnate thupi lo a ci hi khang in ah, tuate sang a pianthak tunga cina zato kilak zo lo, an nek ding zong nei khol lo a, a neih sunsun bawngpi khat a piak mawk pen a kipat limlim pen mansa ing. Halleluiah. Tua hi takteh Pasian in zong tua pen thukim mahmah hi ding hi. A neu panin pia ahih manin a gol a zong a sepna le a piakkhiatna maban pen zai toto hi cih kei muhna hi. Tua khit takteh hangsan, pawlkhat ten bel gilo ci ahi ve. Ken kei ngaihsutna leuleu ah a gilote lungduai zozaw hi guai. Amen. Gilo taktak khol lote lungduai lo ahi ve. Ci ciat a maw? Deihtak gilo vette kilungduai zaw ahi ve, lungduai zaw. A laklawh a omte lungduai zo lo. Ezekiel Lai Siangtho sungah Pasian in, Ezekiel aw, nang pen a nem mahmah le a khauh mahmah in kong bawl ding hi ci. Tua lian a tangkha siapa hi cih ken mu ing. Bang hang hiam cih leh, denin Sia Tuam Ung in zong gen kha pah lian in ah, gitloh cih taka gilote Pasian man zang nuam. Gitlohna i langkhat ah lungduaina zong gitlohna zah mah kizo pah mawk hi. Tua pen thupi ka sak hi. Ka etteh mahmah khat hi. In gitloh cih pen gilo kei leh tua ciang tung lo ding. Tua hi mawk hi. Tua danin kei bang mu ing. A phat mawk hi lo zaw in ah, Pasian in a hangsan le a gilo, a lungduai zo ngiat dingte mah Topa zat hi mawk hi cih khat. Tuate kampau mukpau zong siamsa ing. Tuate a kisam lo thute ah piatta ngiat lel. Tua pen thupi sa ing. Piatta, Kawlte pau le i e bang e om lo, a deihna sianggen pah setset in tua pen nasep khopna ah kithuahna nuam mahmah tua pen. Khangno khangthakten zong nuamsa tua pen. Kei zong nuamsa ing. Nungkum in ah, Tedim ah CCJ hallpi ah Topan hong kithuahsak in ah, picing ahih banah nakpi takin ah thu vaihawm nuam hi. Tenin Sia CK in a gen mah bangin ah, tu laitakin ah Pasian nasem hon khat bang kum 30 a pha nai lo kitam zaw ding hi mawk in. Amah kum 30 bang Pasian nasep Jubilee lungdam kohna bang hi ta. A kum tam bek hi loin manpha tak le picing takin ah Topan etteh tak cingin hong koihsak hi cih tua gen nuam ing. Tua ciangin ah, denin Sia Langkap in zong gen in ah, Zogam sungah khitui gospel te nawk vive hi mawk in Tuiphum sung a diakdiakin. Tua khit takteh sungtum pusuah dan, zindo dan cih khawng hangsan takin a na gen manin, a gen laitakin ne kha khol lo ding, zek kha khol lo ding hi. Ahi zongin ama nungah gospel paite, ko khangthakten oltakin ah Topa hoihna kimu kha in, zintunna a kipan nasepna tampi tak lamsial, khapu Pasian zat taktak hi cih tua ka muhna gen nuam ing. Tua ciangin a den zong kigen khin in ah, computer lam siam, tua lam bel gen vet loh ci ni. Idea hau, hau bek hi lo in ah, sangkah in ah pil cih, tua cih theih nading lampi khat zong om lo. Siapa pen a hiang pil cih takin pilin cimna Pasian in a tuam vilvelin pia hi a ci ngiat hi ngei ken. Topa minthang ta hen. Sangkah in pil cih theih nading bel om lo ahi ve. A hiang pilna le cimna Pasian in pia ngiat, tua thusim pen Topa hehpihna sung a ngah ngiat hi cih pen kei bang tua in a muhsak hi. Tua pen a hamphat mahmahna, lai-a sin pawlkhatte theih zawh loh thu teng hong gen mawk. Lai-a sinsin pawlkhatte i theih zawh loh teng hong pulak khia, hong pholhkhia. Lai Siangtho sangkah het lo ahi zongin kha thuthuk tampi tak mang genkhia. Pilsa ing, zong cimsa ing. Topa sathau nilhna i cih bel Jesu no khat hi i cihna sung pan hi mawk in. Tua bangin mu ing, ka lungdam mahmah. Tunin zong hih bangin ah hun tomno khat ka ngah theih angtang ing. Topa Pasian Khitui Gospel kum 30 cinna thupha hong dawnsak lungdampih mahmah ing, ko innkuan in zong lungdampih ung. Mailam hun zong hin sawt khansawtna le cidamna Topa Pasian piaksak lai ta hen cih tua teng gen nop tampi tak tawh gen hi ning ei, lungdam ei. Lungdam mahmah in ah, Mangpu khangno taka Topa nong zatsak i lungdam mahmah hi. In ah, Topa a pahtawina Jesu no khat hi cih kammal pen sangkhial kei ning, kei bek hi khang in ah, piangthak ing a ci khempeuh sungah Jesu om hi mawk ahih cianga i vekpi a Jesu no vive hi hang cih tua i sankhial loh ding tua gen nuam ing in ah, lungdam mahmah ei guai. Tu in ah, a tawpna lam ding hi ta in ah, tua sungah Doctor Zambawi in ah pulgempi khat nei ka hih manin hong kihel thei keng, hih lai hong na simsak un, ka lungdamna ci ahih manin ah tua hong sim ning in ah, Kolosia lian 4 a neu 17. Tua ciangin Arkhipas kiangah Pasian adingin nasepna nang tungah hong kipia pen hoihtakin na zo in, ci-in na gen un. Arkhipas kiangah Paul in nasep hong kipia pen hoihtakin zo in ci hi. Hih Arkhipas a cihna munah ei min neih ciat guang dih ni, ci ei Sia Zambawi in ah, tua na min tawh bulh dingin ah, tua nang hong kipia tavuan pen hoihtakin zo in ci ding ci ei. Khatna ah Khitui Gospel Arkhipas hi pah, Khitui Gospel te zong tenah Pasian piak nasep sem uh a zo nai lo uh hi. Hong sem lai un. I Topa hong pai ciangin pha hi, thuman a dik ka nasem hong cihkim nadingin thupha hong pia hen. Nihna ah a piakhia Arkhipas ten zong piakkhiatna tawh Pasian nasemte hong kipia tavuan zo in a cihna ah piakkhiatna lam dia tavuan hong kipiate cih a gen nuam hi. A nihna ah a piakhia Arkhipas ten zong piakkhiatna mah tawh a thakin ah kisingkhia kikin sephuai hi. Nasep man nai lo i hih manin i piaksate maban zomin ah semsuak ni. Ken pia khin ing, ken pia nai keng, kei a tam lo hi ve aw cih paulapte koihkhia phot zawzen in Pasian adingin nasep nang nang tunga Arkhipas ah hong kipia pen hoihtakin ah na zo in cih Pasian kammal phawk ni. A thumna ah thungetsak den thungen phuaih pawl thungetna tavuan piakna a ngah thungen Arkhipas pawl in zong tatsat lo mah in thu ngen ni. Ngen zelzel mah hi veng, ahih kei leh nget ding mah hi ve aw ci hi nawn loin tun ngen pah ni ci. I vekpi in Arkhipas i hi a, i mun kibang lo hi. Hih khitui gospel nasepna hangin pawlpi deidanna dai kikai tampi hong kiam, hong bei a, pulpit le pawlpi pakan niangtui haite kizangkhawm zaw deuh ta hi. A piangthak lo tampi hong piangthak hi. A gilo, a kheltat, a paupeng tampi hong thunuam uh a, a kam uah khut i khum zongin hong pet nawn lo ding dinmun hi ta uh hi. Pasian nasem tampi hong kibehlap hi. Pawlpi ciatah, amau mun ciatah hong thahat hi. I mipihte piakkhiatna ah hong thalawpsak hi. Minam dangte a huh thei i hih lam, Southern Chin nasepna, tawngpai mission nasepnate Pasian in hong lak hi. Namdangte a din zong kizang thei hi. Pasian hehpihna tawh mun tuamtuam, gam tuamtuamah piangthaksa in i va tung hi. Tua mahmah manpha hi. Mi gam i tun ciangin sum le pai i khol theihna pen piangthaksa a i tunna hi, ci ama muhna hi. Pawlpi nasem hi loin Pasian nasepna ah i kihel theih dan hong lak hi. Lungkiat luatna hangin a nungta nuam nawn lo tampi tungah lametna hong om kik hi. Hong sau lo kha leh nupa kigawm kik, unaupa ta ki-it kik, makai kitelsiam kikte gen nawn dah ni. Khitui Gospel dam sawt hen. Go Cin Zam, Zam Bawi, Doctor Zam Bawi in ah tua teng tawh i Jubilee lungdampihna amah tuni in ah a lo theih lo appointment dang khat nei in ah, amah pen hong huh den, a diakin gamdang pai dingte nidang in ah, vanleng letmat leina hong kinei lo den kei ahih ciang dollar a tul a hong kisap teh OMA a sep lai in ah ama kiangah a kila den kei hi in ah, a mimal a tuamtuam a hong huhna banah, tua bangin ah ka zahtak mahmah siapa le a sanggam teng khempeuh zong tu dong mangit in ka lungdam. Tutungin zong, Jubilee sa khat kong gawh tang ci-in ah, teng nih hong thun nuam ing, Kamboja pei cih khawng na nei hiam ci mawk in, sia ken tua bante khawng nei se keng ei ka cih leh tua hi leh, khaktheihna dang khat tawh vaihawm ni a ci hi in ah, i lungdam, siapa tungah i lungdam mahmah ahih leh, zahtak mahmah Ngentang tung im ngiam uh cin i lungdam mahmah, nai 4 tangial kikhawm hang in ah, Silver Jubilee i bawl lai-a nai zah tawh kikim ta hi teh, tawp thei ta buang leng zong a hoih ding khat hong hi ta in ah, i lungdam mahmah ei. Hun hoih lai-a Silver Jubilee pawipi bawl a, Zampi pastor tengin nong satsak ngamngam man un ah, pastor-te i thupha piakna tuni dong ka ngah manin tu ciang ka nuntakna sungah Pasian in ah, pastor-te i angvanna nuai-ah, tukemte i tu khat in ah tu dong hong omsak in ah, pastor teng tungah ka lungdam mahmah, evangelist seppihte, Sia Mungte khawng zong tu dong hong tu, Ka U Lian, Sia Pau Liante khawng zong, evangelist seppih lawm teng mah le pastor teng tu dong nong tut dimdiam uh, lungdam mahmah in ah, zan zong hong sawt, zan ta ding in ah zan sawt mahmah, sun ta ding zong sepnop tampi tak om ding ciangin ah, nakpi takin ah, lungdam pha mahmah in ah, U Lian, nang kam khat kam nih i lawmte tungah lungdam kohna, inntek thugenna om kei lo a, Jubilee khat kizo cih hoih dei maw? Inntek thugenna khat hong gen inla, tua a tawpna lam hisak ni, a lum ta ding hong lup hun kei ahih ciangin a lungdam mahmah ei le. Kei a kiza diam maw? Kiza e, kiza e, hoih mahmah e. Nung lama lawmte hihte kiza thei lo ahih cianga a pin, password khat kisam zel ai tam a ci pian hi. Ai le lungdam e, kei zong tuni zingsang tunga leng khia ding ci leuleu in, tua pen hong cancel uh ahih ciang hong tuk thei kha suak ing in ah ka lungdam mahmah in. Ena, sanggampa Vai nong gensak teng uh tampi tak lungdam e. Ina i thugen khempeuh hangtan mahmah hi na, ko unau zong na kici, ina ka unu pen uh ka u khawm do, tua Sia Dal Tawng nu bangin ah a pianthak cil lai thu gen le zang nopsak mahmah in, Langdo Khup nasep hun ta, buat hun ta, phuaisiat hun ta ci leh gospel ci den kei, na nasepsak kei leng la puk si ding, ei a tawh ama a tawh sep ni lo hi ci-in a hanghang in ah. Ina gospel i cih cih leh tu ciang hong lawhcing cin. A gen khat ka unu ban a gen khawng bang i bilkha hong ging kik in. In a mel mahmah zong tuni ni ette ei a dang teng tawh kibang lo hi in maw, amah bel a thu tuam khat hi na. Ina ei a kai ngawi hi a i ciang cih ding in ci, mukmul tawh, khamul tawh, samsau a om pen Min gospel thugen ding pek mah nong upsak het lo ding hin maw? Hih pen koi laka music siam maw? Japan kam lai na tua ZYA gopu in a sam hong sausakin lupna tung teng a sam mul dim den, a sam ke den ke, i cia dim den ke, na sam met in ci leng la ut lo, a tawpna teh gopu min sam a sausak leh menta khat maw, la siam khat maw, guitar siam khat maw, bawlung siam khat maw, kung fu siam khat maw hin, nang na siam om kei lo, na sam na sausak pen a na hih lohna pia hi te ka cih long zadah. A yang a la heh ngam lo. In cih dan a ka kiciam nih gawp gawp bang dan un ah min hong muhsak le hih pa bel ci-in ah, tangval gilo khat peuh a tel khol lo khat in zong cycle a tuang le bel, na mawk noh ngam lo ding khat suak maw. In ela ama pianzia tuampi khat in, lungdam angtang hangin hih cih takin ah Pasian in a lamdang hong zatsak, nam tampi tak hong thuahsak in lungdam hihna i gen ciatte zak ciain ah angtang mahmah ung cih tua maw. Tua hin cin a pianthak man a la phuak in ah in ka sang man cil in ah bang gen hiam cih leh ken a phuah si ding nang a sak si ding ci-in ah ka unau na kithawi, 89 kum khawng in a kithawi in ah a kipan to hi in. Ken a lasak tawh thugen tawh thuah dingin aman a la phuah si ding ci hi in ah. A guitar zong na na sinsin in kei sang bang na na siam zaw gawp to man pah in tomcik sung in ah hi in. Keyboard khawng zong sin in ah Kawlpi a khatvei bang ka mangngilh theih loh pen Sia Go Khen in keyboard pi khat khawng a phadiam a tomcik a neu liuliu khat nei in. Tua pen zingsang tung a nai 9 pawl a a mek pen nitak lam nai 3 tek a va pai leh na man ciah ta dia ka cih leh khawl deuh a awng ah dekdek veng aw ci-in ah. Zingsang nai 9 pan a nitak lam nai 3 dong a na tum a ka sapkhiat zawh nai lo hi in. Ahi na khat peuhpeuh a zal kuh kal khat hi in. In den a i gen khempeuh, i angtanna vive hong suah theihna ci ni. Lungdam mahmah ung in ah, in ko bel a kam zong siam khol kei ung e, ka unau na kibang pian vek ung in ah. In a om phinphen pawl hi in a kuamah lah thusim lo tawh kibang. Thusim lo ci leng lah mi mai teng a zong lah, kun daidai tawh kibang zel tawh ka kibat hun uh zong om ci ni. In a pilna le siamna zong sang lopi hi phial ta leh. Tuni in a kum 30 ciang bang Topa lengka huan a dingah mapang thei, mahial theihna i ngah pen nakpi takin lungdamna le tuni a nguap, mi thupi Pasian mizat khempeuh tungah lungdam mahmah ung cih maw. Tua hi in a, in a diak in a Siapi Tuan No bang a mel i muh ciang a leitung bup a dia zong i Zomite in i angtanpih leitung bup ci ni a Kawlgam bup mahmah ding zong i a pa pen khat hong hih ciang a angtang sawnsawn ing cih zong hong gen nuam ing e. Tu ciang dong tutpih ngiungiau in maw. In a man zong naute tate cia khuaveng khat cia, hong thupi ngaihsut hi inteh cih zong, lungdam ing in ah. In tua ciang tuni tak a thu hong gen Sia Mung ahi zong in ah Sia Mung Mungte vive ci ni. In ah thugen khempeuh zong lungdam a angtang mahmah ing cih tua. Lungdam kohna i gen kha ka hih manin ah kei zong lungdam ing e. Cih Topa min tawh tua tang gen ing e, lungdam e. Topa na vekpi un a thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Ai le lungdam mahmah hang e, hong mu zihziang in ah, nai 4 le minit 13 bang hun zang ngiainguai kei hang in ah hun zat a sawt mahmah ngel pawl hi in cin ahi zong in ah hih zah taka hong sawtna hang in ah ka lungdamna nong tutpih tentanna uh ka lungdamna pen kong gen nop in ah kei pen dawimangpa in ah hong nak kap mahmah ahih manin ah a si dedek pahpah nuntakna na tuak pahpah ka hih ciangin, 95 si dek taka banah dena thu hong gen Sia Khupi a upa Sia Ngul Khan Dal tenah zan a khuavak kuat lama ka kipat pen zing khuavak dong a na dai thei nawn lo in ah khuavak takte nak nawn lo ka hih cianga ka lawm nangpi upa U Suan Khual bangin a ngang tawi in hong lok in ah hong sam kei nak nawn lo hi ta ka hih ciang naupangte bang a kap man kei hi in ah. Tua hong sap pen za a hiang na luan kinak nawn lo hi ta ih cia ka nak kik kei le bel a si ding kai ta ve maw cih kei hi in a hiang in ah, hong loklok un hong samsam un ah kinak kik hi in tua khawngin a na pai hi mawk leng hih kum 30 ah tunin note mai-ah kiom kha lo ding. Tua ciangin ah 2005, 2006, hih kum nih teng zong 2005 pen sapa na ki-at, 2006 pen kum khat sung bekbekin zato thum vei lum ka gil bang puak keuau ke hi in ah, gilpuaksa cin a gilpuak peuhmah a dam kik ding baih lo ahih teh dam nawn lo ding, hong ci tek uh hi in ah, pastor-te lawmte bangin zong i siapa i lawmpa a veh nuam peuh in veh dih uh, guai veh huai mawk kei ci a, a om nawn lo ding mah kisa a, hong sa a, a na kihilh kei liang a hong kiveh hi in ah, tua bangin a nunung pen nikum dongin ka nuntakna sungah tua bangte om in ah, kei a dingin pen nuntakna man, a ni khat manpha a sa loh bel kuamah om het khang in ah, tua lakah kei sinkha 2005 pek a a paikhia khin khat le a si dek pahpah kei a oxygen khawng diksak a a om thei pa a dingin zan khat hong bei a zingsang khat khanlawh khuan ka ngah pen manpha lo peuhmah, thupi lo peuhmah ahih manin ah tuni in ah nai 4 sung bang hun zang hi ta leng nong tutpih ngetngut uh pen, ka lungdam mahmah in ah kei a nuam thei, a lungdam baih mi khat hi in ah, dena khangnote in ah a masa lama crusade kipat lama hong gennate uh, ama cih loh thu sa lo a cih bikbek mah bangin ka tua cih bikbek hangin ah pawl ngai mahmah mi khat ka hih ciangin ah, hong kimaitai ciangin ah ka lungdam. Tuate zong kineih thei lo ka hih ciang ka heh suak le zong pawlkhat pen mi a heh lo ta hi in ah a gawt dan ding khawng ngaihsunsun in ahi a, a mai pen tai seusau in nui siausuau mawk in ah om thei in ah, kei bel tua ci thei ngiat lo. Ka heh le bel ka mai ah a kilang pah denden hi in ah, a tua bang hi in ah, kei a tua ci gawp khat ka maitang a kilang pahpah mi nam khat hi in ah, tua ahih manin ah, a tuni in ah, pawl zong ngai, tha kipiak zong a ngai, ka neu a tagah in ah lungzuang lo mahmah nungta ka hih man ka late tuni dong ka tate bangin ah la ka phuahte three four suak pahpah den kei ahih ciang a, nang la phuahte mahmah phei pai daldal den kei hong ci uh hi in ah, midang in hong ci ngam lo a, i tate in hong ci ngam ahih ciang a, bang dia kei phei pai daldal kei hiam cih leh ka neu a kipan mi lungleng a khang in ah tuni dong, nung in ah zan khat vei kong zekai pian khak ni zong ka nu naupa in ah mawtawpi khat lei in ah ka nuam le nuam lo ding cih va ngaihsun khan phung ka kiset uh leh phung sungah kap gawp kha tu dong mah ka nu ngai a, sam bang kang zenzen ta a kapkap lai khat hi in, a nehno mi, pawl ngai mi, mi ngai mi ka hih ciang a thapiak kisam lo mahmah mipa khat hi in ah, tua ahih manin ah, mi Pasian naseppih lawmte sia teng in ah kei tungate ahi zongin, kei nuai-ate ahi zongin ah, bangmah ka hi het lo ahi ta zongin ah Topa min in ah tha nong piaknate un ah, ka ci hong damsak in, ka kha zong hong hatsak in, ka taksa zong hong hatsak hi cih tuni in ah ka lungdam luatna, tua teng lungdam kohna hong nei lai ning in ah, eite lakah dena ka u cih mah bangin ah a khangham penpen a hong tutpih, Doctor Tuan No, tu dong hong tu hi in ah i lungdam mahmah in, sia na maihna hong khol inla, nang, i tawpna lungdam kohna thungetna hong neihsak inla, tua ciangin ah, a kum lam in ah a ham pen ding Sia Tua Mung, a Pu Tua Mung, a lu bang tol keukau kei ta ciangin ah Sia Tuan No thunget khit teh aman, thupha piakna hong nei in ah, tua pen la sa khawm ni cih bel zum ah lem het kei in ah hi thei nawn lo dei teh, tua thupha piak amen i cih khit teh hun mansak ni in ah tawpna thungetna tun siapipa nong neihsak hen la, tua khit ciangin Sia Mung in ah thupha piakna, Jubilee khakna hong neihsak hen aw le, lungdam mahmah e le. Sia na maih kihong nai kei ei. Kihong ta ei, sia. Kihong ta ei. Le lungdam ko dih ni le. Topa nak lang, lamdang lua ci ei Topa. Tuni-in Topa Sia Do Khup Jubilee kum 30 cinna na bawlna ah ama i sepnate khempeuh banah nangmah i na mizatte khempeuh in khat khit khatin Topa aw, nangma na a sepnate uh le amau ate etteh ha huaina le ka gam ka lei uh Topa hong puahnate khempeuh ka zak uh ciangin cim thei loin Topa ngai ngai nuamin nuam ka sak man Topa, hihte khempeuh nangma hang hi ci-in ah lungdam hong ko ung. Topa aw, nangma nasemte khempeuh in Topa, ka gam ka lei uh puah in Topa, khanglo sakin Topa, hong lamsang uh ahih man Topa, nakpi takin lungdam hong ko ung. Mailam ah Topa aw, amau tungtawnin Topa, ka gam ka lei uh Topa aw, kha bek hi loin Topa, taksa mahmah zong Topa, neih le lam ahi zongin Topa, ka lungsim khempeuh ah nangmah in hong na puah inla, khanlawhna le Topa, pilna, siamna, hauhna, nopsaknate khempeuh ka gam ka lei uh ah hong tun nadingin, tuni-a siate khempeuh i a thugente uh Topa, thu nangmah in hong gahsuahsak semsem in thupha hong na piaksak ta in ci-in lungdam hong ko in, na Tapa Topa Jesu min suangin ka lungdamna teng khempeuh kong pulak uh hi, vantung gam kote biak Topa Pasian. Amen. Amen. Thupha piakna zom suak ni le. Khitui Gospel Team te i nasepna ni le kha le kumte hong gawmpih in ah, kum 30 ciang hong tun Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni ciang dong mah a kalsuanpihpa in hih nasepna tu laitaka a makaite a bei hun ciangin a nungthuap ding pia a, Jesu hong kumkik mateng lungdamna thu pulak a kul laiteng hih nasepna a tatsat lo dingin thupha hong pia paisuak ta hen. Hih nasepna sungah a kihel kha mimal khempeuhte tungah hi taleh, tuni-in hih kum 30 cin lungdam kohna, biakpiakna, online Zoom kikhopna le Facebook Live khahnate a kipanin a nunglam ciangin ah hih lungdam kohna sungah a kihel kha ding mi khempeuh, mimal khempeuhte tungah hi taleh, a kibangin i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, i Topa Jesu Khrist hong gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in tua kipanin a thakin hong omkhawm paisuak ta hen. Amen. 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 Ei, le guai, lungdam e, khut beng ziahziah ni, lungdam lua. Topa hoih ei, hun pia nong tutpih teitei uh nuam mahmah ing ei lawmte, ka Pasian naseppih tenga kipan leitung bup pana tu dong lungduai taka hong ngak hong ente khempeuh Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Amen. Lungdam ei. Mahmah khang ei, zang na peuhmah ei, nuamsa peuhmah ei. Topa hoih ei mate guai, Topa hong tonpihna. Topa hoih, lungdam. Lungdam ei, lungdam ei. Topa nong itna lamdang, khut le khe pen hong pahtawi nuam hi. Ka hun vei dongin na min kong phat zong, kisik kei ning maw To Jesu. Om lua sa hi king, van lua sa thei keng, nangmah phat a lam ka hih manin. Lamin kong phat zong, liangin kong phat zong, nong itna lo khin zo lo. Hong pang ning maw Topa, tagahte a ding, na hoih pen To Jesu na hi a. Lungkham meipi zing dai bang teng sap pa, aw kilawm lamdang To Jesu. Ei, lungdam ei le, mangpha man ni ei, tawp taktak ta ni ei le tun.